Komið sæl, gott kvöld og verið velkomin að Rauðaborðinu í beina útsendingu hérna á Samstöðinni. Við erum búin að vera með beinar útsendingar frá því að stjórnarsamstarfinu var slitið til þess að reyna að ná svona deginum og hérna vettvangi dagsins inn í samræðuna. Og núna hefur hún bara gert ýmislegt í dag sem við getum rætt, en áður en að ég ræði við gesti mín hérna sem eru mættir í spjallið, þá ætla ég að segja ykkur örlítið frá þætti kvöldsins, því hann er alveg stútfullur, það er þetta fitja upp eða spinna þráð, fitja upp og bara prjóna held í heila lopapeysu á meðan að dagskrárliðirnir rúllast fram. Undir lokin heyrum við í oddvita sósíalista í Norðvesturkjördæmi Guðmundi Hrafni, sem spjallar við Sigurður Magnús Egilsson í svona oddvita spjalli sem að verið sett á laggirnar hérna rétt undir lok kosningabaráttunnar. Þar á undan er Radio Gaza á dagskrá, Gíja Sara Björnsson, Valgeir Skorri Vernharðsson, Hjálmtýr Heiðdal og Snæbjörn Brynjarsson kom og segja frá viðburðum sem eru svona öll í baráttu fyrir mannréttindum. Illu Jökulsson rithöfundur segir frá nýrri bók sinni. Benjamin Júlían segir frá verðalagseftirliti Alþýðusambandsins. Sigmar Vilhjálmsson, formaður atvinnufélagsins, segir frá skattaumhverfi smáfyrirtækja. Við höldum áfram að tala dálítið markvisst húsnæðismálin hérna. Ég ræddi við fulltrúa flokka eins og í gær með Yngva Ómari Sighvatssyni hjá Leigjendasamtökunum. Við eiginlega svona tökum frambjóðanduna í próf. Í dag koma þeir Jóhann Páll Jóhannsson, Grímur Grímsson, Ragnar Þór Ingólfsson og við förum svolítið svona djúpt í húsnæðiskrísuna. Þar undan ræða þau Haraldur Ólafsson hjá Heimssýn og Helga Vala Helgadóttir hjá Evrópuvaktinni ESB. Þá held ég að þetta sé upptalið og það er komið á okkur hérna. Hjá mér eru komnir góði gestir. Það er Björg Eva Erlendsdóttir, framkvæmdastjóri Landverndar, Karl Héðinn Kristjánsson, frambjóðandi sósíalista, Gísli Rafn Ólafsson, frambjóðandi Pírata og Mörður Árnason. Já, ég veit ekki hvaða hatta hann hefur nú ýmsa hatta, en hann er svona, þú ert frambjóðandi Samfylkingarinnar. Já, ég er frambjóðandi Samfylkingarinnar. Ég er í 21. sæti í Reykjavík söður og eftir mér í 22. sæti er Jóhanna Sigurðardóttir. Ég er stoltur af þessu. Þetta er flott. Og þannig að þetta eru svona fulltrúar flokka og þú tengist nú vinstri græn með tengdist allavega hana áður. Ég kem beint þaðan hérna framkvæmdastjóra stól Landverndar. Já, einmitt. En hérna glöggir áhorfendur og áheyrendur kannski sjá að þetta eru kannski það sem þið eigi sameiginlegt er svona vakandi náttúruvernd og áhuga á loftslagsmálum í stóru samhengi og mér langaði svolítið til þess að ræða þetta debatt sjókvíaeldið, eitt af því sem mér langaði alltaf að ræða við ykkur. Það er nú ýmislegt sem við þurfum að ræða líka annað á stuttum tíma. Við höfum nú bara svona rétt rúman klukkutíma. En það var nefnilega í sjónvarpinu í gær, þá var verið að ræða við fulltrúað oddvitana í Norðvesturkjördæmi. Og það kom mann svolítið óvart hvað menn voru jákvæðir yfir bara langflestir voru mjög jákvæðir gagnvart sjókvíaeldinu og töldu að það hefði raunverulega bjargað Vestfjörðum eða byggð á Vestfjörðum og fulltrúi sósíalista Guðmundur Hrafn, hann einmitt var nú að halda því fram að það hefði kannski væri ekki alveg svo einfalt sko og fulltrúi Pírata Ugla Stefánía var líka að svona efast aðeins þessa glæstu mynd og þannig að og þau fengu kannski ekki alveg að svar. Það var svona umræðan var alls ekki kláruð. Þetta er eiginlega það stórt mál. Þannig að mér langaði svona bara að byrja að spyrja ykkur hafið þið sterkar skoðanir á þessu svona sem persónulega og sem frambjóðendur og framkvæmdastjórar. Björg Eva, verði þetta gefur náttúrulega dæmi bara hversu slæmt þetta er orðið út á landsbyggðinni, hvað er lítið að tækifærum í rauninni. Kvótinn hefur þjappað saman á örfáar hendur og byggðir bara hreinlega að leggjast af og það er lítið tækifæri.
Þannig að fólk tilbúið í nánast hvað sem þeim vantar eitthvað. Þannig að þó að séu auðmenn að koma að utan sem eru að ganga inn í takmarkaðar náttúruauðlindir okkar, þá virðist fólk vera tilbúið í það til þess að fá bara einhverja atvinnu. Þetta fyrst og fremst sorglegt og þetta ekki sjálfbært til lengri tíma litið hvort sem að tala náttúruna eða byggðarstefnu eða atvinnumál á svæðinu. Það einmitt eitt sem að gleymis svolítið í þessari umræðu að þau störf sem hafa skapast við þetta, þau eiga á mikilli hættu að hverfa með sjálfvirknivæðingunni og gervigreindinni. Það bara þannig að hluta af störfunum sem að hafa skapast að fólk situr í herbergi sem er ekkert mikið stærri en þetta kannski og að horfa á skjái og gefa fiskunum að borða. Það sem að fólk átt að segja ekki á að í hvert skipti sem að þau framkvæma einhverja gjöf að gefa, þá tölvukerfið á bakvið að fylgjast með myndbandinu sem að þau eru að horfa á og fylgjast með þeirra hegðun og þannig sjálfvirkni væða þetta. Það eflaust ekki nema svona 1 ár í það að öll þessi störf verði horfin. Við erum að sjá þetta gerast út í Noregi þar sem að stýringin á því að gefa að borða farin að vera bara 1 staður og 1 einstaklingur sem vaktar bara það að tölvan sé nú örugglega kveikt. Og þannig að jafnvel þó við horfum ekki á umhverfisþáttinn að þá þessi glæsti iðnaður eins og hann var komið með hann sem lofvörð til að bjarga brothættum byggðum, hann að hverfa hvort þið með sjálfvirknivæðingunni og það eitthvað sem við þurfum bara átt okkur á og tækla. Þannig að ég held við séum flest hér sammála því að umhverfisþátturinn mjög slæmur og bara hann réttlætir fyrir okkur allavega í Pírötum að við viljum banna opið sjókvíaeldi. En ef við horfum á þetta bara með byggða sjónarmiðinu, þá einmitt, þú nefndir þáttinn sem var í gær í sjónvarpinu og þar sagði oddviti Framsóknar að ef opið sjókvíaeldi væri bannað þá það bara slökkt ljósin á Vestfjörðum. Dramatista. Þetta mikið notað. Þetta bara dramatíkin að allt fari fjandans til ef að við reynum að horfa á umhverfið, ef við reynum að horfa á jafnvel byggðirnar sjálfar og störfin. Og þetta ekkert einstæmið sjókvíaeldi. Við erum að sjá þetta líka með stóriðina sem var lofað og komið með á Austfirði og aðra staði. Það alltaf verið að lofa einhverju sem síðan smátt og smátt hverfur eða jafnvel lokar bara sjálfstæðum af því þetta ekki lengur orðið Sáu þið bíómyndina? Já, þú hefði séð hana. Stóriðnaðurinn bara svo frekur. Hvað heitir bíómyndin aftur? Og það á forsendum hans og myndin Árnar Þagna var einmitt mjög gott dæmi ekki það nú bara það að þessi stóriðnaður hann sé umhverfi skaðlegur og stór hættulegur í lengdina, heldur náttúrulega ryður hann líka burtu öðru eins og stóriðnaður vanur að gera og í myndinni Árnar Þagna þar sést nú hvernig önnur atvinna hefur farið bara fjandans til og það hafa byggðir sitja eftir, ég veit ekki hvort það búið að slökkva ljósin en það allavega staðan að það mjög slæmt ástand hjá þeim sem að unnu við annað og minna sem var þá bara laxveiðar á miklu stærra svæði og þær þögnuðu sem sagt 33 ár voru bara lokaðar alveg af því að það ekki lengur fiskur og áhrifin það var verið að sýna þau í þessari mynd og þess vegna var svo sláandi að sjá umræðunar á eftir við stjórnmálamennina sem að gátu náttúrulega ekkit annað en viðurkennt það að þetta væri bara mjög slæmt en samt sem áður þá var einhvern veginn ekki hægt að segja bara hingað ekki lengra vegna þess að það líka verið að við erum bara hársbreitt frá því að það verði leyft sjókvíaeldi í Seyðisfirði sem enginn hefur beðið nema tengiliðir við þá sem að eiga þetta. Íbúar hafa náttúrulega mótmælt harðlega. 75% hafa mótmælt harðlega og hvernig þá hægt að segja að það sé verið að gera þetta til þess að einhver ljós verði ekki slökkt á litlum stað. Þetta ekki þannig. Þetta sýnir eiginlega náttúruverndarbaráttu eins og hún á rosalega mörgum sviðum. Það sagt að það sé verið að gera eitthvað fyrir
heimafólk og byggðir og atvinnutækifæri, svo bara raunin allt önnur og þetta ekki bara í fiskeldinu. Alls ekki. En þetta var samt svona einmitt sláandi að ég sá á Facebook viðtal við konu, norska konu sem var að biðja fólk að segja Íslendingar hlustiði á okkar raunasögu frá Noregi, bara biði ykkur í Guðsbænum að ekki að vaða út í þessa villu að taka bara blinda móti þessum stórfyrirtækjum sem lofa gulli og grænum skógum og svo bara strax og eftir sá maður þessa umræðu þar sem var einhver svona svo gamaldags byggða stefnu loforð þar sem maður eiginlega auðvitað erfitt að segja þetta þá bara eins og meira sem við Guðmund Hrafn sem nú bara uppalinn á Ströndum, það var einhver þarna sem sagði við hann, þú hefur nú greinilega bara aldrei komið til Vestfjarða og svona látið eins og hann væri bara einhver svona miðbæjarotta sem væri með þessar kenningar. Já, við þekkjum þetta auðvitað og mörg af þessum verkefnum, af þessum prósektum eru þannig að þau stilla sem sé landsbyggðin upp á móti höfuðborgarsvæðinu og þó að okkur finnst ekki mikið til það hér á höfuðborgarsvæðinu að þá þetta mjög vinsælt eða þetta fellur vel í kramið út á landi af því að landsbyggðamönnum sem svolítið skrítið hugtak að það stillir sem sé fólk í Trékyllisvík upp á sama stað og fólki á Akureyri himinn og hafið þetta á milli en þeim líður mörgum einhverju minnimáttar einhverjum svona minnihluta sem að séu ofsóttur og kvalinn undir Reykjavíkur valdinu eða eitthvað þínulíkt. Sjáum þetta við hvalveiðarnar líka? Já, hvalveiðarnar enn eitt dæmi miklu meiri stöðning, mun meiri stöðningu við þær út á landsbyggðinni sem sé, Akureyri og Trékyllisvík en á höfuðborgarsvæðinu. Það sem að náttúrulega hér svolítið svona undarlegt við sjókvíeldið af því að það annað en fiskeldi sem séu, með muna það og það öðruvísi þetta að við höfum dæmi fyrir okkur sem verið að rekja við höfum Noreg fyrir okkur. Ég var horfði nú ekki á þetta norðvestur dæmi og eftir þess að myndina ég hef lesið bók sem var þýdd á íslensku fyrir nokkrum árum sem Magnús Þór Hafsteinsson af öllum mönnum þýddi og gerði nokkuð vel og var norskur blaðamaður sem bara fjallaði þessu sögu sjókvíeldisins í Noregi og ána og pólitíkina í Noregi og ég var nú ekki mjög ánægður því að verkamannaflokkur í Noregi systurflokkur okkar í Samfylkingunni hann kom nú ekki vel út af þessu hann auðvitað til dæmis mjög stór í Norður-Noregi einhver stærsti flokkurinn í Norður-Noregi og hefur töluvert tök í byggðunum og hann lét undan þessum kröfum og fór illa ráðu sínu ber töluverða sök á þessu kannski ekki meira en aðrir en þá fóru töðan á mér hvað hann gerði það og ég vona að það verði ekki eins hér en mér kemur ekkert á óvart þetta á Norðvesturlandi þar bara standa menn upp og vilja bara hafa sína vinnu. En það mjög einkennilegt núna að það skuli nokkur tala fyrir því að fara í fleiri firði eins og ástandið í þessu. Það fyrir hugað alveg mikil útvíkun á þessu og það alveg greiðlega sorglegt að fólk sjá ekki neina önnur tækifæri á borðið einhvern veginn og mikilvægt í þessu samhengi held ég sé að tala við nærsamfélögin, hvað vilja þau? Á Seyðisfirði myndu örugglega að fá bara hart nei, þú veist, fólk alveg alfarið gegn þessu en það kannski önnur raun fyrir norðvestan en til lengri tíma þá verðum við að, held ég, uppstokka kvótakerfinu einhvern veginn endurheimta kvótan í hendur þjóðarinnar og byggðana svo að séu tækifæri fyrir fólk að þau séu ekki svona nauðbeygð og hreinlega kúuð í það að samþykja hvað sem þó það sé svona svívirðilegt eins og sjókvíaeldið bæði varðandi náttúruna og bara misskiptinguna sem í þessu. Þetta eru takmarkaðar auðlindir og þessuna líka að skapa svona gríðarlegur hagnaður eins og gerist í Noregi sömuleiðis. En það komu norskir aðilar hérna upp hingað fyrir 10 árum síðan og sá bara þetta bara kerfi sem var ekkert eftirlit, ekkert engin almennileg umgjörð og þeir bara sögðu bara hér bara vilda vestrið. Þeir hafa komið áður út af öðrum atvinnuvegum. En það sem ég gleymast rosalega oft í þessari umræðu, það það að ef við leyfum þess að viðgangast, þá erum við að ganga af íslenska laxastofninum, þessum Atlantshafsstofni,
af viltu lax, við erum að ganga honum dauðum. Við erum þegar farin að sjá alltaf 11% erðablöndun í sumum á og það eru tæplega 3000 býli á landinu sem að fá tekjur af laxveiðum. Og ég veit ekki neina bændur sem eru að græða rosalega mikið og allt sé frábært. Heldur akkurat öfugt, þegar maður tala við bændur, þá eru flestir þeirra að vinna tvöfaldar vinnur og ýmislegt til þess að geta rekið sín býli. Ætlum við að láta gerast það sama við sást þarna í myndinni Árna þagna, þar sem að heilu sveitafélögin, heilu héröðin voru að alltaf stöðvast, enga laxveiðar, enga tekjur, af því að það er engin lax að koma og ætlum við að leyfa þess að viðgangast hérna. Norska konan sem var þarna í myndinni sagði mjög einfalt við okkur. Lærið af okkar mistökum. Þið eruð ennþá 10 árum undan. Lærið áður en að þið eru búin að eyðileggja árnar ykkar. Þetta var mjög sláandi mynd og það var líka talað við Íslendinga í þessari mynd í Vopnafirði og víðar þar sem maður sér þetta alveg hvernig þetta er að koma alveg á sama hátt og í Noregi. Ég meina þekki einmitt einn þann sem sér Laxá í Aðaldal og það var einmitt mjög svona sláandi það sem hann var að segja. Þetta er búið að vera það að sinna ánni og sinna þeim sem vilja veiða í ánni er búið að ganga í 7 ætliði. En eins og hann bent á það, hans draumur er að börnin hans geti tekið við sem næsti ætliður. En það er ekki að gerast. Nú spakar það svolítið í rassinn á laxveiði bændum eða laxveiði iðnaðinum í raun og veru að hann hefur farið hér fram svolítið í skugg, svona bara eins og út af fyrir sig. Það er til dæmis ekki innheimtu virðisaukaskattur á laxveiðum og tekjur af laxveiðum eru svona mál sem að menn tala svona í hálfum ljóðum og hafa gert í áratugi. Svo búið að selja þetta aldrei af ám? Já, ég segi það. Það hefur svolítið svona barátta laxveiði manna og laxveiði bænda og laxveiði iðnaðar eins eða hvað það var að kalla það. Hún hefur svona veiklast svolítið af þessum sökum. Ég tek undir þetta. Laxastofnarnir eru bara einfallega eina af auðlindum þjóðarinnar og það að eyðileggja þá erum við sem sé að ganga á þessar auðlindir og ekki bara í efnahagslegu tilliti, heldur líka í umhverfislegu. Við erum varðveislu, við erum verðir þessara auðlinda fyrir hönd mannkyns, að því að náttúruauðlindir eru í raun og veru ekki í eigu en á ábyrgð alls mannkyns og við erum líka að hugsa það. Þetta er mjög vont að það skuli aftur og aftur skapast svona þessi núningur, klofningur, þessi áróður sem skapar þetta landsbyggð gegn höfuðborgarsvæði í málum sem kemur þeim andstæðum ekkert við. En í Seyðisfirði er það ekki þannig. Það er bara fyrirtæki gegn heimamönnum og samt virðist þetta alltaf gerast. En við kannumst við þetta og þetta fyrir vestan er þetta svona. Það er bara menn standa á fætur og hrópa gegn Reykjavík ef einhverju athugasemdir eru gerðar. Ég held að og minn flokkur, þar sem að menn á hann því miður ekki rætt þetta nóg, en hann komst að því í stefnu gerð fyrir kosningarnar. Við náðum ekki nógu langt en að við ætlum að vera á landsfundi síðustu helgi sko. En svo var þinginu slitið. En það var þannig að lokum að þá verður þessi atvinnurekstur að standast þau skilyrði sem sett eru, þar á meðal umhverfisskilyrði, annars er ekkert með hann að gera. En ég er aðeins hrættum að í þessu landsbyggða þætti í gær sem ég er að vísa til. Ég held að fulltrúar allra flokka nema Pírata og sósíalista hafi verið nokkurn veginn með. Getur það ekki verið? En ég fór ekki alveg að fara með það. Alveg örgla. Ég vona að VG hafi ekki verið þar heldur. Og ekki, nei, það getur nú eiginlega ekki verið að hafi verið allir.
Ég var ekki alltaf þátt það voru allir mjög jákvæðir nema ég mitti á En sko þessi falski valkostur það að segja að vera með þessu og á móti höfuðborginni, mann finnst að vera eitthvað skekkja þar sem þetta kannski snýst frekar að vera með byggðaþróuninni sem er á forsendum almennings á svæðinu annars vegar og hins vegar byggðaþróun sem er á forsendum, ekki höfuðborgarinnar heldur, forsendum þessara stórfyrirtækja, hvort sem þau eru stórfyrirtækin þegar þau eru á þessum litlu stöðum, bara eitt fyrirtæki, þá fylgir fólk þeim. Þannig hefur það alltaf verið. Já, en það er heldur aldrei neitt valkostur. Þannig að við vitum ekki, til dæmis eins og kannski þurfa menn ekki að vera á móti sjókvíaeldi í sjálfu sér ef að til dæmis það er framkvæmt, ef það er framkvæmdaraðilinn er almenningur sjálfur og er ekki til sagt rekin í svona gróða eða hvað? Ég held sjókvíaeldi er bara atvinnurekstur eins og hverjum atvinnurekstur. Mennur að það sé eignarhaldið. Eignarhaldið skiptir auðvitað mjög miklu máli. Það skiptir náttúrulega ofboðslega miklu máli líka við alla þessa auðlindanýtingu að það sé borgað fyrir hana, að það sé borgað fyrir nýtingu auðlindarinnar, sé einhvers konar auðlindagjöld. Og þau eru mjög lítil í þessu dæmi. En aðalmálið í þessu er náttúrulega þetta að við getum ekki leyft okkur að vera með, ég þori ekki að segja ósjálfbær, að vera með atvinnurekstur sem getur verið eyðileggjandi fyrir árnar og fyrir firðina. Ég nefndi Gunnlaug Stefánsson því að Gunnlaug Stefánsson, prestur og bróðir Guðmundar og þeirra allra sem menn þekkja, að við vorum að tala um þetta hér bara fyrir skömmu og hann sagði að þessu líkur með því að firðirnir verða ónýttir. Og þess vegna er einmitt ósjálfbær. Viljum við það ósjálfbær er nefnilega mjög gott orð á litlu fjörðurum og vestfjörðum að firðirnir séu bara, það sé bara ekki, þetta sé bara svona einhver pollur. Við viljum það ekki og við þurfum að finna einhverja atvinnuvegi og byggðarstefnu sem er sjálfbær og getur gengið til lengri tíma og þetta er alls engin lausn í þessu. Og einmitt náttúruna að, þú veist, íslenski laxinn, firðirnir og ég held að við bara mannfólk að því við lifum í takmarkaðan tíma að þá er kannski erfitt fyrir okkur að skilja einmitt hvað hefur tekið langan tíma fyrir alla þessa hluti að verða til eins og þeir eru og þessi náttúrugæði sem eru til að, þú veist, á 1 eða 2 eða 3 mannsæmum þá getum við rústað ykkur sem tók, þú veist, 100 milljóna ára að verða til og við fáum það aldrei tilbaka. Við fáum það aldrei tilbaka á bara næstu, þú veist, 100 kynslóða, sko. Við getum kannski reynt eitthvað að endur hanna þetta eða koma þessu einhvern veginn fyrir þannig að það hendi okkur, sko. En við fáum það aldrei aftur eins og náttúran hefur skapað og það mun valda okkur mjög miklu tjóni og skaða. Og við ættum að bara hugsa betur út í þetta, hugsa fram á margar kynslóðir fram í tíman. Og líka þá samfélögin, því að samfélögin eins og það er einhvern veginn lofa bót og betur og sumir voru að vísi það að Vestfirðir væru blómlegri en svo segja margir að þeir séu það raunverulega ekki. Það sé ekki svona, það sé einhver kannski svona tímabundin uppsveifla en að það sé mati manna sé þetta ekki gott fyrir samfélagið heild. Er ekki nefnilega sjálfbær þróun gamla áður en þessu hugtaki var nú stólið svona? Nú ætlum ég að vera vondikallinn. Sko á Vestfjörðum og Austfjörðum og hvar sem hefur búseta frá upphafi vega farið fyrst og fremst eftir skilyrðum lands og sjávar. Það hefur sem sé, við erum með fjölda þorpa, fjölda sveita á landinu sem hafa það sem búseta hefur hnignað og aukist eftir því hvernig skilyrðum voru. Og þannig það er engin móseboðorð að á Vestfjörðum eða Austfjörðum eða í Reykjavík skuli vera nákvæmlega þetta mörg þúsund eða þessi prósenta af fólki. Það sem við getum gert heldur þetta bara þetta á að fara eftir atvinnuástandinu og það sem skiptir mestu máli er kannski það að fólkið sjálft á staðnum búi sér til atvinnu. Að það hafi sér ráðandi það hvaða atvinna er stunduð, hvernig atvinnulífið er á staðnum. Það sem við getum gert, það er það að láta menn ekki gjalda þess að þeir séu í einhverjum svona einangruðum landsóknum og það sem við getum gert er að byggja upp innviði og það hefur auðvitað verið gert. Ég held að innviða uppbyggingin sé mikilvægasta byggðastefnan. Ég er alveg til í að bora göng og leggja vegi og ég er nú ekki til í að gera mikið af flugvöllum af því að ég held að við eigum ekki að stefna að miklu meira
innanlandsflugi, en auðvitað þarf það sem staðar, ég held að það sé málið. Og það eru þessir innviðir, samgönguinnviðirnir sem mikið hugsað út á landi, en svo eru aðrir ekki síðri og það eru heilbrigðisinnviðirnir og menntainviðirnir. Það er þetta, ef að þetta er í lagi, þá held ég að atvinnulífið út á landi geti gengið án þess út á landi, fyrir ekki við. Allt Ísland geti gengið án þess að við séum að taka áhættu á náttúrugæðum, á auðlundum lands og sjávar. Það er einmitt mikilvægi punkturinn að við þurfum að búa og hjálpa þessum bæjarfélögum og svæðum að skapa atvinnu, vera með nýsköpun sem er sjálfbær, og við höfum alveg frábært dæmi af Vestfjörðum slíka nýsköpun, Kerecis. Það er búið að skapa yfir 100 störf sem eru hátæknistörf, störf sem að að fá fólk til að flytja á svæðið. Hvað ef við hefum verið dugleg við að styðja við meiri nýsköpun eins og þetta á þessum svæðum? Svo var kalkþörungaverksmiðjan og það er á Reykjólum það var alveg fullt, það hefur verið fullt af nýsköpun á Vestfjörðum sem kannski hefur ekkert samt fengið nógu mikinn Nei, og sumt af því sem þarf náttúrulega að gera er að ef þú vilt geta dregið fólk til staðar, eins og bara tökum Ísafjörð sem dæmi það sem Kerecis þá þarftu náttúrulega að hafa samgöngur sem í lagi. Þú þarft að hafa menntunar möguleika, þannig að þegar að fólk flytur okkar með börnin sín eða fólk flytur og vill setja stað, þá þarft að hafa umhverfi og samfélag sem maður getur tekið við því, og þar hefur við að vera að leggja í innviðina eins og mörður voru að segja að við þurfum að fá göng á Vestfirði. Ég veit ekki hvernig þið keyrðu síðast Vestfirði, ég keyrði það síðast vetur og ég bara kom tilbaka og sagði við alla þingmenn Vestfjarða, heyrðu, þið fáum atkvæði mitt fyrir hvað einustu göngu sem vegna þess að mér langar ekki að þurfa að keyra svona lagað aftur. Þannig að þetta er bara hlutaði sem við þurfum að gera, en það er líka bara, hefur verið þannig með það ríkisstjórnir sem hafa verið undanfarna, ég vil segja áratugi, að þau hefur alltaf verið að glepjast af einhverjum svona gylliboðum stórfyrirtækja. Við vorum einu sinni þá ætluðum að hafa minkabú í hverjum einasta stað, svo fórum við að setja upp stóriði í hverjum einasta firði og næst átti að vera eyðileggja firðina með því að setja upp sjókvíaeldi. Ég vil taka undir þetta, en við verum að byggja þess að innvið, við verum að bjóða upp á þessi tækifæri og brjóta líka upp á einokun stórfyrirtækja og fárra á auðlindum landsins eins og kvótanum, að ef þú býður upp á frjálsar handfæraveiðar og þú ert með sterka spítala, með sterkar menntastofnanir, vegi og svo framvegis, að þá getur fólk farið að flytjast meira í auknum mæli, hefur tækifæri til þess að setjast að þar sem það vill, og ég tek líka mjög mikið undir að við verðum að fólki á svæðinu þarf að vera það sem að tekur helstu ákvarðanir hvert svæði fyrir sig. Við verðum að færa valdið alltaf nær fólkinu, og þetta er kannski eitthvað sem er raunverulegt í þessu landsbyggðar borgarríg mögulega, og hefur maður heyrt frá fólki að stundum kemur fólk frá Reykjavík og er með stórar og það sem eiga að vera góðar hugmyndir fyrir annað fólk á landsbyggðinni, án þess að kannski ráðfæra sér nægilega vel við fólkið sem er þar á svæðinu og heyra frá þeim raunveruleika þeirra. Og líka bara út frá því sem ég verð að nefna talandi nýsköpun, þá finnst mér Sjálfstæðisflokkurinn svolítið hafa stólið því konsepti algjörlega. Það er alltaf verið að tala nýsköpun, það er bara aðalega kosningalofvörð Sjálfstæðisflokksins að bjóða upp á nýsköpun, og það er yfirleitt þá bara fjárfestar, stórir fjárfestar, á meðan allir nýsköpun út á landi er ekkert síður kannski í menntakerfinu. Eða listum og menningu og miklu breiðara sviði, og þarna Djúpavogi, nýsköpun í skólakerfinu, þá fær það kannski bara athygli í einum þætti í landanum, en sjálfsagt ekki mikinn stuðning, ég veit það ekki, nú er ég að segja eitthvað sem ég veit ekki. Svo hefur rosalegt fólk út því að hafa þess ódýru orku, en hún er einokuð af einmitt stórfyrirtækjum. En má ég segja eitt kosningabaráttuna, út af því að það er alltaf verið að tala að hlusta á fólkið, en samt í rauninni þá gengur allt út á bara vöxt og stækka kökuna, og það er ekki til það smá pláss sem að ekki einhvern veginn dreymir að vera borg,
ábyggilega til þess að fá innviði og svona. Ég kem sjálfur lítilli sveit þar sem að eru 4 risaprójekt í gangi, það vantar engan vinnu þar. En sveitarstjórninni finnst að það vanti borg og fólk og þá, ég veit ekki, crossfit höll og allt mögulegt svona sem mannum getur dottið í hug. En svo í kosningabaráttunni, þetta hér, þessi barátta er frekar ólýðræðislega á þessum 6 vikum eða hvaða nú er og þetta er kosningabarátta hinna mörgu pallborða og allir eru bara í pallborði allan daginn og yfirleitt hjá atvinnulífinu og hjá stóriðnaðinum og þar sita menn bara dagana langa og ég held ég sé búin að horfa á svona 10 pallborð græna orku og sjálfbæran risavöxt og þetta er allt saman, þetta hljómar allt rosalega vel en þetta er ofsalega einhliða og við sem erum að vinna í náttúruverndinni, við eigum örugglega svona 140 spurningar sem enginn hefur spurt og ekki hefur verið svarað og þær snúa að náttúrunni, þær snúa að loftslaginu, þær snúa að því sem að við teljum vera sjálfbærni en mér heyrist hins vegar á þessum atvinnulífspallborðum að þar sé öll sjálfbærnin snýst að ná í meiri græna orku og einfalda ferla og dæla niður mengun og eitthvað svona og þetta verður einhlið og þetta er ekki fólkið. Ég eiginlega bara lít svo á að það séu að atvinnulífið sé að reka þessa kosningabaráttu. Samtökuðinaðurins buðu okkur sósíalistum ekki einu svona í pallborð hjá þeim að þau síðast kom Gunnar Smári með kannski aðeins og krefjandi spurningar. Mér finnst eitt við það sem þú segja allir þessi pallborð að ég hef líka tekið eftir að því var nú svona hálfgert pallborð þarna eftir að Árnar þagna sem var sýnt í vikunni. Það var eitt að fá almenningspallborðum. Já, nema þar allt í einu voru sumir flokkarnir að svara akkurat öfugt við það sem voru gerðu daginn áður og daginn eftir. Sérstaklega tók ég eftir því að pallborðin eftir sýningu myndarinnar þá var Inga Sæland algjörlega á móti öllu þessu dýraníði og bara þetta ætti nú ekki að gerast og stóðskomin Seyðisfirði sem var ánægjulegt að sjá en daginn eftir kom Eyjólfur Ármannsson í norðvestu þáttinn og talaði hvað sjókvíaeldi væri frábært. Þetta er nákvæmlega það sem við þurfum eins og þú segir, við þurfum fleiri sem að spyrja á hinni áttinni vegna þá sjáum við hverjir svara bara eftir því hvernig segli og vindur eða hverjir eru raunverulega, ég meina við segjum bönnum opið sjókvíaeldi og okkur er alveg sama hvort við séum í pallborði hjá Landvernd eða hjá samtökum iðnaðarins. Þeir eru náttúrulega svo hefnir píratar að ykkar fylgi er aðalega hér í 2 að 3 kjördæmum, þannig að þið þurfum ekki að hafa áhyggjur á þessum 3 hinum norður. Það er bara ekki alveg rétt og ég get sagt það var ótrúlega margir bændur og laxveiðimenn komið að okkur núna og sagt ótrúlega sagt ég ætla að kjósa Pírata. Þetta eru dákþægin sjúkdómar ekki nýr í flokkakerfum öllu, í öllum flokkunum sem eru með fylgi svona minnstofasti breyttum landið að menn segja, menn nota eina tungu í sveitinni og í heimakjördæminu og svo er önnur hér og svo framvegis. Þetta eru nú játningar. Ég er nú ágætlega ánægður með stöðuna í þessari kosningabaráttu en mér finnst kosningabaráttan vond. Það er ekki gott að það sé svona stuttur tími, þingar rofið og nokkrum vikum síðar er kosið og það annars vegar þá og hins vegar er þessi framboð náttúrulega alveg geggjaðslega mörg og hundleiðilegt að sitja og hlusta á þessi pallborð 10. Ég var að horfa hérna Reykjavík og Norður. Þetta var svo leiðilegt að þetta er ótrúlegt. Og það sem gerist er það að umræðan fer aldrei á dýptina. Það er aldrei, það er náttúrulega fjölmiðlunum að kenna líka en þeir eiga við sama vanda að glíma, stuttutími og 10 framboð og síðan verður aldrei debatt. Nei, við vorum í dag þegar maður nummer 2 er búin að segja eitthvað sem mann nummer 7 langar að svara að þá er umræðan búin að fara í 15 hringi og það verður alveg þannig að hann verður bara að segja eitthvað nýtt. Þetta er ferlegt alveg. Og þetta er bara
þetta má helst ekki gera svona, þetta verður að vera þannig að séu nokkri mánuður í kosningabaráttunni, hún byggist upp smám saman, það sé minnstofasti gefið færi á dýpt í kosningabaráttunni og eins og þú segir almenningur stjórninni, það er auðvitað auðveldast fyrir hinn vel skipulögðu og fjársterku samtök að búa til þessi pallborð og hafa þau í beinu streymi, en miklu síður fyrir, til dæmis náttúruverndarsamtök eins og þú vinnur hjá. Við erum að gera þetta öll samtökin saman í landinu sem eru mjög mörg en þetta er allt sjálfboðalegt. Ég veit það og fyrir er ekki mikið fyrir hendi og ekki að splæsa í streymi og setja allt í gang. Við ætlum að gera það, við spurum á næsta ári. Hvað þá fólk hvað þá svona þessi samtök sem eru þessi almannaheilla-samtök sem ég vorði mjög lítið varfið í þessari kosningabaráttu af því að það vinnur þau hafa einn starfsmann og peningarnir, það er búið að ráðstafa peningunum út fjárhagsárið þessu framstofins. Ég meina fjársterkir aðilar stjórna þessari kosningabaráttu algjörlega. Þess vegna finnst mér alveg furðulegt hvað hún gengur vel hérna í skoðanakönnunum, því að þetta er alveg prýðileg staða. Það er hérna, hægriflokkarnir eru með, eins og Ólafur Harðarson kallar það, þeir eru með 30% samtals sem skiptist milli Sjálfstæðisflokksins og Miðflokksins og mið og vinstri og þá með afganginn. Ég veit að það er erfitt hérna hjá sömum flokkum að reyna að ná yfir 5% og En mér langar að leiðrétta nefnilega þetta miskilning með 5%. Í dag kom til dæmis út könnun frá Maskínu og þar var sagt að Píratar kæmi ekki mann á þing. Hins vegar þegar þú skoðar það brotið niður eftir kjördæmum og ef þú setur þetta inn í svo kalluðu DONT-regluna sem er það sem úthluta kjördæmasætunum, þá bara kemur í ljós að Píratar fá víst 2 þingsæti. En það verður hvað eftir annað, túlkanir á vísi og sem eru vitlausar. Vandamálið er að fréttamenn rugla saman 2 hlutum. Kjördæmakjörið annars vegar og 5% fyrir uppbótum. Það eru 14 þingmenn í boði í Suðvestur kjördæmi og ég get nú ekki reiknað út á stundinni en maður sér að þar þarf ekki endilega 5% til þess að ná mann inn. Þannig að Píratar VG og sósíalistar eru ekki miklu vandræðum. Þó við varum þar með 4,3% eða 4,7% að þá vorum við 6,1% í Suðvestur sem er nót til þess að þar kemur inn kjördæmakjörin þingmaður. Já, þetta er ekki jafn mikil vandræði og fréttamenn eru ekki einu sinni með þetta á hreinu og það finnst mér, og þú veist, þú talum bara umræðinni yfir höfuð og dýftina að þegar fréttamenn eru ekki einu sinni með svona hluti á hreinu þá verður flutningurinn líka svo svakalega skatt. Skemmtilegasta fréttir er náttúrulega að segja að þess er að falla. En svo er náttúrulega heldur ekki tími eins og þið segið en af því að þú varst mörður að tala sko vinstri og hægri og þetta væri einhvern veginn að fara vel af því að þá er þú ventanlega að tala þinn flokk og hann sé til vinstri. Aðal tíðindin í þessum konunum og konunum er ekki kosningar. Eru auðvitað það að Sjálfstæðisflokkurinn skuli vera fyrir neðan 20%. Já, en sko, nú er mér eiginlega pínlítið saman þetta, vegna þess að það sem því ég heyrði því talum að menn töluðu tungum 2 eftir því hvar þeir væru og við hvern þeir væru að tala. Ég sagði að það væri bara sjúkdómur í íslensku flokkunum. Já, og þá er það er samfylkingunni og svo framvegis. Og þeir skástu í þessu eru þeir flokkar sem að sækja fylgi sitt einhverjum á Suðvesturland. Já, en það sem ég er að leiða að með þessu er að þegar kosningabaráttan er algjörlega á forræði einhverja framkvæmda aðila, einhverja stórfyrirtækja og öll pallborðin eru það og það er það sem allir flokkarnir heyra. Hvert færast þeir þá til ef að þeir eru til dæmis með 2 tungur sem að virðist nú vera, færast þeir þá ekki í áttina því sem þeir alltaf heyra og fjölmiðlarnir líka og erum við þá komin með kosningabaráttu á vegum einhverja alnýtingar sinna, þannig sjáum við það í umhverfisbaráttunni að þau stjórna þessu bara, alveg sama hvað flokkarnir heita. Og ekki gleyma því líka hverju fjármagna kosningabaráttunum. Já, þetta eru ránast kosningaskrifstofur hjá þessum samtökum. Og ef við erum að mæta alltaf í pallborð hjá auðvaldinu, fjársterkum aðalum, sérhagsmuna aðalum sem að sækjast eftir einhverjum hagsmunum, ekki okkar hagsmunum og þá auðvitað er þetta rosalega skakt og það er bara grundvallar atriðið og grundvallar vandamálið. Ég held að það tengist líka flokkakerfunum.
að við erum ekki með virka grassrót í þessum flokkum og við erum ekki með sterk hagsmunasamtök sem eru fjölmenn og með marga sjálfboðaliða og ágætlega fjármagnuð sem geta einmitt haldið úti í þessari umræðu sem er á forsendum þeirra hagsmunasamtaka, þeirra grassróta og í sambandi við fólki þá erum við alltaf í mjög skakkri mynd og ég meina Marx útskýrði þetta bara ágætlega á sínum tíma, hann talaði superstruktúrin sem er skapaður svona í kringum það efnahagskerfi sem við lifum við og svona hugmyndastruktúrin sem skapast út frá því og hvernig þeir sem eiga verðmætin, auðlindirnar, landið og græða á vinnu annara ná að forma hugmyndir samfélagsins og viðhalda stöðu þeirri hugmyndafræði sem hendar þeim og svo hugmyndafræði gengur auðvitað helst út á það til dæmis að þurfum við að lækka skattar rosalega mikið á en allra ríkustu og það megi ekki gera þetta og megi ekki gera hitt þess að hrófla við valdi og forréttindi þeirra og halda því bara stöðugt fram. Það er bara ekkert rétt. Nei, og svo finnst mér ekki að ég kalla náttúruverndarfélög og almannaheillafélög hagsmunafélög út af því að eða hagsmunaaðila vegna þess að þetta er ekki fólk sem er að berjast fyrir sínum hagsmunum. Nei, þetta alveg á sama stall bara á einhverju olíufyrirtæki. Það hljómar mjög skakt. Við skulum nú ekki vera tíma okkur í samsæriskenningum en eitt sem þú hefur rétt fyrir þér í Björg, það til dæmis þetta sem Samtök iðnaðarins verktakabransinn, verkfræðingarnir, Sjálfstæðisflokkurinn og fleiri hafa búið til hér undanfarin misseri og það er þessi sögn eða narratív orkuþörfina og það eru búin til skýrslur á vegum Landsnets eða Samtaka iðnaðarins sem að sýna svokallaða orkuþörf að hún þurfa að vera svona 100 til 130% það sem hún er í dag, það sem hún er núna. Og síðan ég fór og las eða kannski fullt mikið sagt, en fór hon í eina af þessum skýrslum og sá að það var allt tekið inn. Það var tekið inn það var ekki stóriðan var ekki reiknað með þetta orkuskiptin til þess að ná orkuskiptunum og venjulegri þróð þá þurftum við þetta og þar var búið að koma flugvélum í rafmagn. Sem enginn veit hvernig verður gert. Það er áratugir í það að menn geti farið að ímynda sér það. Þeir byggja með til nokkra sviðsmyndir en eina sviðsmyndir þegar tala er svo ítrasta. Það var svo ítrasta, og síðan er þetta og síðan kemur Guðlaugur Þór og hann segir, það liggur fyrir, það er alveg augljóst og þarf ekki að beita neinum rökum í þetta því að hann hefur sem sé að tekur ítrustu sviðsmyndin í þessu. Og þetta er orðið þetta bara sem heitir narratív eða sögn á íslensku. Það er að segja einhvers konar staðreynd sem hangir í eitthvað sem hangir á lausu lofti og menn eiga að líta á sem staðreynd. Með þessu móti er hægt að stjórna umræðunni fram og aftur þannig að menn þurfa að ræða þetta mál þá verða menn að höggva sig í gegnum narratífuna. Eins og konan sagði á samorkufundinum sönn staðreynd. Sönn staðreynd. En það sem í þessu máli er þegar maður er komin í gegnum þokuna er það að það er ekki til neitt sem heitir orkuþörf. Nei. Orkuþörf er ekki staðreynd sem er engin staðreynd hér á blaði sem einhverju reiknimenn geta reiknað út. Orkuþörf það er til eitthvað sem heitir pólitískar ákvarðanir atvinnulíf og þetta og þetta hvernig við ætlum að gera þetta hvað erum við að gera í orkuskiptunum og hvernig ætlum við að gera það hvað ætlum við að hafa stóriðu nei segja flesti núna en vilja hafa gagnaver sem sé og svo framsvara og hvernig ætlum við að halda þessu áfram og þá getum við tekið pólitíska ákvörðun orkuöflun og hún verður auðvitað ekki tekin marga áratugi fram í tímanum, mestalagi hálfan eða einn og ef við erum komin nýra á þetta plan að þá getum við farið að tala svona af einhverju viti orkuhliðina á þessum máli því að hinn hliðin er svo hvernig ætlum við að umgangast auðlindirnar og hvernig ætlum við að forðast sem eins og við getum að eyðileggja þær og hafa þær sjálfbærar áfram og síðan auðvitað hvað kostar þetta og hvernig ætlum við innheimta auðlindagjaldið framvegis. En þetta er dæminn það að búinu til, ég er ekki að segja að einhver ljóti kallar með safnið saman að reikveldum herbergjum og segði nú ætlum við að búa til þessa narratífu en einhvern veginn verður þetta til á skrifstofunum og í þinglósherbergjunum. Já og hjá þeim sem hafa vinnað því að virkja og sem síðan er þetta notað í kosningabaráttu á fundum og í pallborðunum miklu. Ég veit ekki hvað það meina með að fara ekki á langt í samsæriskenningum en auðvitað er það nú bara samt þannig að valda mikið fólk það tekur sig saman og leggur á ráðin til þess að
að ná fram einhverjum ákveðnum markmiðum sem eru bara oftar en ekki gegn okkar hagsmunum almennings sem ég myndi bara segja að það verið sönn staðreynd. Ég meina svona þetta bara, róast í við það. En sko ef við tökum bara sko það sem þú varst að segja að það að sjálfsögðu þannig að ef við virkjum meira þá eftirspurn. Það verður alltaf eftirspurn eftir meiri orku. En við þurfum að taka ákvarðanir sem land og sem þjóð hvernig ætlum við að nýta þessu orku. Í dag pólitískar ákvarðanir. Já, það pólitískar ákvarðanir. Í dag 80% orkunni að fara í stóriðju. Já, í dag viljum við svara allri eftirspurn og erum líka þá að sjálfa búa til þetta neyðarástand sem er talað. Já, en það ekki óheilindin að við látum eins og þessi þörf sé bara sjálfsprottin? Jú, og segjum við alla að ef við virkjum ekki meira þá verður ekki rafmagn fyrir einstaklinga og smá fyrirtæki. Þá verða ljósið slökkt en það til dæmis samsæriskenning að getur verið að það einhverjir vilji ekki tryggja raforku á eðlilegu verði til heimila vegna þess að ef þú ert með yfirvofandi neyðarástand hangandi yfir heimilunum þá mun orkuöflunar vilji almennings aukast. Flokkarnir hafa ekki staðið sem nú vilja þessu. Viljið það ekki? Þeir hafa ekki gert ekki heldur flokkarnir til vinstri vegna þess að við höfum til dæmis við erum ekki með hámark á orkuverði til heimila og minni fyrirtækja. Hvernig stendur á því? Á stefnuskrá okkar það núna, en það var ekki. Þetta var tekið út úr raforkulögunum á sínum tíma í einhverju vitleysu hjá Framsóknarflokknum held ég. Það er eitthvað erfitt að koma í Ég held að þetta hérna litla dæmi að setja þetta orkuhámark að annars vegar sé þessi business sem að orkufyrirtæki standa í og hins vegar sé almannaþjónusta sem að þau eiga að framkvæma. Það sé aðskilja þessu leyti. Ég held að þetta sé eitt af því sem að ný ríkisstjórn, vinstri ríkisstjórn getur gert og ekki erfitt með að gera. Og svo getur talið mörg dæmi þetta en við höfum að vera með sjálfstæðisflokkinn í stjórn hérna áratugum saman. Þetta var reynt að tækla þessi mál í atvinnuveganefnd í fyrra þegar ég satt þar sem varaformaður og þá leiðum við að byrja að vinna í þessu, þá fóru þeir að horfa á kannski getum við látið stóriðin að selja orkuna sína tilbaka og voru komin með tillögur sem að gengur út á það að stóriðjan þeir geta bara hægt að framleiða álið eða hvað þeir að gera, heldur bara orðið orku seljandi. Við þá kaupið þetta tilbaka. Og sem betur fyrir náðum við að stoppa þetta og fleiri hluti sem að fóru átt að taka þarna í gegn og eins og til dæmis förum aftur yfir í sjókvíaldi, lagareldis frumvarpið sem að öll náttúruverndarsamtökin sögðu við okkur, þetta verður að stoppa vegna þess að þetta er að gefa þessum fyrirtækjum möguleika því að halda áfram. Það kom frá VFG, þetta frumvarp. Það kom frá VFG. En frá landsbyggðar. Já, en sko það sem að líka var ástæðan fyrir því að stoppa því, það var það mjög einföld. Það voru settar inn kröfur frá ráðuneytinu ákveðnar sektir við sleppingar. Sektir sem okkur fannst allt of lágar. En sjálfstæðisflokkurinn neitaði að gúttira nema þær eru setta niður í eitthvað voðalítið sem myndi ekki hafa neina áhrif á fyrirtæki. Og sektir voru ekki það besta heldur að stoppa framleiðsluna. Þegar hagsmunasamtök, stórfyrirtæki og stórfjármagnseigenda fara að vega mikið meira en félagasamtök eða hagsmunasamtök almennings eins og leigjendasamtök eða einhver náttúruverndar og umhverfissamtök eða bændasamtök sem vonandi eru að reyna að endurspegla eða ætti að endurspegla. Þau eru nú þokkalega sterk. En þá eins og í Bandaríkjunum og eins og að verða í síauknum mæli í Evrópusambandinu og þá eru þessir hagaðilar frá einkafjármagninu sem að hafa bara mun meira vægi en almenningur og við verðum að sporna gegn þessu ef þetta er að verða raunin hér í síauknum mæli líka með því að kjósa flokka
sem eru með trúverðuleika og eru ekki búin að svíkja umboð sitt áður en er ekki líka þessi sök sem almenningur að ganga inn í stjórnmálaflokka og fylgja þeim eftir og einhvern veginn þurfum við að geta veitt stjórnmálafólki okkar aðhald af því að þau segja alls konar þegar að koma kosningar en við verðum að fylgja því eftir stöðugt í gegnum allt kjörtímabilið, við getum ekki bara að fara heim og horta sjónvarpið. Þú veist það í rauninni bara gengur ekki, við verðum öll að hafa pallborð. Já, en mér finnst svolítið eins og því fyrsta skipti kannski sem að núna svona allavega flokkar til vinstri og jáfnvel Píratar kannski sem að hafa ekki endilega skilgreint sig hægri eða vinstri eru samt sem sagt eiginlega djarfar, þeir eru djarfar að segja megi banna til dæmis sjókvæði heldur með þess að sósíalistar svona hika við að banna, já, og hvalveiðar. Sko er þetta ekki svolítið góður útgangspunktur allavega að vinstri sé það vegna þess að það hefur verið, að því að það hefur verið svo mikil mantra að ef að þið segir þetta sem þið eru að segja þá séu þau á móti fyrirtækjum og þið séu á móti fjárfestingu, móti uppbyggingu, þetta hefur verið bara svona formúla móti byggðar, móti landsbyggðinni, móti fyrirtækjum, móti útlensku fjármagni, þannig að þetta hefur verið eitthvað svo svart formúla. Þegar kemur að fiskeldinu þá eru til lausnir. Opna sjókvíar eru það ekki. Lokaða sjókvíar sem eru fyrirtæki í Noregi til dæmis með þær eru ekki bara að virka betur heldur að þannig að meðaltali kemur 95% af fiskunum úr þeim í fyrsta flokk. Þetta er hæst 65% í opnum sjókvíum. Það er engin laxalús, það er engin sjúkdómar. En af hverju er ekki farið í lokaðar kvíar? Jú, það er vegna þess að það er dýrara að byrja með þær þó svo að þú fáir meira út úr þeim til lengri tíma. En aftur, stórfyrirtækin sem komu hérna og sáu bara að þetta var vilda vestri, sáu að þau gott bara nota gömlu aðferðirnar og voru vissum það að Ísland myndi taka langan tími áður en þær er byrjað að heimta að það væri lokaðar. Þannig að við vorum til dæmis að ræða í atvinnuveganefnd hvort við ættum að setja svona sólarlags ákvæði 2030 til dæmis að þá mætti ekki lengur vera opna sjókvíar heldur yrðu það að vera annarkvort lokaðar eða komið upp á land en það var engin áhugi hjá neinum flokkunum að ná eitthvað saman þetta var hluti sem við sögum finnum þetta sem eitthvað svona sameiginlegan grundvöll sem við getum öll unni með. Nei, þetta var ekki, lausnirnar eru til. Við sjáum líka að það er komið landeldi, það sem er það er ekki á sama stað. Það er ekki á sama stöðum, en ég er að segja að það er komið landeldi, það er líka ekki með þetta út í umhverfinu. Lausnirnar eru til, en umræðan. Menn eru ekki tilbúin að setja fjármagn í það. Ég byrði að undirstýra mig í þessu banntali. Ég elska atvinnufyrirtæki. Ég elska fyrirtæki. Ég held að allir hérna gerir það nefnilega. Ég held að sé ekki miskilningur. Já, ég vil að atvinnufyrirtæki í einkaeigu nú eða samvinnuformi nú og opinbera eigu ef það er að ræða að þau séu bara góð og við höfum að styðja þau og framvegis og við höfum ekki að banna út af fyrir sinna eitt við höfum að setjum skilyrði þar á meðal og ekki síst umhverfi skilyrði sem varða starfsemi atvinnufyrirtækja en og Mörður, ég ætla bara að segja þau verða að gera svo uppfylla þau. Sósíalistar þeir eru mjög með já, ég var ekki að segja allir, ég segi það er meiri talað hann bann, en ég var ekki að segja að þið verða að banna, sko. Vafki hefur nú verið með auglýsingar sem segja bara banna þetta, banna allt. Ekki horfa á mig sem landvernd, en ég er eiginlega komin að því eftir svona samskipti við annars vegar fyrirtæki og hins vegar stjórnmálamenn svona upp á síðkastið að ég elska fyrirtæki meira en stjórnmálamenn að því minnstu vera svona aðeins sjálfur sér samkvæmari og auðveldra að tala við þau að því að mér finnst að stjórnmálamenn þau eru að hugsa eigin hagsmuni og þau svara samkvæmt því. En veitu, skiptir ekki máli hvort það eru smá fyrirtæki eða svona lítil fyrirtæki eða einhver risa fyrirtæki? Það getur vel verið, en það er auðveldara að tala við fyrirtæki heldur en stjórnmálamenn og mér finnst stjórnmálin í landinu hafa rugglast í rýminu og veit ekki lengur hvað er þeirra hlutverk og þeirra hlutverk finnst mér vera að þjóna almenningi, setja reglur fyrir fyrirtæki og
svona ekki, þú veist, þau ekki atvinnulífið, en mér finnst stjórnmálamenn meira að minna halda einhvern veginn að þeir eiga ganga bara með fánan á lofti fyrir einhver fyrirtæki og elska þau svo skilyrðislaust að það megi ekki einu sinni setja þeim reglur. Ekki helsta vandamáli við stjórnmálamenn einmitt að þeir eru alltaf að ítreka að svíkja umboð sitt, þeir eru að svíkja kjósendur sína, þeir eru ekki það sem þeir ganga út fyrir á að vera, það þarf að breytast en sósíalismi og félagshyggja, mér finnst það akkurat snúast blómlegt atvinnulíf sem er á forsendum sko almennings. Það sem að sósíalistar og félagshyggjan beinir sig gegn einokun einkahagsmuna, sérhagsmuna á gæðum og á vinnunni og svo framvegis. Við þurfum að dreifa betur úr valdinu og dreifa betur úr auðnum, frjálsar handfæraveiðar, stórfelldar fjárfestingar í innviði sem henta öllum og að færa stjórn nánar í hendur fólksins, stjórn á sveitarfélögunum og á fyrirtækjanum, á rekstrareiningunum. Þá þarf að liðka fyrir öðruvísi tegund af rekstri eins og samvinnufélögum, sameignarfélögum og svo framvegis. Það er ekki auðvelt að fá lán sem slík eining í dag, það er að breyta því og það er akkurat það sem að félagshyggjan vill boða og beita sig fyrir að fólk fái betur að njóta þess góðs sem það vinnur fyrir, að það sé ekki ykkur yfirstétt sem að arðræna þau. Það er draumurinn félagshyggju, er þetta blómlega, lýðræðislega atvinnulíf. Já, og eins og Björgólfur segir, þegar það er ekki þessi samvöxtur ríkisvaldsins og fyrirtækjana, þannig til dæmis að búvörulögin og fleiri lög eru bara samin af lögfræðingum það eru hagsmunaaðilar sem að semja það og það er ekki nýlegt dæmi þar sem að hagsmunaaðilarnir bara skrifuðu breytingatillögurnar fyrir stjórnmálamennina. Það er bara mjög slæmt. Og allir náttúruverndar sinnar og loftslags sérfræðingar sem koma hingað til þess að Rauðaborðinu sögðu það eftir að aðgerðaráætlun ríkisstjórnarinnar var lögð fram og svo er opnuð samráðsgátt og það er alveg fjöldi mann sem að leggst yfir þetta bara í sjálfboðavinnu og að koma með tillögur. Ekkert af þessu fólki hefði verið kallað til samráðs. Á meðan samtök atvinnulífsins, samtök iðnaðarins, allir hefði verið kallað til samráðs. Það er alveg gegnum gangandi. Þannig að það finnst mann líka hlutverk ríkisvaldsins. Það er bara farið til sérhagsmununa og þeir eru spurðir hvernig það er að vera þannig að þið séuð ánægð. Svo er sett eitthvað í samráðsgátt og jú, ef að landvernd bendir á að það sé nú bara þú veist, þetta bara stenst ekki stjórnarskrá, þá kannski er það skoðað. Eða en er þetta ekki spilling? Keflavík í staðinn fyrir Reykjanesbæ, þú veist, það er lagað, en sko, þetta er svo mikið sýndarsamráð sem er gert. Og þetta við sjáum þetta líka innan þingsins að við sendum út í umsagnir, fólk er beðum að koma fyrir nefndir og skýra út máli sitt, svara spurningum og þó það komi með alveg mjög valid athugasemdir, þá er ekkert hlustað það. Ekkert hlustað það. Stundum vantar líka bara ákveðna hugsun í þetta held ég eins og með þessar afurðastöðvar með skilsta formaður bændasamtakana haldið því fram að það sé rosa mikil hagkvæmni fólkin í þessum tilraunum sem þeir voru að gera með þessum búvörulögum að gefa þeim undan það frá samkeppnislögum og svo framvegis. En hættan er auðvitað og bara allar líkur á því að þessar afurðastöður fari að nota þá einingunarstöðu sem þeir komast í til þess að hagnast sjálf á kostnað bændana. Mætti ekki skoða það og neytendadæmið. Mætti ekki skoða það að gera það þessar ef þetta er svona hagkvæmt. Það er rétt það sem þau eru að segja að þetta sé svona hagkvæmt. Ætti þetta þá ekki að vera sjálfseignarstofnanir bændanna eða bændasamtakana einhvern veginn sem eru þá óhagnaði drifnar en þjónusta þessari bændastétt og neytendum? Upphaflega frumvarpið sem kom inn í nefndina var með mjög mikla takmarkanir það að hlutinir yrðu að vera 100% í eigu bænda. En þá fórum við að sjá, já, en þá fellur þessi ekki undir, þá fellur þessi ekki undir, þá fellur þessi ekki undir og þá var farið í að fá kaupfélagsskapfinninga til þess að skrifa breytingatillögu þar sem þetta kæmist allt saman inn. Og það er bara fyrir einhvern veginn sem mig sem kom nýr inn í pólitík fyrir 3 ára síðan eftir að hafa verið mjög mikið erlendis og þú veist að nefna áðan fyrirtækin, ég hef verið að vinna með stórfyrirtækjum sem eru svo með miklu meiri ástríðu fyrir loftslagsmálum heldur nokkuð tíman ríkisstjórnin á Íslandi. Já, mér finnst ég hafa séð þetta líka. Já, og maður bara kemur hingað og maður er bara agndofa yfir því
hvernig hlutinir eru og svo fer maður í þetta að vera í nefndum og annað og sjá bara hvernig sýndarsamráðið endalaust. Þetta minnir mann á sko verstu dæmi sýndarsamráð sem maður bara sér yfir höfuð. Kona mín skrifaði nú bók skrifaði ritgerð sem meðalans var hvernig væri hægt að vera með samráð við fólk sem býr í fátækrahverfunum í Afríku og hún vitnaði í góða setningu í bókinni Hitchhiker's Guide to the Galaxy þar sem að sko, það var samráð en sko upplýsingarna voru niðri í kjallara inn í herbergi sem að var bakvið ofan í skúffu, þetta var svona já, við erum að fara í samráð en það í rauninni ekkert. Hafði engin áhrif og það allt of sorglegt vegna þess að sko það einhvern veginn þetta hugarfar hefur verið allavega síðustu 3 árum ég skilst að hafa verið þannig líka kjörtímabil á undan að góðar hugmyndir eða góðar athugasemdir mátt ekki koma frá neinum öðrum en þeim sem voru við stjórnvölinn og ég hef þurft til þess að geta komið góðum athugasemdum á framfæri hef ég þurft að fara og tala við þingmenn stjórnarflokkana og sagt hlutur sem það að laga ég veit að ef ég kem með athugasemdina þá fer hún aldrei í gegn en gætir þú hugsað þér að leggja þetta fram og þeir sem betur fer eru þingmenn sem að sjá eru tilbúin en almenna aðferðin bara nei, það verður helst að koma frá ráðherra og sko það þannig með meirihlutann að hann hefur unnið mjög mikið þannig að sko, það kom einhverjar athugasemdir og við eigum að vera að ræða þetta í nefndinni en nei, þau þurfa að fara að tala fyrst við ráðuneytið og svo kemur ráðuneytið með öll svör, alla breytingartillögur ég held að það væri framkvæmdarvaldið en ekki löggjafarvaldið. Þetta breytist nú, hélt ég, það var greinilega bara snúist tilbaka, þetta breytist töluvert í hruninu. Ég var á þingi fyrir hrun og eftir hrun og það var mjög ábyrjandi hvað þingið hafði í hruninu eða eftir hruninu tekið sér og aukið vald gagnvart framkvæmdarvaldinu. Og menn voru svolítið að vinna einmitt saman ég var náttúrulega öðruvísi stjórn eftir hrun, ég var í stjórn VFG og studdi stjórn VFG og Samfylkingarinnar. Og við mjög harða stjórnarandstöður undan Sjálfstæðisflokks og Sigmundar Davíðs en þar var líka millilag, var hreyfingin og fleiri sem við höfum töluvert samstarf við en það þarf auðvitað að breyta vinnubröðunum á þinginu og besta dæmi það ennum til tengslu við búurlögin að gagnrýni Hauks Arnþórssonar á bara eitt atriði sem það 3 umræður gjöruðu svo vel eins og í Danmörku, eins og 1849 í grundvallarlögunum í Danmörku að það á því falla búurlögin og það fleira af þessu tagi að bara formsatriðin í þinginu þarf að taka skýrar fyrir utan þetta. Samráðsgáttin var stórt skref í rétt átt. Þar gafst almenningi og hagaðilum, ef ég má kalla það tækifæri til þess að segja sitt frumvörpin áður en það vera frumvörp. Svo koma þau inn á þingið og svo framvegis. Það er þetta misnóta þetta og klúðra því eins og öðru. Ég hef trú á því að þannig ég segi þannig aftur, að vinstri stjórn sem hér tekur vinstri stjórn eða vinstri stjórn sem hér tekur við að kosningu loknum vona ég hinn möguleikin er hörð hægri stjórn Sjálfstæðisflokkurinn, miðflokkurinn og eitthvað þriðja apparat að hún geti með þetta sé einn af þeim punktum sem við getum við segjum að ég í frambóðin alltaf sem við getum komið okkur saman sem 31. sæti sem við getum komið okkur saman í einhvers konar stjórnaryfirlýsingu og farið í gjá og klára það 4 árum að reynsa svona lagað út þetta er alveg rétt það verður nóg að gera bara að taka til hjá stjórnmálamönnunum sjálfum þeir verður afspillast sem við skulum hafa ofar en að breyta vinnubrönnum á alþingi og það er þetta sem Björg Eva talar að það séu henni raunverulegu almannahagsmunir sem ráða og sem að stjórna umræðinni en ekki sérhagsmunir einhverja fyrirtækja eða einhverja sérstakra hópa. Það er svolítið langt í land þar. Vissulega er langt í land. En við vonum að verði vinstri stjórn.
en ekki hörð hægri stjórn, þá kannski bara flytur maður af landi brott eins og mjög margir kannski sem að fara að taka pókan sinn. En hvað segir við nú stutt eftir hérna í þessari snörpu? Mér finnst við verið búin að bara afgreiða ýmis mál, dálítið, hérna við getum... Það þarf ekki að kjósa, það er komið stjórnarmyndun hérna, en nú til dæmis eldgos. Talandi að þetta beinu útsending átti svona ná vettvangi dagsins, þeir eru nú búin að vísa ýmislegt, það eru hérna skoðanakannanir og svo eldgosið. Hvar kemur Eitt sem tengist þessu beint að ég sá að lífeyrissjóður hafði fjárfest í Bláa lóninu bara eftir að eldsumbrotin voru að byrja og borgaði mun hærra en markaðsverð fyrir hlut í Bláa lóninu. Þannig að bara virðist vera annað dæmi svona félagshyggju og sósíalisma fyrir en allra ríkustu á meðan að áfram er þetta hnigna fyrir okkur almenning að það verður bara harðari og harðari einstaklingshyggja og við þurfum að redda okkur. En auðmennirnir og ríkasta fólki á landinu það er að nota lífeyrissjóðina okkar til þess að svona dekka sig frá skaða. Til þess að redda sér frá skaða. Í gær rétt áður Nei, einhverjum vikum eftir að fyrsta gósið kemur upp. Já, það er þetta byrjaði. Þetta við séð dæmi þetta áður að vera að kaupa í Play Air, það byrjar að vera verulega tæft eða kaupa í Wow, og lífeyrissjóðinir og þarna í stjórnum lífeyrissjóðana er fólk sem síðan fer og vinnur fyrir þessu sömu fyrirtæki og þeir voru að kaupa í sem bara fáránlegar fjárfestingar að kaupa í einhverju eins og Bláa lóninu sem er einmitt í þessari gríðarlegu hættu. Er það til að fá út úr tryggingunum? Þetta er bara til þess að koma sér út sem enga fjárfestir og kemur þér út úr Bláa lónina því að þú veist að það getur farið undir hraun. Og lífeyrissjóðurinn verist til í það að dekka þetta fólk út. Í fjárfestingamálum sem kemur í veg fyrir það að lífeyrissjóðirnir sem eru sjóðir okkar eiga varveita fé okkar að þeir geti fjárfest eins og þeim finnst skynsamlegast sem að þýðir það að þeir fjárfesti töluverðan hluta af peningunum okkar í útlandum. Mega það ekki og þess vegna eru þeir alltaf að leita að einhverjum tækifærum hér innanlands. Það er ekki bara eitthvað svindl og svílari. Þú veljið það Bláa lónið í eldgosinu. Nú ert þú að meina lífeyrissjóðirnir og svo treg fyrir ekki að lífeyrissjóðir hafi fjárfest keypt Bláa lónið. Keypt alveg, já, hellinga. En hvaða áhættu sækni er það? Já, segð þú mér. En mér langar kannski varandi eldgosið að við erum náttúrulega að sjá núna, hvað er þetta 8. eða 9. gósið í? Ég held að það sé 10. 10. gósið. 7. þessu ári. Já, og við erum að sjá það hegða sér öðru sér heldur en síðustu, það er að renna mjög hratt núna hraun þarna meðfram og yfir bílastæðin hjá Bláa lóninu. Sem við fáum að borga að lokum. Það verður einhver tími í það verður hægt að opna það aftur, en mér langar varðandi það sem er að gerast þarna, langar mig að nefna hlut sem er allt og lítið í umræðinni. Við erum rosalega duglega að tala innviðina og hvað þetta er að hafa áhrif. Ég bý í Njarðvík og við vitum það að hraun er búið að renna núna yfir Njarðvíkur æðina sem betur fyrir var hann grafið niður í þessum tíma sem við höfum núna á milli gosa. En það gæti farið allt heitt vatn þar og það er náttúrulega kalt úti og við vitum hvað það getur leitt af sér. En við horfum allt og mikið á þessa innviði, eitthvað sem við sjáum vera að brotna eða fara illa. En það sem hefur snert mig mest í þessu, ég hef verið mjög aktífur í þessum málum Grindavíkur bæða því ég bý hérna á svæðinu en líka vegna þess að ég er sjálfboðaliði ennþá í björgunarsveitunum og hef verið að taka þátt í aðgerðunum. En það sem snerti mig samt mest af þessu öllu saman var að heyra það hvernig börnin frá Grindavík eru enn að upplifa áfallið og hvað við höfum verið allt of lítið að setja fjármagn og aðstoð í þessa sálrænu hluti sem tengjast þessu áfalli. Og það var á ráðstefnu sem að almannavarnir héldu fyrir nokkrum vikum síðan. Þá kom þar fulltrúi sem var að tala þessi sálrænu áhrif og hún notaði svo gott orð, hún sagði ef eitthvað brotnar rafmagnslína eða vegir eða eitthvað þá erum við alltaf tilbúinist að peningi að laga það en þegar það er eitthvað svona sem við sjáum ekki eins og geðheilbrigði barnanna þá er rosalega erfitt að biðja pening í það. En þetta er nú bara alveg sama eins og með náttúruna og almenning. Þarna eru bara peningarnir að tala eins og þeir gera ævinlega.
og það hefur verið að hlusta á einmitt fólki í Grindavík tala þess búið að segja sko hættið að segja hugur minn hjá Grindvíkingum. Þetta þetta sama og hérna kvartaðum í Bandaríkjónum að allir samfélagsmiðlar urðu my thoughts and prayers with þessi og þessi. Við þurfum að tækla þessa hluti og við þurfum að vinna saman að því. Við höfum náð að gera ýmsa hluti saman þverpólitískt á þinginu en við þurfum að gera svo miklu meira til að styðja sérstaklega við þennan andlega þátt vegna þess að ef við gerum það ekki þá erum við að byggja upp vandamál sem verður svo miklu meira eftir örfa ár. Þetta er fallið líking samt að einhver þú vorst að hafa eftir konunni, það er umlega þegar sko slitnar strengur, þegar talað í kvíða þegar einhver slitnar einhver strengur í geðinu og líka náttúrulega í náttúruna eins og þú segir. Þetta er líka þegar til dæmis í líffræðilegu, það er vistkerfin rofnar og kemst rof inn í vistkeðjurnar sko. Þetta er ekki svo ólíkt. Þá er það náttúrulega svo óafturkræft og óbáslega alvarlegar afleiðingar en það er einhvern veginn eins og við séum ekki búin að ná þessu. Þetta er ekki þessi sögn sem er við höfum, það er greinlega einhver annar sem er með dagskrárvaldið í umræðunni. Ég þori ekki að segja að hugum minn segja á Grindvíkingum. Ég þekki aðeins örlítið til í Grindavík á tilviljun. En ég hugsa til þeirra og mér finnst þó það hafa gerst hér á landi að við séum samfélag. Menn hafa tekið sér saman að ganga til móts við Grindvíkinga að hjálpa þeim eins og minnstóðast að einhverju leyti. Ég spyr mig að því alveg örugglega rétt hjá þér að menn hafa gleymt þarna ákveðnum hlutum. Ég spyr mig líka að því höfum við passað okkur á að einbeita okkur að því að hjálpa Grindvíkingum eða erum við að reyna að framlengja Grindavík? Ég veit að þetta er mjög erfið spurning og ég ætla ekki að fara að taka afstöðu hér í því en þegar hvort sem þetta nú 9. eða 10. gósið þegar það er komið og við vitum að gósin á Reykjanesskaga hér á 13. öld voru ekki áratugur, heldur margir eða aldir að þá fann maður að spyrja sig að því hver á framtíðin að vera og ég öfunda ekkert fólkið í næstu vinstristjórn að þurfa í raun og veru að taka afstöðu til þess því að fyrir það síðar verður það að gerast. Ég tek undir að þetta er gríðarlegt áfall fyrir þetta fólk sem að lifði í þessu þétta samfélagi. Öll móðurætti mín er reyndar þaðan og ég upplifði öll mín jól sem barn þarna í Grindavík og þetta var alveg rosalega dramatískt þegar sprungunar að koma og fara þarna í gegnum miðjan bæinn alveg við kirkjuna. Þetta fór alveg í gegnum hjarta bæjarins og nú eru þau á víð og dreif, sum í Njarðvík, mörg í Kópavogi og bara út allt. Það ætti þetta að vera þéttara stuðningsnet utan þetta fólk og að hjálpa þeim að aðlagast að nýju samfélagi og umhverfi og kannski halda einhverjum tengslum. En því miður er þetta líka bara almennt vandamál geðheilbrigði á landinu að snar versna sko, og það verður að taka á því af raunverulegri festu og það þýðir að það þarf að fjármagna raunverulega úrræði fyrir fólk. Mér leiðist alveg rosalega ef ég fæ tækifærinu til þess að skjóta á viðreisn að halda því fram að þú getur verið með hægri hagstjórn og vinstri velferð. Það bara gengur einfaldlega ekki upp. Þeir eru fjarstættir og verður eiginlega stillaðið með þetta. Þeir eru fjarstættir. Hvað segirðu? Þeir eru fjarstættir, ég er alveg sammála. Já, það er fjarstæða. Þú verður að fjármagna þetta raunverulega og til þess þá þarftu að auka skattheimtu einhvern veginn, að laga hallan á ríkissjóð og fara í fjárfestingar. Mér leiðist og finnst ríkalegt að sjá Viðreisn vera að eigna sér þessa umræðu geðheilbrigðismál, þú veist. Það er einmitt thoughts and prayers, okkur er mjög sama, okkur er mjög geðheilbrigðismál, en við ætlum ekki að fjármagna þig og við ætlum bara að skera niður, við ætlum að hagræða og skera niður, sem mun auka áfram eymd fólks. Og málið það að við fjárfestum ekki í þessu núna, þá erum við að búa til öryrkja framtíðurinn. Og það er einhvern veginn þegar við, tímum ekki að eyða krónunum núna en vitum að það býr til 100 krónur í kostnað fyrir okkur seinna, það bara gengur ekki upp. En það eru samkvæmt svona sumum allavega slagorðum að þá er það ekki miðflokkurinn sem talar minni öfga eða er það Framsóknarflokkurinn, já. Það er svona raunverulega það sem að þessi vinstri stjórn sem hér er að verða til eða svona náttúruverndar. Já, þið eru öll í framboðinu með ég, er það ekki?
Landvernd verður stór partur af þessari vinstri stjórn. Já. Nei, takk. Já, það er allavega verið hlusta á Landvernd og öll náttúruverndarsamtök og ég og Mörður erum mjög aftarlega svona, þannig við erum kannski ekki í frambúði svona, en við erum baklandið. Já, við erum svona bakland vinstri stjórnarinnar, en já, ég ætla bara að segja það er svo merkilegt að þetta sem að okkur finnst vera skynsamlegt, að það skuli sem sagt vera ákveðin áráður að það séu þá öfgar, það að huga geðheilsu, það að raunverulega forgangsraða á nýjan hátt, að það sé einhver svona hræðileg róttækni. Þetta sko, maður verður held ég sko fyrir hægri flokkunum að skýrt út að þetta fjárfesting. Já, þú tekur upp bara orða, eins og kennar að gera líka. Það tók rosalega langan tíma að fá hægri flokkana til að skilja hvað nýsköpun gekk út á. Svo loksins föttuður og þá notaður þetta sko í öðru hverju orði núna, notaður orði nýsköpun. Já, þegar þeir eru ekki að tala um sjálfbærni. Þeir eru ekki að tala um sjálfbærni en það var að því að þeir bara sáu það að hver króna sem var sett í sko nýsköpun og hún var að skila sér tífalt tilbaka. En það er aðeins erfiðara að skýra út fyrir þeim að hver króna sem þú setur núna, hún dregur úr 10 eða 100 krónum í framtíðinni. Samt vilja þær alltaf minnka báknið og draga úr útgjöldum ríkisins, en þeir eru samt ekki til í að fjárfesta núna. En vinstriflokkarnir hafa gengið svolítið langt í að eiginlega gangast inn á forsendur þessar orðræðu hægri flokkarna og nýfrjálshyggjunar og það er líka svolítið svona spurning núna hvort þeir halda því áfram til þess að fólk skilji það, en líka kannski bara ég myndi að reyna eins og þú segir Björg að vera kannski þá með aðeins fleiri pallborð þar sem að í framtíðinni í næstu kosningu. Hver á að borga þau? Já, hver á að borga þessi pall? Þetta verður allt bara gervigreind sem sér allar útsendingar og svona í framtíðinni. Það var þetta alþjóðleg þróun og nýfrjálshyggjan setti vinstri flokkana, setti jafnaðamenn, félagshyggjumenn, sósíalista í varnarstöðu og menn bökkuðu hérna í 10-15 ár. Ég held að það sé búið. Frjálshyggjan er bara gjaldþrota. Nú ert þú fótboltamaður, nú er ekki vörn hjá vinstrinu, heldur sókn. Nú er sókn. og ég held að svo sókn hér á Íslandi byggist svolítið á því að Íslendingar eru almennt jafnaðamenn. Þetta samfélag sem hjá okkur er þó jafnara, það meiri jöfnuður á Íslandi en ég tala nú ekki Norðurlöndin, en í Vestur-Evrópu, að ég tala ekki Bandaríkin og við erum þetta fámennt samfélag. Ég er ekki að gylla fortíðina með því að hér á allt verið gott. Það var alltaf ákveðin yfirstétt sem hélt völdum og stjórnaði. En jafnaðar mennska á Íslandi er mjög algeng, mjög almenn og ég held að við eigum verulega möguleika núna á því að taka við umboði fólksins og búa til stjórn sem er knúin áfram af jafnaðarhyggju, félagshyggju, sósíalisma eða hvað við viljum kalla það hverju sinni. Mér finnst þið vera að tala um flokkapólitík. Nei, við þurfum að tala um málefni. Ég er að tala um hugmyndafræði. Félagshyggjan hugmyndafræðin sem að getur komið okkur á réttan farveg. Pólitík verður að vera power business. Það þýðir ekki, við getum ekki verið með tennurnar á hálsinum hver á öðrum í þessari vinstri eða í þessari jafnaðar flóru. Við verðum að líka setja okkur við það. Það verður þið að gera sósíalistar ef þið komist inn til dæmis, sem verður þetta merkilegt að sjá. Að það verður ekki aðeins að búa ykkur til einhverja stefnu hinga og þanga. Þetta verður líka að ímynda okkur hvar getum við slegið af, hvar getum við ná málamiðlum við þessa á hina. Því að saga íslenskra vinstrihreyfingar er náttúrulega þetta. Menn hafa verið bjarna á barkanum hver á öðrum alveg hvað þetta er að ná og þess vegna verið að gefa hægri öflunum frjálst spil. Og stöku sinnum verið að málamiðla mjög mikið við Sjálfstæðisflokkin og það á við bæði að þá vinstri flokka sem hafa verið á þingi. En mér finnst svolítið skrítið samt að menn haldi að sósíalistar til dæmis kunni ekki að gera málamiðlanir þar sem að verkalýðsbaráttan er mjög mikið í tengslum við sósíalistaflokkinn og þar eru nú öllum kjarasamningum sér nú stað samningar og málamiðlanir. Ég hef líka sagt að Samfylkingin er sko
málamiðlun. Fyrst málamiðlun. Alþýðuflokksins og Alþýðubandalagsins og Kvennalistans og Þjóðvaka og verkalýðshreyfingin var til árið 1916 með Alþýðuflokknum, með sem sé jafnaðarflokknum. Þannig að vissulega eiga sósíalistar ákvæmna innkomum þar, því ekki að leina. En stuttu seinna að sósíalistar séu verkalýðshreyfingin og við hins séum eitthvað annað. Nú er við koma að flokkum inn á þingi, alveg hellingur og maður veit ekki neitt eiginlega bara hver vinstur marga, menn tala einhverja miðju og alls konar, en svo þegar maður horfir á þetta, þá þetta bara núna voru þetta svona fræga fólkslistar og fólk var að flækjast á milli flokka og það rosalega erfitt að botna í þessu fyrir almenning. Svo hitti maður bara Jakob Frímann sem segir að flokkur fólksins og miðflokkurinn sinn og eiginlega bara alveg eins og sama stefna og eitthvað og ég veit bara ekkert það, en það sem ég sé er margir flokkar sem eru einhvern veginn allir alveg ótrúlega uppteknir af einhverjum málamiðlunum út í bæ við sérhagsmunina út í bæ. Já, uppteknina sjálfum og það nefnilega svolítið annað. Og það önnur málamiðlun, heldur en málamiðlun flokk á milli, ef allir eru bara að hugsa að semja við einhverja sérhagsmuni, hvort sem það Kaupfélag Skagfirðinga eða Kristján Loftsson eða eitthvað enn annað eða erlend vindmyllufyrirtæki, við erum ekki búin að tala vindorkuna en þá þar sem eru nýtt svona sjókvía eldistæmi í mjög hraðri uppbyggingu og engin stefna til. Og hvernig fjandanum stendur á því. Því sem Fredrik Douglass sagði, að valdi gefur ekkert eftir án kröfu. Við förum að mótmælum eða erum með kröfu og segjum við viljum þetta eða við viljum hitt. Við verðum að geta sagt við viljum þetta eða við leggjum niður störf eins og verkalýðshreyfingin gerði. Við kjósum þig ef þú gerir þetta og ef þú gerir það ekki þá hættu að styðja þig. En því miður það ómikið það að stjórnmálamenn ná bara að keyra á líginn einhvern veginn og bara bulla sig í gegnum þetta eins og við sjáum Framsókn gera mjög mikið núna og það tekst því miður og það bara grundvallar vandamál. Ég bara segi það sem afi minn gamlega kendi mér sem að stofnaði nú meðal annars Kommúnistaflokkinn og Sósíalistaflokkinn. Þann eldri valdið spillir og það spillir ansi fljótt. Já, það gerir það, en flokkarnir eru alltaf margir fyrir Íslands samfélag, það eru með 10 flokka, það gengur ekki. Sérstaklega vegna þess að þegar flokkarnir eru svona margir, að það verða margir flokkarnir litlir og þeir ná ekki í raun og veru burði. Og flokkur sem það svolítið við erum að tala um atvinnufyrirtækin, við erum að tala um atvinnurekendasamtökin, við erum að tala um þessar stóru grúppur með skrifstofur þar sem að vinna tugir manna og allir í kosningabaráttu núna á þessum flokkum sem ég þekki þar vinna í mestalagi 5, 6, 1, 2 og svo framvegis og peningarnir sem inn koma þeir fara strax í kosningar og það litla sem verður eftir þegar kosningarnir eru búnar eða þegar búið að safna upp í kosningarnir að það fer í bara venjuleg flokkstarf. Við erum ofsalega veik og fá og smá og án þess að ég ætlum að fara að samina flokka að þá þetta galli sem að þarf að kíkja á. Það getur gerst með, það er ekki endilega samina flokka, það getur gerst með samstarfi flokka hluti, ákveðna hluti. Þetta er nú minna ruglingslegt í nágrannalöndum þar sem er rauð blokk og blá blokk. Já, það er það. En það er svolítið að vera til núna. Ólafur Hrafn Harðarson segir okkur það og sagði okkur það meðal annars á Stöð 2 í kvöld að Sjálfstæðisflokkurinn og Miðflokkurinn eru þessi 30% saman og hreyfingarnar undanfarið á milli þeirra, við sjáum annan hækka, innlækka og svo framvegis, eru á milli þeirra. En það er ótrúlegt að horfa á Miðflokkinn vera komin upp í 15-16%. Þeir voru með 2 þingmenn á síðasta kjörtímabili sem að sáust vall í þinginu. Ef einhver skoðar fjarvistaskrár og hversu margar ræður og hversu margar nefndafundi og allt þetta, þeir varla sáust á þinginu. Núna koma þeir og segja við ætlum að selja Íslandsbanka og gefa þér 450.000 og allt í einu bara 10% auka fylgi. Já, þannig er pólitíkin. En það jákvæða við það Miðflokkurinn við það ástand sem við erum í núna með Miðflokk er það að Sjálfstæðisflokkurinn er sögulega lágur
og ef þetta verður, ef eitthvað er líkingu við þetta verða úrslitin í kosningunum, að þá verður þetta mjög merkilega kosningar. Þá verður mann eftir að hugsa tilbaka til þessara kosninga. Þessi frægi burðarflokkur, þessi stóri hægri flokkur sem hefur stjórnað samfélaginu hérna í marga áratugi, í raun og veru, þó að aðrir hafi komist örlítið á milli, að hann er sem sé að dala. Er hann að fara eitthvað? Er hann ekki bara hrokkin í trend? En þá skiptir þetta mjög miklu máli hvernig hinir flokkarnir, og sérstaklega þeir flokkar sem ætla sér að mynda mótpól við Sjálfstæðisflokkin, hvernig þeir haga sér. Og þeir þurfa, og þá segir ég bara enn og aftur, ekki láta persónudeilur, stolt, dramb, flokkarík eyðileggja þetta. Við verðum að halda saman hérna. Í stjórn eða líka, það er líka til fleiri aðferðir en það að flokkar lími sér saman í stjórn. Svo aðferð er líka til að flokkar geti verið stuðningsflokkar, að flokkar styðji ákveðin mál gegn því að fá samráð við stjórnarflokkana sem framsvöramins. Og ég held að þið í flokkanum sem verða að berjast í 5% og náið kannski 3 eða 4 eða 5 og verið hugsanlega ekki með stjórn, en þið er að reyna að ná slíkum samningum við stjórn sem við getum kallað miðvinstristjórn, en ekki að fara beint í stjórnarandstöðu að því þið voru skildir eftir eða. Ég tek undir og sérstaklega, þú veist, ef við fáum í gegn raunhæfar aðgerðir í húsnæðismálum og í fjármálunum og velferðinni, og það bara verður að gerast eitthvað þar, eitthvað stórt, þú veist, ég meina, félagslegt húsnæði á Íslandi er 3%. Það er bara galið lágt, sko. Við verðum að vera með eitthvað félagslegan óhagnaðardrifinn grunn á húsnæðiskerfinu svo það geti hentað okkur, fólkinu í landinu, og ég veit að sósíalistaflokkurinn mun að öllum líkindum setja það alveg allra efst á oddinn. Ég ræði það nefnilega seinna í þættinum, sko. Þá er ég með fulltrúa flokkana og var líka að ræða það í gær og einmitt þetta hvað er sláandi, hvað Íslendingar hafa eiginlega bara, hvað þessi húsnæðismarkaður er bara talandi vildaverstrið í sko bara byggðaþróun og náttúruvernd og öðru, sko, og þá er það alltaf líka í húsnæðismálunum. Þannig að það er svona svolítið tímamót virðist vera, og það er gott að þú nefndir afaðinn og það er svona það er rautt, eldrautt blóð í æðum. En sko hinn minn var sko þingmaður Sjálfstæðisflokksins. Það var fjólublár. Nákvæmlega. Pírati. Heyrðu, ég núna verðum við að hætta, má ég spyrja ykkur bara rétt, svo hvernig ætlið þið ætlið að fara í mörg pallborð þangað til kosningarnar skella á eftir rúma viku? Hvernig ætlið að reyna að vinna landi? Sko, ég ætla bara aðalega að halda eitt pallborð og það er á laugardaginn milli klukkan 2 og 4. Sko. Og gaman að geta komið að því hér og ég vona að komi margir þangað. Og hvar er það? Hlusti. Og það er í sali íslenskrar erfðagreiningar. Klukkan? Milli 2 og 4 á laugardaginn, og þar verða líka ungir umhverfisinnar með einkunnagjöfina sína sem þeir eru alltaf með fyrir hverja kosningar. Flott. Þar sem að flokkarnir fá stig. Ég man að miðflokkurinn fekk 1 stig síðast og vildi skila því. Tók því nærri sér, já. Já, og Sjálfstæðisflokkurinn fannst þá mikið, sko. Fekk ekki Sjálfstæðisflokkurinn 3? Jú, þeir heimtuðu endurskoðun og fengu þá 15. Já, þetta verður allavega vonandi mjög spennandi. Já, við erum allavega mjög spennt. Við Píratar vorum hæsti í þessu síðast, þannig að það verður gaman að sjá hvar við höldum okkur núna. Flott. En þú spurður pallborðin. Það er, ég er í öðru sæti í Suðvestur, þannig að flesta pallborðunum fara oftast til þess sem er í fyrsta sæti. En ég eiginlega hef mest gaman af þeim svona atburðum sem við gerum þar sem við erum að hitta fólkið, ekki endilega þessi pallborð. Þetta er búið að vera mjög gaman að því við höfum haft góðan og mikinn tíma og við erum ekki 10 í röð sem þurfum að bíða þá til að búið að fara fram og tilbaka. Það sem að, þú veist, ég var í pallborðinu í RÚV fyrir Suðvesturkjördæmið og þú veist, það var komið að mér að tala um húsnæðismálin, ég meina það var búið, heilbrigðismálin, það var búið að nefna allt. Ég bara sagði, þú veist, já, ég er sammála öllu sem hefur verið sagt, pluss, við viljum fá umboðsmann sjúklinga, það er eitthvað sem er svona sér hjá okkur. Þannig að ég hlakka bara mikið til að hitta fólk, sérstaklega unga fólkið. Mér hefur finnst það mjög gaman verið að fara í menntaskólana og við talum ekki það var kosningafundur barna sem að umboðsmaður barna hélt í gær. Það var virkilega gaman. Það var krakka sem að er ekki einu sinni komið með kosningarétt að vera að spyrja okkur erfiða spurninga.
Það er gaman. Það er einmitt fólk sem er búið að biðja að fá að koma hérna að Rauðaborðinu næstu viku af því að þau eru svo pirruð á öllum þessum vitleysisgáki sem þeim er boðið upp á TikTok og svona. Þau vilja bara fá málefnalega umræðu. Þannig að ég hlakka alltaf til að heyra líka. Hvað segir þú, Mörður? Já, ég hlakka mikið til að fara í pallborð sem ég er vissum að verða haldinn með okkur sem með næst síðustu sætin á framboðlistu. Við höfum margt málun að leggja og þó að við verðum náum kannski í jury, þá getum við gefið góð ráð og verið bara til almenns fagnaðar. Hókin á reynslu. Heiður sætin. Þú, Karl-Tíðin, þú ert nú í öðru sæti. Og við farið í nokkur, mikið í menntaskólanum einmitt, sem er mjög gaman. Það er mjög gaman að tala við yngra fólki og heyra hvað þeim liggur á hjarta. Við höfum fengið mjög góðar undirtektir hjá unga fólkinu, það er meiri félagshyggja hjá unga fólkinu, kannski opnari hugur fyrir því og þeirra upplifun bara af lífinu svona bendið þeim á það að það þarf eitthvað mikið að breytast og mér hlakkar rosalega til pallborðsins hjá Landvernd. Já, þú verður í því. Ég verð þar, já. Já, flott. Við mætum, þá verðum við hittust við aftur kannski. Ég verð með Grindvíkingum í sérstökum pallborði eða sérstökum viðburði sem þau verða með. Sem verður ekki hægt að halda í Grindavík. Það verður ekki haldið í Grindavík, það verður víst haldið í Garðinum. Og við vonum að þú þurfur ekki mikið að vera í björgunarsveitinni. Nei, það er bara einstakar sinni sem þurfa á risaðilónum að halda. En ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma hérna í skemmtilega og snarpa umræðu og einmitt við náðum ekki að neitt að tala um vindmyllurnar en ég held að lógíkin, ég held að þið hafi nú alveg komið inn á ákveðin svona ákveðna lógík sem að við getum millifært yfir á önnur málefni. Algjörlega. Það er Björg Eva Erlendsdóttir, framkvæmdastjóri Landverndar, Karl Héðinn Kristjánsson, frambjóðandi fyrir sósíalista, Gísli Rafn Ólafsson, frambjóðandi fyrir Pírata og Mörður Árnason, frambjóðandi fyrir Samfylkinguna. Kæra þakki fyrir og hlustendum og áhorfundum þakka ég kærlega fyrir að vera með okkur, hlusta og hugsa sitt og svara og taka þátt í samræðinni og grípa fram í eins og við vorum ég sagði upp að við mættum grípa fram í líka. Við verðum svolítið að grípa fram í og tala þetta svolítið í hringi, spóla þetta svolítið upp. Ég þakka Laufey Líndal og Pétur Fjellsteð fyrir að keyra okkur út í háloftin og bið ykkur hlustendur að fara ekki langt því að við tökum bara smá fríminútur og höldum svo alveg fullu blasti áfram hérna í samræðinu. Það eru margar samræður eftir í kvöld við Rauðaborðið. Takk fyrir. Allir þættir Samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Það er komin tími til að breyta Alþingi. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið sæl og blessuð. Við höfum síðustu vikur gert svolítið að því að efna til rökræðu álitamál sem við ættum kannski vera að ræða fyrir kosningarnar.
Og það sem við ætlum að ræða í dag, það aðild að ESB eða ekki. Það í rauninni aðeins einn flokkur sem núna leggur áherslu á aðild að ESB að mínum mati. Það Viðreisn, Samfylkingin sannarlega með þetta erindi á sinni dagskrá en hefur stungið til hliðar til að efna ekki til ósættis þetta umdeilda mál held ég að ég fari rétt með að Kristrún Frostadóttir hafi sagt. En áhugi Íslendinga á ESB hefur aukist samkvæmt skoðanakönnunum. Það kann að skýrast af því að efnahagsástand hefur verið hér í mólum, ofurvextir og alls konar óáran sem ósættanleg. Við kvörtum undan íslensku krónunni, okkur finnst íslenska skopparaboltahagkerfið gjörsamlega ólíðandi. Við erum að missa mörg ung börn úr landi eða ungmenni öllu heldur vegna þess að hér ekki húsnæði og það ýmislegt fleira sem að menn telja að gæti orðið með öðrum hætti ef við gengjum í ESB. En mótrökin eru einnig nokkuð mörg. Verið þið velkomin Helga Vala Helgadóttir, þú ert hjá Evrópuhreyfingunni. Já, ég þar í stjórn. Þú ert þar í stjórn og Haraldur Ólafsson, þú ert hjá Heimsýn og þú ert hinum megin á ásnum ef svo má segja. Þú vilt ekki að við göngum í ESB en Evrópuhreyfingin berst fyrir því að við stækkum okkar Heimsýn, getur maður sagt. En ég ætla að byrja á þér Helga Vala, Ertu sammála því sem ég var að segja í inngangnum að í rauninni þá finnum maður ekki mikið fyrir því að Samfylking dags í dag sé að leggja áherslu á aðild að ESB? Já, alveg klárlega og formaðurinn sagði það bara síðast í gærkvöldi í hérna pallborðinu minni með þetta heiti, nei, hvað heitir þetta? Forystusætið heitir þetta víst á RÚV að þetta væri ekki forgangsmál og yrði ekki sett á dagskrá. Þannig að það alveg skýr breyting þar. Vissulega segir hún þó líka að hún sé Evrópusinni og flokkurinn sé ennþá með það í huga. Þannig að það er jákvætt. Það er ekki búið að breyta stefnu þannig að flokkurinn sé orðinn afhuga Evrópusambandsaðild. Nei. Munt þú kjósa Viðreisn eða Samfylkinguna? Ekki kosningar leynilegar. Nema þú viljir upplýsa atkvæðið þitt. Veistu það, ég ætla bara að fá að halda þessu fyrir mig. Það verður svo skemmtilegt. En skýtur skökku við að umræða ESB sé ekki meiri en hún og í sjörinni þá bara einn stjórnmálaflokkur ef við erum sammála það sem að keyra á þessu í ljósi þess að íslenskur almenningur að nokkru leyti til í tuskið og vaxandi hluti hans samkvæmt könnunum. Já, bæði vaxandi hluti vill fara í aðildarviðræður en stór meiri hluti vill fá að greiða atkvæði það hvort haldið verði áfram með aðildarviðræðurnar. Og það ég myndi segja að það væri nú bara svona lágmarks kurteisi við almenning að fá þá allavega að greiða atkvæði það hvort við eigum að halda áfram aðildarviðræðum. Af því að það ekki það sama að vera í aðildarviðræðum og svo að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu inngöngu. Það auðvitað alltaf lokapunkturinn. Þannig að mér finnst nú algjört lágmark að stjórnmálafólk þori það að spyrja eigum að halda áfram. Maður skilur ekki alveg. Nei, Gunnar Bragi Sveinsson kippur okkur út úr þessu ferli. Já, einhvern veiti. Hann sendir hann einhvern bréf. Slitabréf. Já, en það samt þó að við séum ekki á lista yfir þau ríki sem eru í virkum aðildarviðræðum. Þá hefur samt borist líka það svar að það ekki búið að slíta þessu formlega. Því þetta auðvitað þingsályktun til að frá Alþingi Íslendinga að hefja þennan leiðangur. Ég vona að það hafi tekið eftir, ég nota ekki orðið vegferð. Ég hef ákveðið að vera í vegferð gegn vegferð. Já, það fer svo í taugarnar mér líka. Þakkaði fyrir að ég er komin í bandalag með þér. Já, þakkaði fyrir, en nú ég búin að segja þetta tvisvar. En það var Alþingi Íslendinga sem að tók ákvörðun að hefja aðildarviðræður. Og þá þarf auðvitað svona, myndi maður segja, að minnstakosti ákvörðun þess sama Alþingis
að stöðva þær með formlegum hætti. En ef við tökum vegferð út úr getum við líka tekið sviðsmynd og hérna mikað aðeins á. Já, ég til það. Já, regluverk þurfum við að taka líka. Og það alveg nóg að segja reglur. Já, nákvæmlega. Þetta eru nokkur orð sem eru bara... Og reynslu mikill, það er nóg að segja reyndur. Já. Hér hefst þátturinn daglegt mál. Maður segir tíðinni ekki tíðleiki. Maður segir á ári ekki á skrundvelli. Heyrðu, áður við förum að ræða kosti og galla aðildar ESB. Haraldur, er það ekki alveg lámars kurteisi við íslenskan almenning að við fáum að við höfum eitthvað þetta að segja í þjóðaratkvæðagreiðslu? Já, sko, það er auðvitað þannig að sérhver ríkisstjórn getur farið að tala við Evrópusambandið allt sem henni sýnist. Hún getur átt hvers konar viðræður við embættismenn í Brussel og valdhafa í Evrópu. Hún þarf ekkert umboð frá þjóðinni til þess. Það sem að hér er á ferðinni er einhvers konar skrautkvörf fyrir aðildarumsókn. Menn finnst einhvern veginn óþægilegt að tala aðildarumsókn vegna þess að í umsókn felst einlægur ásetningur að ganga inn í bandalagið. Þú sækir ekki aðild nema þú viljir ganga inn og það er alveg ljóst hvað í því felst að ganga inn. Það er í stuttumáli það að bandalagið ræður. Lög bandalagsins þau gilda þá á Íslandi og þetta er ekkert mikið flóknara en það. Og sko það plan sem að menn að reyna að setja upp og reyna svona að skreita með einhvers konar óskum kurteisi og háttvísi gengur meira eða minna út á það að halda þjóðaratkvæðagreiðslu eitthvað sem enginn er ósammála eins og til dæmis að eiga viðræður eitthvað. Og svo í skjóli einhvers konar niðurstöður sem kemur út úr því að þá fara menn á stað og óska eftir aðild og fara svo í gang með aðildarferli. Og þetta aðildarferli er auðvitað allt annað heldur en hefðbundnar viðræður. Þetta er aðlögun að lögum bandalagsins sem er bara einfaldlega svo að sem sagt, lög íslenska lýðveldisins það þarf að breyta þeim á nánast öllum sviðum samfélagsins til þess að þau fallið að lögum bandalagsins og svo þarf náttúrulega að bæta og óskaplega mörgum lagabálkum við og þetta eru alveg svakalega dýrt ferli. Það þarf óskaplega marga menn til þess að standa í því. Þjóðin hefur í raun og veru engan áhuga á þessu þótt að þjóðin sé ekkit endilega móti einhverjum viðræðum þá hefur hún ekki áhuga á þessu. Hún hefur í fyrsta lagi ekki áhuga á því að Evrópusambandið fá að ráða öll á Íslandi og svo líka það hafa menningan áhuga á því að henda þessum gríðarlegu fjárhæðum í þetta ferli sem er algjörlega óhjákvæmilegt að gera ef menn ætla að leggja á stað og þannig erum við að tala marga milljarða sem væri nú kannski betur komnir til þess að byggja brýri eða reisa hjúkrunarheimili heldur en að fjölga embættismönnum til þess að eiga fundi með Evrópusambandinu. En það er akkúrat málflutningur Evrópusinna að við værum þá í herberginu, við værum þá við tækjum þátt í ákvörðunum með því að vera í ESB. Við þurfum hvort þið að taka upp þessar tilskipanir meira og minna og hérna, hvað segir við því? Þessi hugmyndum það að við værum í herberginu, tækjum þátt í að taka ákvörðanir, hún hefur verið á miklu undanhaldi. Hún var vinsæl þarna í kringum 2009. En hún hefur gufað dálítið mikið upp og það er ekki alveg ástæðulausu. Það er vegna þess að sko núna er neitunarvald sem var innan Evrópusambandsins, það hefur smám saman verið að gufa upp og menn svona sjá það miklu skýrar en áður að einhverjir smá hópar, smá þjóðríki eins og Ísland eða Malta eða jafnvel bara Bretland sko, fá nú ekkit miklu ráði. Það er ekki þau sem að ráða ferðinni. Það er auðvitað aðal sko sem að ræður ferðinni og aðal eru Þýskaland og Frakkland. Þýskaland og Frakkland halda sína fundi sko, sérstaka fundi þar sem þau samræma sína stefnu og þessi fundir eru opinberir ekki innihald fundana en það er alveg vita að þeir gera það og svo tilkynna þau hinum svona hvernig hlutirnir eiga að vera. Okay. Og það menn eru svona meira eða minna búnir að svona leggja þessi rök held ég til hliðar. Ég held að þau séu ekkert mikið í umræðunni enda er þau bara tómt bull.
Hvað segir þetta, Helga Vala, bara tómt bull? Já, þetta nú marglaga sem að á sér stað núna. Í fyrsta lagi ég svolítið hissa á svona þeirri umræðu að það þurfi ekkert afstöðu þjóðarna til þess að halda áfram með aðildarviðræður. Mér finnst það svolítið kúnstugt að það komi úr þessum ranni heimsýnar að ráðamenn þjóðarna geta auðvitað bara gert það sem þau vilja. Lengi hefur nú heyrst töluvert það að það hafi verið mjög óforskammað af ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur að fara í aðildarviðræður án þess að spyrja þjóðina fyrirfram. Og þá var því einmitt oft svarað til að það sé nú ekki vaninn að spyrja fyrirfram hvort að það eigi að hefja aðildarviðræður þegar að ljóst fyrir kosningar að þetta sé á dagskrá. Heldur sé ávallt spurt að leiðarlokum afstaða þjóðarinnar eða þá stundum auðvitað bara renna aðildarviðræður auðvitað út í sandinn sko. Þannig að mér er svolítið kúnstugt að núna allt í henni heyrist þarna frá fulltrúa heimsýnar að næsta ríkisstjórn getur auðvitað bara farið í aðildarviðræður án þess að spyrja þjóðina. Auðvitað getur hún það. En það hefur nú heldur betur verið rætt það undanfarin ára að það verði ekki farið af stað án þjóðaratkvæðagreiðslu. Og þess vegna einmitt tók ég svo til orða að mér þætti það nú bara kurteist af stjórnmálafólki að leyfa þjóðinni þá bara að segja afstöðu sína í því til þess að við fáum úr því skorið hvort að fólk kæri sig það eða ekki. Að við að treysta almenningi til þess. Nú, svo fór Haraldur að tala þetta með að fá að vera við borðið. Og það ekki einhver gömul sannindi. Það hefur nú verið tíðrætt þetta bara á Alþingi Íslendinga að það sé verið að innleiða regluverk frá Evrópu vegna þáttöku okkar í EES-samstarfinu. Og ég held að það séu flestir sammála það, nema mögulega einhverjir einstaklingar, að þáttaka okkar í því samstarfi hefur verið okkur býsna hagfelld. Það hefur gerst mjög margt og það fjórfrelsi sem fylgdi því hefur svona, bara aukið hagsæld á Íslandi og velsæld okkar. Þannig að ég hef verið ósammála því þegar það hefur verið hrópað það að við höfum engin völd út af þessu voðalega EES-regluverki. Þannig að þá ég enn meira ósammála því að það hafi ekkert upp á sig að vera alveg við borðið. Inni í, að því að það var líka minnst hér á að við ættum frekar að nota peningana í vegi og brýr, að þá einmitt finnst mér það svo áhugavert vegna þess að værum við aðilar að Evrópusambandinu, þá værum við einnig hluti af því góða regluverki sem að styrkir dreifðar byggðir Evrópusambandsins til uppbyggingar á innviðum og þetta sjáum við mjög sterkt í ákveðnum löndum sem að voru mjög aftarlega á merinni hvað varða til dæmis innviði í vegakerfinu og þá auðvelt að nefna bara Grikkland og þetta fleiri ríki sem að nutu góðs af því að ganga inn í Evrópusambandið og fá þá stuðning við uppbyggingu á sínum innviðum og ég held að það yrði okkur líka mjög gæfuríkt að fá að komast inn í það kerfi. Hvað varðar svo bara hvað þetta samstarf hefur fært okkur að vera í EES-samstarfinu þá höfum við auðvitað líka grætt mjög mikið á þessu samstarfinu nú þegar hvað varðar ýmiss konar regluverk á sviði mannréttinda, á sviði neytenda á margs konar sviði. Þannig að ég en öðru ekki svo sem, en ég held að það yrði ennþá betra fyrir íslenskan almenning ef að við myndum ganga alla leið og þyrftum ekki að upplifa þessar ofboðslegu sveiflur eins og við erum að upplifa til dæmis í þessu hagkerfi.
Sko Haraldur, ég þykist vita að þú viljir bregðast einhverju af því sem Helga var að segja en ég held að það halli svolítið á mig. Ok, ég held Nei, ég fæði nú vel hérna á þann. Ég er þaulvanur í tímastöðum en hérna, þú mátt aðeins bregðast því sem hún segir og svo höldum við áfram. Já, sko, þetta er auðvitað vandamál, þetta með EES-samningin að koma þarna tilskipanir, alls konar reglur bara á færibandi sem Alþingi er gert að samþykja og alveg óháð því hvort það hendar okkur og alveg óháð því hvort þetta kostar mikið kannski að framkvæma. Það er ekki viðunandi ástand og ég held að það þurfi fyrir eða síðar að endurskoða þetta fyrirkomulag. Ég verð var við það í umræðu hérna í landinu að fleiri og fleiri hafa efasemdir þetta EES fyrirkomulag og líta svo á að lausnin í samskiptum við Evrópu hljóti að vera viðtækur fríverslunarsamningur en ekki þetta fyrirkomulag. Viltu þá draga okkur úr þessu samstarfi? Ég held að það þurfi að endurskoða þetta samstarf. Þannig að við verðum ekki lengur í því. Þetta fyrirkomulag sem núna hefur of stóra og of mikla galla. Það bara beinlínis of dýrt. Þetta akkurat í anda einangrunarhyggju sem að... Nei. Við þurfum að taka þetta því að þetta var svolítið mikið bull hérna hjá okkur í inganginum. Sko, einangrunarhyggjan einmitt innan Evrópusambandsins. Það Evrópusambandi sem að, í Evrópusambandinu 5% mannkyns og Evrópusambandi stefnir í það að einangra sig frá restina af heiminum. Auðvitað geta menn haft skipta skoðunar á því en það hefur verið bent á það undanfærin ár að það eru ýmsar vísbendingar það og núna fer að halla ég nefni greinaröð eftir Hjört Guðmundsson þar sem hann bendir á það að reglur Evrópusambandsins miði beinlínis að því að útiloka vörur frá öðrum heimslutum til þess að vernda evrópskan iðnað. Við þurfum ekki að ræða kannski smádrið í samband við það, þetta er sjónarmið það er hægt að deila það en það er allavega þannig að Evrópusambandið er tollabandalag. Og ef Evrópusambandinu líkar ekki við samkeppni frá Kína eða Bandaríkjunum eða Indlandi þá menn tiltölulega fljótir að grípa til einhvers konar refsiaðgerða og menn vita aldrei hvernig það mun bitna á Íslendingum. Það er alveg sumir fullir að algjörlega hikstalaust að eina ástæðin fyrir því að við höfum ekki fríverslunarsamning við Bandaríkin sé að Bandaríkjumenn vita vel að Evrópusambandið í aðstöðu til þess að hindra viðskipti milli Íslands og Bandaríkjanna með svona tæknilegu matriðum. En við verðum að taka þetta sem við vorum jafnframt sá aðili sem hefur kannski stuðlað hvað helst að neytendavernd og hefur styrkt til þess að hjóla í korporisman og allt það. Þú ert alveg meðvitað styrk Evrópusambandsins líka, er það ekki? Það er eitthvað sem er gert á vettvangi Evrópusambandsins og Bandaríkjanna. Það er ekki eitthvað sem við gerum hér á Íslandi og gott og vel Evrópusambandi getur hjólað í þetta sem hún kallar korporisma innan Evrópu og það er ekkert sem við þurfum að velta fyrir okkur í sambandi við aðild Íslands að þessu bandalagi. Það verður gert alveg óháð því. Ég var hérna með formann neytendasamtakanna sem sagði að allar helstu réttarbætur sem hefðu orðið hér í neytendamálum hefðu komið frá við verðum að ræða þetta þið eru bæði búin að nefna þetta og ef maður lítur á löggjöf sem var hér á Íslandi fyrir aðild að EES-samningnum að skoðar svona lög eins og til dæmis hollustuhætti á vinnustöðum og alls konar réttindi þá er alveg augljóst að Ísland var í þokkalega góðum gír áður en EES-samningurinn kom til skjalanna. Það er ekkit alveg augljóst að við höfum verið neitt eitthvað mikið á eftir öðrum Evrópuþjóðum hvað það varðar og það er heldur ekkert sem að gefur til kynna að við værum það núna ef ekki væri EES-samningur. Menn virðast gefa sér það einhvern veginn að ef ekki væri EES-samningur að þá hefði allir farið að sofa í ráðuneytum landsins og það hefði ekki orðið neina réttarbætur. Er þetta ekki að þessu umræða myndi þróast út í það að þú vildi taka okkur út úr EES-samningnum? Já, þetta er vandamál þarna sem að það verður einhvern veginn að takast á við. Við erum ekkert að tala það að ganga út úr EES, það er hugsanlega að beita þeim samningi með öðrum hætti heldur en gert núna sem fullir að það sé. En það er sjálfsagt og eðlilegt að taka á þessari mýtu og þessari góðsögnum það að við drögum andan hér í gegnum Evrópusambandið eða EES. Við höfum enga ástæðu til þess að ætla að lífið á Íslandi væri að einhverju leyti verra en það er núna ef ekki
nyti við EES-samningsins. Ekki nokkur ástæði til þess. Og svo var líka einn punktur hérna sem þeir eru bæði búin að ræða hérna og það er þessi hugmyndum sæti við borðið að þótt að Evrópusambandið sé nú svona að einhver leiti ólýðræðislegt það margir fullir það sem mjög ólýðræðislegt að þá yrði Evrópusamband aldrei svo ólýðræðislegt að innan við prómill af íbúum Evrópusambandsins sem Íslendingar eru fengju þar einhverju að ráða sem að skipti máli. Það væri alveg hryllilega ólýðræðislegt og kæmi þetta aldrei til greina. Hefum þá þáttinn, Helga Vala. Hverjir eru kostirnir við að ganga í ESB? Af hverju þurfum við að ganga í ESB? Já, auðvitað eru hinnir svona efnahagslegu kostir mest áberandi núna. Við auðvitað sjáum, það er ekki náttúrulögmál, þetta er ekki DNA-inu okkar. Það þurfa að horfa á þessar ofboðslegu sveiflur sem að við verðum því miður að þola hérna. Það er engin leið að plana nokkur hlut í þessu hagkerfi. Nei, það er það ekki og hvort sem að ræða heimili eða fyrirtæki í landinu þau sem að þarf að segja nota íslenska mynt. Nema fyrirtækin sem ger upp í evrum. Það er ekki hægt að plana neitt fram í tíman og við sáum það í gær til dæmis leið og Seðlabankinn lækkar hjá sér vextina þá kemur bara tilkynning leið frá bönkunum að þeir hækka vextina og maður hugsa bara hvernig má þetta vera og ég man það er svo glöggt ég man svo glöggt viðtal við færeyska seðlabankastjóran sem að talaði það bara hann skildi ekki þrælslundina í Íslendingum að láta þetta yfir sig ganga endalaust að vera með þessa ofboðslegu vexti. Stöldrum aðeins þarna við. Og þetta er svo skaðlegt. Þetta geta íslensku viðskiptabankarnir gert að hækka verðtryggða vexti eftir vaxtalækkun Seðlabankans vegna þess að hér er fákeppni. Ekki satt? Ef við værum í ESB þá væri markaðsumhverfi og samkeppnisumhverfi bankana með allt öðrum hætti. Það væri með öðrum hætti. Og við erum að tala að sjálfsögðu af því að við værum þá að tengja íslensku krónuna. Við þurfum ekki að taka upp evru. Við getum tengt okkar elsku litlu krónu við evru til þess að vera öruggari, til þess að við séum í stöðugra umhverfi. Af því að þessar sveiflur eru okkur svo dýrkeyptar. Milljarðar á milljarða ofan bara fyrir íslenska ríkið sem að ríkið þarf að greiða út af þessum endalausu sveiflum. Og þetta er okkur svo dýrt og talandi að byggja brýr og vegi þá væri nú kannski frábært ef við getum notað þá peninga sem við erum að greiða í vexti út af íslensku krónunni í uppbyggingu hjúkrunarheimila, vegi og brýr. Þetta yrði stærsta kjarabót fyrir íslenskan almenning. Það er bara þannig. Við erum auðvitað með fjöldan allan af reglum sem að við færum inn í svona meira alþjóðlegt umhverfi en ég veð samt að minna á það bara vegna orða Haraldar áðan að við erum með Alþingi. Þar fer fram löggjafarsamkoma. Það er líka til staðar í öðrum ríkjum Evrópusambandsins. Að þau leggja ekki niður löggjafarsamkomuna sína. Evrópulög trompa ekki lög allar annar ríkja. Nei, ég meina það er regluverk. Nei. Ríki get ekki hvert ríki er bara sett lög sem ganga gegn lögum Evrópusambandsins. Það er ekki þannig björn. En hvert ríki er að setja sér lög. Það er ekki máli þótt hún að rækja til prófi lögfræði. Haraldur, hvert ríki er með löggjöf á ýmsum sviðum. Það er þannig. Þannig að við erum ekki að fórna bara Alþingi, við erum ekki að leggja niður þingið okkar. Ég meina það eru samþykkt fjárlög í hverju ríki fyrir sig. Þetta er ekki ein stór ESB fjárlög. Það er ekki þannig. Hins vegar er það þannig að regluverk er svona sameinað. Vandinn hjá okkur á Alþingi er að ráðherrar síðustu ára hafa haft svo ofboðslega tilhneigingu til að gullhúða
það regluverk sem kemur frá Evrópu sem að gera það verkum að við erum oft með strángari reglur skilgreindu gull þessi samevrópska þetta samevrópska regluverk sem að við erum aðilar að í gegnum EES-samningin við þurfum að skoða og þá setja lög hér á Íslandi. Við getum tekið sem dæmi sko persónuverndar reglugerðina evrópsku sem að er sett til þess að vernda okkur fyrir stóra bróður til dæmis á ýmsum sviðum. Þar bara tekur dómsmálaráðherra sem að þá var, sem nú er í framboði fyrir Miðflokkinn sem að tekur það ákvörðun að einmitt gullhúða það svo rosalega að það er makað á regluverkið ýmsum öðrum reglum sem ekki finnast í Evrópusambandinu. Einhverjum sér íslenska reglur og við höfum smá tilhneigingu til þess að gera það þá þegar það hendar okkur. En fyrir utan efnahagsumhverfið, hvaða kostir eru það einkum? Þú hefur rætt það að við myndum fá fjármuni til þess að styrkja innviði. Ég var í Madeira sem er portugalsk eyja og þar bera allir saman innviðina fyrir Evrópusamband og eftir. Það eru bestu vegir í heimi, það eru flestu jarðgöng á fermetra sem ég hef séð og það er frábært að ferðast þar það var ömurlegt fyrir ESB þannig að það er sannlega eitthvað til því Haraldur að inngangi ESB hefur í sumum tilvikum stórbætt innviði. Ég myndi halda að það væri líka mjög gott fyrir íslenska landbúnað að verða hluti af stærra svæði, svæði til sölu á sínum matvörum. En sjávarútvegurinn ekki bara frágangssök eins og var mikið talað þegar við sýndum mestan áhuga eftir hrun þá var alltaf sagt að sjávarútvegskablinn þar myndi steita á öllu og við myndum ef við værum með þennan kabla fyrir framar okkur og hefðum fengið að sjá hann að þá gætu við fullirt það. Það er bara frekar erfitt fyrir okkur að gera það. Mér finnst mjög ólíklegt að það sé einhver frágangssök. Og svo svona velti maður aðeins fyrir sér þetta með auðlindir landsins. Það væri nú frábært ef við gætum komið okkur saman að breyta stjórnarskránni til þess að það væri algjörlega kristaltært að þú ættir ekki þessar auðlindir sem að almenningur á aldur og ævi. Þú hefur ekki nýtingaréttin á því bara til allrar framtíðar. En það er nú önnur ella að fara í stjórnarskrárbreytingar og tryggja þessar auðlindir okkar. Haraldur, helstu mótrök við aðild umfram það sem að þegar hefur verið nefnt og byrjaði á sjávarútveginu? Sko, helstu mótrökin eru þau að Evrópusambandið ræður í Evrópusambandinu og ef Evrópusambandið setur lög eða reglur sem að henda Íslendingum sem að væri þá þar inni þá er það bara tilviljun. Þá er það bara heppileg tilviljun. Íslendingar eru þá bara ekki neinni aðstöð til þess að ráða hvernig og setja lög og reglur hvaðina hér á Íslandi sem að skipti máli og þetta myndi verða okkur alveg óskaplega dýrt. Öll þessi svokölluðu jákvæðu rök sem hér hafa komið fram og almennt í umræðinni eru þess eðlis að þegar farið að skoða þau nánar þá stendur bara ekki steinn yfir steini. Þetta er bara þannig að fjármagn á Íslandi er ekkert dýrara, allavega alls ekki mikið dýrara en mjög víða í erlendum ríkjum. Núna þessar mundir er raunvextir á Íslandi lægri heldur en í Bandaríkjunum og þeir eru lægri heldur en í Bretlandi og það eru raunvextir sem að er mælikvarðinn á verðmæti á kostnað við lánsfé. Finnst þér í lagi að 1 milljón til húsnæðiskaupa kosti 5 milljónir og þú þurfur að borga 5 milljónir tilbaka, 4-5 milljónir? Það er alltaf lagi að sé þannig ef að húsið kostar svo allt í einu 50 milljónir og þú hefur, og launin þín hafa hækkað kannski 1000 eða 2000%, þá er það bara alls ekki svo dýrt. Við værum alla með verðtryggingu og við værum í öðru hagkerfi. Það er ekki dýrt að borga 10% vexti ef að verðbólgan er 10-15%, húsið hækkar 10-15% og launin hækkar 10-15%, þá eru peningarnir nánast ókeypis. En það er ekkert eðlilegt að þetta sé á þessum skala. Nei, það er ekki gott sko. Hvorki launin, verðlag, né annað. Þarna er bankavandamál, það er vissulega rétt, en ég held að það sé alveg óþarfi að byggja allavega umræðu á því að verðbólgan sé 10%, nú er hún komin niður í 5% og engar sérstakar líkur á öðru en að hún færi minkandi og það er ekki nóg að lækka vexti. Nei. Þeir sem skulda húsnæðislán verðtryggt, þeim er áfram hengt. Þeir
að vera í þessu hagkerfi. Þeir sem skulda verðtryggt, þeir eru að borga raunvexti upp á svona kannski 4% og jú, það kannski mikið, ég skal ekki segja, mér finnst það ekkert mjög, persónulega ekkert mjög ósanngjarnt að menn borgi 2-3% raunvexti fyrir sín lán. En sko, þetta sem gerist hér núna undanfarna mánuði og misseri þetta svona greiðslu byrðar vandamál og ég ætla ekki að bera blak af bönkunum þar, þeir hafa nú ekki alveg staðið sig þar, þeir hafa bara dengt sko mjög hárri greiðslubyrði yfir lántakendur og það virðist vera fákeppnisvandamál þar. Ég hef hins vegar enga trú á því að þetta fákeppnisvandamál breytist nokkuð þótt Ísland gangi í Evrópusambandi, það breytist alveg örugglega ekki sko. Eitt orðum sjávarútveginn. Já, það bara einfaldlega sannig að Evrópusambandið ræður og það alveg sama hvað þið samið að þá samninga mætti taka upp aftur eftir 5 ár eða 10 ár eða 20 ár. En nú engin friður íslenskan útveg. Nei, á endanum og þá mikil misskipting og margt sem bendir til þess að þessir íslensku útgerðarmógular þeir séu að eignast hér landið og miðin og verði sko stórhættulega lýðræðisleg ógn í framtíðinni. Væri ekki kannski bara allt í lagi að bjóða þetta aðeins betur út og dreifa valdinu? Það má hafa ýmsa skoðunar á því hvernig eigi að stjórna sjávarútvegi á Íslandi og við skulum athuga það að núna Alþingi í aðstöðu til þess að leggja skatta eins og Alþingi sýnist á sjávarútveg. Alþingi leggur núna veiðigjald, það eru eitthvað rúmlega 30% á hagnað. Það ekki samræmt skatta en Alþingi gæti álaga í Evrópusambandinu. Nei, en Alþingi leggur ekki skatt á kvóta sem komin eitthvað út í buskan og við vitum ekkert hvernig Evrópusambandi myndi stjórna sjávarútvegi í framtíðinni. Það kannski hægt að semja eitthvað eða ekki, en á endanum að þá alla líkur á því að fiskurinn verði í eigu einhverja fyrirtækja guðum að vita hvað í Póllandi, Frakklandi eða Spáni eða einhver staðar sko. Og það gæti nú orðið erfitt fyrir íslenskt Alþingi að fara að skattleggja þetta. Það gæti nú orðið mjög snúið. Við sjáum nú erlenda mógula kaupa hér upp ýmsar jarðir og gera það á allan hátt. Það eins og innlenda regluverki sem bara mjög brogað hjá okkur. Það hefur ekkert með EES-samningin að gera. Við sjáum það víða Norðurlöndin og Evrópu að það miklu strángara regluverk hvað varðar uppkaupa á eignum til dæmis. Ég meina víða gerð svo krafa að sá sem á fasteign verði að hafa lögheimili í eigninni. Í Berlín til dæmis þá bara skammtímaleiga bara ekki heimil. Þú bara mátt ekki leigja til skemmri tíma en 90 daga eða eitthvað álíka. Þannig að það eru alls konar reglur innan Evrópu, innan ríkjana, en það eru auðvitað ríkin sjálfstæð. Þau bara skapa sér sína reglur, hvort sem að ræða eignir eða annað. Hér höfum við bara ákveðið að leyfa uppgang alls konar mógula og uppkaup á jörðum og eignum og alls konar og setjum ekkert regluverk. Það alveg bara sér íslensk pólitík að ákveða að hafa engar hömlur á því. Það verður ekkert með Evrópu að gera. Þvert á móti erum við að vinna alveg bara þvert á það sem þekkist í Evrópuríkjunum. Ég veit ekki betur en að það sé alveg rétt hjá þér og sjálfur sér ekkert til að deila slíkt sko. Þannig ef þetta setja reglur kvótan þá það alveg það sama. Þetta er auðvitað bara eign og við bara ákveðum það alveg eins og með bara firðin okkar að leyfa einhverjum erlendum fyrirtækjum að þekja firðin okkar með einhverjum kvíum. Sko, í innan Evrópusambandsins að þá fór kvóti frá Norðursjó og á miðunum í kringum Bretland yfir til Spánar. Bretar gátu ekkert sent Spánverjum reikning fyrir einhvern gjald sko í sambandi við þann kvóta. Að sjálfsögðu ekki. Ef þeir hefðu getað gert það, þá hefðu þeir bara sett 100% gjald og rukka Spánverja alveg bara eina beini. Auðvitað gera þeir það ekkert. Ef þú tekur ákvörðun að kvótin sé verðmæti, ef við tækjum ákvörðun það hjá okkur, þá því kvótin ekki gefin. Við hins vegar höfum ákveðið að þetta séu bara verðmæti milli þeirra sem eru halda á kvótanum núna. Við þurfum að ákveða það og við þurfum að ákveða það. Að einstaklingar get ekki verið að kassa inn milljörðum á okkar auðlindum. Auðvitað þurfum við að ákveða þessa hluti sem þú varst að tala en við ákveðum ekkert. Nei, við gerum það bara ekki neitt. Ég sé ekki alveg hver munurinn. Þá var það bara ákvarðanir innan ramma Evrópusambandsins. Kristján eða Kristján?
Skiptir einhverju máli? Þá er það Evrópusambandi sem ræður. Við vitum ekkert hvað Evrópusambandi vill í framtíðinni. Nei, nú er það bara einhver Þorsteinn sem ræður þessu. Já, Íslandsspilling eða Evrópuspilling, hvort betra? Já, það er ekki nokkur vafi á því að Íslandsspilling, ef hún til staðar, sem að ég ekkert að draga í efa, er miklu betri einfaldlega vegna þess að það er hægt að skipta stjórnvöldum út á 4 ára fresti. Og ég vil óttar. Það er nú heldur betur gert líka í Evrópuríkjum. Nei, það verður náttúrulega aldrei þannig, sko. Ég meina, þetta er grundvallar atriði í allir þessari umræðu að sko, aðild að Evrópusambandinu, með slíkri aðild eru Íslendingar þá að yfirgefa það sem við köllum lýðræði. Hið hefðbundna lýðræði er komið út fyrir, sko, út fyrir ramman. Þá við skiptum ekkit út einhverjum stjórnvöldum í Evrópu, við tökum þá við lögum. Við erum ekki skiptum stjórnvöldum í öðrum ríkjum, ekki viljum við að franskir kjósendur skipt út stjórnvöldum á Íslandi. Já, sko, þessi þjóðríki hafa þetta eitthvað smá svigrúm til þess að gera eitthvað svona ákveðið. Já, einhver svona hundahald kannski, eitthvað svo leiðis. Eru nú bara dálítið mikið, sko. Það eru bara ríkisstjórnir að springa og alls konar. Já, ég veit hvað það, sko. Við verðum að taka hernaðinn líka. Ég er á leiðinni þangað. Ég er akkurat á leiðinni þangað. Evrópusambandið var stofnað sem, það verður til sem friðarbandalag. Það fer upp úr þessum kóla- og stálabandalagi eða hvað þetta hét og engin efast að Evrópusambandið var stofnað með mikilvægur og fallegri hugsjón og gagnsemi þessa friðarbandalags hefur verið mikil. Við vorum svo heppin við þrjú að við upplifðum bjartsýnina sem var í veröldinni. Við vorum hluti að endurreisn Íslands, hvernig það sprakk út og blómstræði og við höfum upplifað frábæra tíma, einhverja bestu tíma sem sennilega hafa verið í veröldinni. Við höfum notið margs konar forréttinda. Það hefur verið gaman fyrir okkur að fæða börnin okkar í heiminn og framtíðin var nokkuð björt, töldu við ekkert alls fyrir löngu, en það hefur slegið svolítið á þá mynd núna undanfarið. Stríðið í Úkraínu hefur sett okkur inn í einhverja stöðu sem að Íslendingar eru ekki vanir að takast á við. Við þurfum núna aðeins að ræða hvort aðild okkar að ESB eða ekki muni styrkja stöðu okkar eða veikja í varnarlegu tilliti. Mér langar líka til þess að spyrja ykkur hvað ykkur finnst þáttöku okkar í Úkraínustríðinu, þá milljarða sem að Ísland er mögulega í fyrsta skipti frá lýðveldisstofnun að setja í þessi mál til framleiðslu vopna í rauninni til þess að fólk láti lífið. Þetta langar mig til þess að við ræðum núna og af hvað miklu leyti þetta hefur áhrif á aðild okkar að ESB eða ekki, þessi friðar- og varnarmál. Hvort ykkar var með orðið áður en ég tók við? Það má byrja. Þú byrjar, Haraldur. Það leikur engin vafi á því að það er einlægur vilji Evrópusambandsins að gerast hernaðarbandalag. Þegar Evrópusambandið hefur viljað það í mörg ár, þetta hefur bara gengið hægt og það er auðvitað til marks að Evrópusambandið er frekar óskilvirkt. Sem sést auðvitað best á því hvað gengur illa efnahagslega hjá þeim núna þessar myndir og ekki horfur á að breytist. En þessi hugsun sem að þar lýsir sér og auðvitað textum þá endanum, sko, að verða alvöru hernaðarbandalag, er gjörsamlega á skjön við alla þá menningu sem er hér á Íslandi. Og þetta stríð þarna í Austur-Evrópu er auðvitað ótrúlegu villimennska og hún er okkur mjög fjarlæg, afskaplega fjarlægð og ég held að menn ættu nú svona bara að setja sér svolítið í spor þeirra sem að þarna eru og þá átta menn sér betur á því hvað þetta er ólíkur menningarheimur, þeim heimur sem að við lifum í. Hverjir myndu mæta ef að forsætisráðherra Íslands segði að nú skildu menn mæta hérna niður í Laugardalsvelli þegar það þyrfti að manna fallbyssur niður á Landeyjasandi til þess að þreta á Vestmannaeyinga því að þeir væru óþekkir. Auðvitað myndi enginn mæta, en það mæta allir þarna fyrir austan. Menn eru tilbúnir í Evrópu til þess að drepa fólk í milljónatali. Betur, hvort ertu að tala um Rússa eða Úkraínu? Ég er bara að tala um báða.
Báða? Ég að tala báða, Finnst þér ekki skipta máli á hvernig ráðist eða? Já, það þetta skipta skoðunum þar hver upp á þetta stríð, að það sökin liggur nú mjög, það nú eins og venjan í stríðum í Evrópu að það eru aðilar sem að takast á að það sem að báðir hafa stútfulla sakaskrá og þannig það auðvitað þarna hjá Rússum og Úkrænumönnum. Báðir hafa mjög langa og mikla sakaskrá. Það fer ekkert á milli mála og það sem að þarna gerist það að það einhvern veginn skapast einhver sturluð menning, einhver sturluð stemning sem veldur því að menn drepa hvern annan í mjög stórum stíl og þetta svo fráleitt, það svo fráleitt að koma að þessu með öðrum hætti að mínu mati, nú ég náttúrulega bara að tala fyrir sjálfa mig, innan heimsýnar alls konar skoðanir á þessu máli, en þetta gjörsamlega fráleitt að vera að styðja stríðsrekstur með þeim hætti sem íslensk stjórnvöld gera núna þessar mundir. Þetta svo fráleitt að maður verður nú bara kjaft stopp. Og þetta það sem sýnist þér að við myndum liggja meir við höggi inn í ESB hernaðarlega? Já, það koma gríðarlega skuldbindingar með Lissabon-sáttmálanum. Það bara skuldbindingar það að eyða stjarnfræðilegum upphæðum til hernaðar uppbyggingar, til að kaupa sprengjur og vopn. Ég held að menn ættu nú íhuga það og Lissabon-sáttmálinn nú á netinu, ég man ekki hvað tala þetta var, þetta voru nokkur prósent sem af þjóðarframleiðslu sem ætlast til þess að ríki Evrópusambandsins noti í þetta og svo kom einhverjir fyrirvarar að menn geti svona sagt sér frá þessu við einhvern veginn en í framtíðinni verður þetta ekki þannig. Ég meina, Evrópusambandi stefnir ákveð í þá átt að verða hernaðar bandalag og allir þeir sem hafa einhverjar efasemdir það að þjóðir heimsins eiga útkljá sín mál með því að drepa fólk í milljónatali, þeir ætti að gjalda mjög mikinn varhug við Evrópusambandinu. Helga Vala, þín sjónarmið. Og fá því nokkur völd á Íslandi. Helga Vala, þín sjónarmið. Já, ég svona aðeins að velta fyrir mig hvar maður á að byrja, sko. Við höfum verið aðilar að NATO áratugaskeið og það eru auðvitað flest Evrópuríki aðilar að NATO. Það hefur svo sem verið umdeilt líka á Íslandi en þó held ég að meirihlutin hafi nú verið á því að við að vera þar og það eru auðvitað gegnum það sem að þessi fjárstuðningur Íslands átt sér stað, sko. Þannig að ég veit ekki hvort að heimsýn vilji þá draga okkur út úr NATO líka. Það kann vel að vera að það verið þá einhver niðurstaða. Þetta var nú ekki heimsýn. Já, ok, eða Haraldur það bara. Já. En þú veist, þetta eru þetta líka inn í pólitíkinni. Sko, Evrópusambandi kemur auðvitað sko, fyrst og fremst til þess að mynda frið í álfunni og hefur gengið býsna vel með nokkrum undantekningum en þetta hefur auðvitað verið alveg ótrúlegu tími í rauninni. Hvaða hefur þó verið mikill friður eftir það sem á undan var gengið. Það bara voru stríð annað hvern dag, sko. Og þetta hryllilega ástand þegar Rússarnir réðust inn í Úkraínu það því miður kallaði á viðbrögð heimsbyggðarinnar og maður sér svona það sem hefur gerst svo kjölfarið eru þetta innganga Svía og Finna í NATO þannig að þetta maður hefur svona smá áhyggjur af bara svona almennri hervæðingu verandi mikill friðarsinni að það sé sko gætum við gert þetta aðeins öðruvísi gætum við reynt að ná einhverju lendingu að því að nú erum við að sjá stríð brjótast út mjög víða og það hafa geisa stríð lengi á vissum stöðum sem að við bara sjáum ekki að því að við erum með svo þröngt sjónarhorn hérna í Evrópu og Vesturlöndum en það mjög eldfimt ástand núna bara í heiminum og fólki slátrað alveg grindarlega út allt og við sjáum þetta ástandi í Palestínu og svo þetta bara Ísrael hérna í stríði við annað hvert ríki hérna suður frá
Þannig að maður svona, ég hef mjög miklar áhyggjur af heimsbyggðinni. Ég get ekki sagt að ég hef mjög miklar áhyggjur af því að það sé að verða einhver grundvalla breyting hvað varðar hervæðingu Evrópu sambandsríkjana. Nei, ég get ekki sagt að það sé svona það sem en kannski ég bara einfeldningur hvað þetta varðar. Ég held að viljinn sé frekar að vera í þessum svona tvíhliða friðarviðræðum heldur en hitt. En auðvitað erum við líka komið nýjan forseta í Bandaríkjunum og þó að hann hafi ekki náð að taka þátt í stríði á valdatíma sínum, þá var hann auðvitað í stríði svo sem við veiru helmingin af valdatíma sínum síðast. Þannig að það auðvitað tók svolítið pláss. En ég hef smá áhyggjur af bara ástandinu í hennum vestræna heimi en líka víðar að næstu árin. Ég ekki viss að við getum kennt Evrópusambandinu það þó að það megi örugglega kenna því ýmislegt. En það svolítil umræða okkur sem skotmark hugsanlegt. Já, við erum það nú þegar bara sem Norður-Kóreumenn eru aðstoða Rússana núna og þetta eru svona heimurinn augljóslega á einhverju svona braut sem að maður veit ekkert hvað gerist næst. En við erum bara í NATO og þá verðum við skotmark, þannig. En við erum samt sem áður herlaus þjóð og þannig að það auðvitað, það mun ekki breytast, það ekki gerð svo krafa við setjum upp herdeild. En maður heyrir semst í fólki, maður hittir þá götuhorninu sem segir nú þurfum við að fara í ESB þótt ekki væri nema bara til þess að tryggja stöðu okkur í alþjóðum til þess að verja okkur, en maður heyrir líka fólk segja við megum alls ekki ganga í ESB því þá yrðu við þetta frekar skotmark en með aðild að NATO. Já, ég held að það sé ekki rétt, af því að ég held að NATO sé miklu meira skotmark bara vegna regluverksins. Þar er þetta bandalag. Þannig ég myndi halda að við værum meira skotmark inn í NATO heldur en inn í ESB. En ég heyrði Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur í Pírötum. Hún talaði þetta bara strax eftir kosningarnar í Bandaríkjunum. Nú verðum við að taka skrefið inn í Evrópusambandið, af því að við þurfum að styrkja okkur þar. En það sem var áhugavert við hennar ummæli þá er að þau spretta úr einhverjum svona ótta við það sem gerist næst. Og það var nákvæmlega það sama sem gerðist eftir hrunið, að þegar við vorum öll á fallanda fæti og Ísland var gjaldþrota fjárhagslega, þá horfðum við til Evrópusambandsins og því að við heldum að þyrfti það til þess að bjarga okkur og auðvitað þurftum við náttúrulega erlent fjármagn til þess að bjarga okkur, við skulum ekki gleyma því, alþjóðagjaldeyrissjóðinn og allt það. En þá spyr ég svona að lokum, er það bara þegar við erum hrædd, þegar eitthvað gengur illa sem við viljum fara í? Já. Er það ekki bara alltaf þannig? Er það ekki alltaf þannig? Líka bara, ef maður fer bara alveg inn í bara sitt eigið rými, þá fer maður að bregðast við, eða heimilið, þá fer maður að bregðast við. Það er bara mannlegt eðli að bregðast þannig við. Ertu að segja óhrædda eigum við ekki gangi í ESB? Nei, ég alls ekki að segja það. En ég er bara að segja að það er eðlilegt að þeir sem að áður voru þar, að þeir bregðist þannig við. En það þarf ekki að ganga tilbaka. Það var það sem ég ætlaði að botna setninguna. Af því að það er ekkert sem að segja að við ekki að gera það. Ég held, það er mín bjargfasta trú, bæði í þeirra velgengur og illa, að það færi betur með okkur og væri betra fyrir okkur til framtíðar að við værum þarna þjóð meðal Evrópuþjóða en stæðum ekki utan við þetta. Í öllu falli þjóðaratkvæðagreiðsla þjóðar. Nei, ég meina það er auðvitað bara lykillinn. Getum við verið sammála það að leyfa þjóðinni að minnstakosta greiða atkvæðum það hvort að okkur sé óhætt að halda áfram í þessum leiðangri? Haraldur, ég ætlum ekki að vera eins og þau á Ríkisútvarpinu sem að hafa meira áhyggjur af því hvort einhverja eftir 10 sekúndur heldur en hvað verið að segja. En 2 mínútur í lokin. Já, við tókum aldrei peningastreymið.
þessi eilífu loforð það að það komi peningar til þess að gera þetta og hitt og styðja landbúnað eða byggja brýr og vegi. Hún byggir svona að hluta til á því að lönd sem hafa verið í Evrópusambandinu í marga áratugi, þau hafa einhvern veginn fengið sína peninga í gegnum þessa sjóði sem er svona ríkisstjórnir viðkomandi landa og þjóðverðir og frakkar greiða svo inn í. En það peningastreymi frá ríku þjóðunum til fátæku þjóðana í Evrópusambandinu. Það töluvert peningastreymi og það alveg ljóst að það hvorki pólitískur vilji né kerfið þannig að Íslendingar fari sem eru miklu ríkari heldur en meðaltalið í Evrópusambandinu og miklu ríkari en þeir fátæku þar sé að fara að fá eitthvað mikla peninga þarna úr þessu sambandi. Það auðvitað Íslendingar myndu borga. Það bara hlutverk þeirra ríku. Íslendingar myndu það kæmi kannski einhver peningur í einhver tiltekin verkefni á Íslandi en heildarflæði frá Íslandi yrði auðvitað í hina áttina. Annað væri líka bara ósanngjarnt. Það væri bara mjög skrítið ef ríkasta þjóðin innan Evrópusambandsins svona með ásamt Luxemburg ætti að fara að þiggja einhver óskaplega styrki, mönnum þætti það svo skrítið að þeir myndu bara breyta reglunum. Það er algjörlega borðleggjandi. En sá kostnaður samt óskaplega lítill með allan þann kostnað sem við þyrftum að bera af þungu stjórnkerfi og lögum og reglum sem myndu ekki henta fyrir okkar samfélag sem í eðli sínu mjög ólíkt samfélaginu í Evrópusambandinu. Látum það vera að loka orðin. Helga Vala Helgadóttir, kærar þakkir fyrir komuna. Þú situr í stjórn Evrópuhreyfingarinnar og hefur talað hér sem slík. Þú vilt að við förum í ESB og það eru margir sem eru á þeirri skoðun að við ættum að skoða það. Haraldur Ólafsson Heimsýn, þú ert þeirra skoðunar að við höfum ekkert erindi inn í ESB. Þið hlustendur áhörfundur vitið vonandi aðeins meira núna þessi mál, þennan málaflokk heldur en áður en við hófum umræðina. Við höldum áfram að kynna fyrir ykkur álítamál sem gott og rétt að rökræða stórmál eins og aðild að ESB. Farið ekki langt, annað efni hér eftir andartak. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Það komin tími til að breyta húsnæðiskerfinu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl, verið velkomin að Rauðaborðinu í málefnalega umræðu. Það fer nú hver að vera síðastur í þessari kosningabaráttu að virkilega taka svona málefnin fyrir, finnst manni. Það eldgos og alls konar sem svona það er mikil samkeppni athygli, en hingað við höldum áfram. Við byrjuðum í gær með frambjóðendur flokkana og fulltrúa leyendasamtakana Ingva Ómar Sighvatsson sem hann eiginlega fékk að yfirheyra frambjóðendurna út frá sjónarhornin leyenda, en við rættum líka húsnæðismálin í heild eiginlega, náðum bara ansi langt en auðvitað náðum við ekki að fara yfir alla málaflokkin, en það hann gríðarlega svona viðamikill og stór. En nú eru komnir hingað Ragnar Þór Ingólfsson, oddviti Flokks fólksins og formaður VR. Þú ert oddviti í Reykjavík Norður. Já. Grímur Grímsson, frambjóðandi Viðreisnar í 3. sæti Reykjavík Norður og yfirlögregluþjónn. Jóhann Páll Jóhannsson, oddviti Samfylkingar í Reykjavík Suður og alþingismaður. Verið velkomnir. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk. Og ég ætla bara að byrja því, Yngvi, að biðja þig að svona kannski fara yfir það með okkur. Hvað það sem við ætlum að reyna að komast í gegnum í dag? Já, það eru fyrst og fremst 3 atriði sem ég langar sérstaklega að ræða, en það hægt að ræða fullt í viðbót auðvitað ef við höfum tíma. Það satt rétturinn til húsnæðis og alþjóðasamningar og fleira tengt því. Það verðlagning á leigumarkaði og reyndar hvernig það hefur áhrif á fastna markaðin sem heild, og það síðan bótakerfið sem að við erum mjög á móti eins og það virkar í dag. Og ég myndi vilja ræða þessa 3 punkta,
En ef ég bara byrja á því sem við ræðum kannski fyrst, það er rétturinn til húsnæðis. Sko, árið 1979 þá gerðu íslensk stjórnvöld samkomulag sem alla þjóðir heims nema 4 tóku þátt í, heitir ICE og snýst efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttind okkar. Okay. Síðan, kannski 15-20 árum seinna, byrja ríkið að útvista þessum réttindum til sveitafélagana. Við sjáum að málefni húsnæðis, þau fara yfir til sveitafélagana, við sjáum réttindi fatlara og skólamál og fleira. Þetta er allt saman fært frá ríkinu sem skrifa undir samningin til borgarinnar eða sveitafélaga sem skrifa ekki undir hennar samning, skiljiði mig. Og það sem hefur síðan gerst þá, ef við skoðum bara félagslega húsnæðiskerfi okkar, í staðin fyrir að byggja bara fyrir þetta fátækasta fólk okkar, þá erum við að rífast hver á að gera það. Og staðan sem hefur átt sér staði, aldamótin, þá var 11% félagstekt húsnæði á Íslandi og við teljum verkamannabústaðakerfið auðvitað með, það er félagsleg lausn. Í dag er staðan 3%, sem er langlægsta hlutfall í allri Evrópu. Ok. Ef við skoðum stöðun aldamótin, þá voru þetta 31.000 Íslendingar sem höfðu aðgang að félagslegri lausn á sinni þörf þarna. Í dag er það einungis 11.000 manns. Ef við séum framreiknað upp við með mannfjöldan í dag, þá eru komnir í það vantar húsnæði félagslega laust fyrir 30.000 Íslendinga. Og þar eru rúmlega 12.000 fjölskyldur og fullt af börnum. Þetta eru börnin sem er alltaf að flytja og ná ekki að mynda þessi eðlilegu félagslegu tengsl. Þannig að mér langar aðeins að velta upp þeirri pælingu, sko, er rétt að ríkið geri samning og síðan útvisti honum frá sér til annara til að framkvæma hann? Og síðan setur einhvern svona málalenda lög eins og húsnæðislög 1998 sem segja að sveitafélögum beri skylda eða reynir að hafa frumkvæði því að skaffa fólki húsnæði sem er í vandræði. En það er engin viðurlög við því, þannig að þetta er svona marklaus lög. Þannig að hvað finnst ykkur þetta og þessa þróun? Ég ætla bara að taka fram að þetta er ekki, sko, þótt þetta sé spurningakeppni og þá er samt ekki gefið mínus, eins og ég sagði í gær, ef þið er ekki alveg með allar tölur, sko. Við erum líka, já, þetta ynglómar sér með... Mér finnst gaman einmitt að grundvalla þessa umræðu á svona breiðum grunni, sko, og þetta er svolítið bara kjarna hægri vinstri spurning, sko. Við erum annars vegar með flokka sem segja standa fyrir borgaraleg réttindi, sko, borgaraleg og pólitísk réttindi, en líta á félagslegu réttindin sem svona aukaatriði, sko. En svo erum við með flokka sem vilja einmitt að ríkisvaldið standi vörð félagslegu réttindin líka og viðurkenna það að ríkið þurfi að taka sér ákveðið hlutverk þar, jafnvel íþyngjandi hlutverk gagnvart einhverjum tilteknum hópum í ákveðnum tilvikum til þess að standa vörð félagsleg réttindi, eins og til dæmis réttin til húsnæðisöryggis. Og þú nefnir þarna lög frá 98 sem eru einhverju leyti dauður bókstafur af því að það er bara allur gangur á því hvort sveitarfélög virði þessa skyldu sína til að tryggja félagslegt húsnæði. Og ég held að það sé bara löngu tímabært til dæmis að skilgreina miklu betur skyldur sveitarfélaga þar, að það sé að eitthvað ákveðið hlutfall af húsnæði í stærri sveitarfélögum þurfi að vera félagslegt á félagslegum grunni. Og í skjótin, þeir gerum til bara þannig í Frakklandi, þar útvista þessu líka til sveitarfélagana, en þeir setja reglur að þeir vera að hafa 25% húsnæðis í borgunum félagslegt, annars bara er fjársektir við því. Þannig að það er ekki bara dauður bókstafur. Einmitt, akkurat. Og eins að því þú nefnir svona 20, ég meina í Danmörku til dæmis hefur náttúrulega verið sett þetta Carlsberg ákvæði, sko, þar sem sveitarfélög geta bara sagt, geta gert það að skilyrði við lóðaúthlutun að 25% af nýjum íbúðum skuli vera á félagslegum grunni. Það var sett inn í lög núna fyrir nokkrum árum, en það er engin skylda sem fylgir þessu, og þess vegna sjáum við til dæmis bara næst stærsta sveitarfélag landsins, Kópavogur, bara vanrækir fullkomlega sína skyldur þegar kemur að því að úthlutað lóðum undir leigu íbúðir fyrir tekjulegri hópa og svo framvegis. Þannig að ég held að það þurfi að skerpa miklu betur á þessum skildum öllum, og í einhverjum tilvikum þyrfti, ég meina það var gerður þessi rammasamningur fyrir nokkrum árum, hann hefur ekki virkað nógu vel. Það er ekki það í rauninni vantar bæði gulrætur og kylfur inn í samningin. Það er engir raunverulegi hvatar til þess að auka lóðar úthlutun, til þess að tryggja að fleiri íbúðir séu á félagslegum grunni eða á vegum óhagnaðardrifinna félaga, og það er bara allur gangur á því hversu vel sveitarfélög standa sig í þessu, sko.
Er þetta nýtt, er þetta svona frá þér, þetta máltæki vanti bæði gulrætur og kylfur, eða er þetta svona sem fólk talar venjulega? Góð spurning. Ég hef nú heyrt þetta eitthvað Nei, ég var bara pæli með grím að því þú ert náttúrulega yfir lögregluþjónn hvort að þú ert komið þannig til liðs við til þess að koma þá með kylfuna og sektirnar. Ég með gulrótina og grímur með kylfuna. Ég held að ég verði að fá að vera þannig að ég sé ekki komin reyna að gera mig gildandi í stjórnmálum með því að vera með kylf. Það fjari lagi sko. En hérna, ef ég fæ að taka svolítið til þessar spurningar og til máls vegna þessar spurningar, þá það þannig að hérna, eins og þú bentir á einhvað, þá það þetta félagslega húsnæðis hlutfall sem var á aldamótin sem að mætti auðvitað alveg horfa til að það væri eðlilegt hlutfall, en það þarf einhvern veginn að komast að því hvaða hérna, hlutfall það ætti að vera. Ég eins og er eðlilegt með við það hlutfall að það vanti þarna einhverja 30.000 íbúðir ef við framreiknum það með við mannfölda aukninguna, að þá það auðvitað alvarlegt mál. Hins vegar það þannig að hérna, að því að þú vísaði til samning sem var gerður og síðan er framkvæmd samningsins settur á sveitarfélög. Þetta er svolítið eins og gengur mjög oft í samskiptum milli stjórnsýslustigana að ríki gerir samningin sem alþjóðlegur og felur síðan stjórnvaldinu læra að setja stjórnsýslustiginu að framkvæma. Ég held að sé ekkert að þeirri framkvæmd en ég tek undir með það að hún þarf kannski vera betur römmuð inn varandi það hvernig á að framkvæma. Og skilgreina þá til dæmis eins og hér hefur komið fram, mætti skilgreina einhvers konar hlutfall. Við höfum reyndar verið á þeirri skoðun að erum dálítið á þessum vagni að vera með höll undir séreignarstefnuna. Það verður bara að segjast eins og hér við þetta borð. En hins vegar það þannig að við teljum að að við verðum að gefa þeim sem að vilja vera á leigumarkaði eða eftir atvikum þurfa að vera á leigumarkaði að þeim sé gefin rétt, að sé gefin svo kostur ef þeir svo kjósa. Og þess vegna verður þá að það kerfi að vera þannig að það sé nothæft. Og ég skjóta aðeins inn í, að þið varst að tala hlutfall, hvað ætti hlutfallið að vera, þú veist. Ef við byrjum þetta saman við Holland, þá það 30%. Ef við byrjum saman við Danmörku, þá 20%, Svíþjóð 8% og svo framvegis. Við erum langlægst að öllum löndum í Evrópu. Akkurat, en á sama tíma eins og hefur komið fram að einhverjum ákveðnum tímapunkti fyrir ekki svo löngu síðan að þá hlutfall séreignar 91%. Í dag 70 4-5-6%. Já, segi það, og þá þetta spurningi sko, hvert á þetta hlutfall að vera, bæði á séreign og leigumarka, eða semst á leigueignum. Og síðan það þannig að sko, fjárfesting í steypu, fjárfesting í húsnæði er nánast hér á landi hefur verið undanfæra nánast áhættuleg fjárfesting. Já. Þannig að það eitthvað sem mætti horfa til hvort að það sé eðlilegt, en hvaða leið best í því, ég á ekki svari við því hér og nú, og ég held að það sé rétt að bæði þessi hlutvöld skoðuð ekki endilega hort til einhver annar landa til, heldur við áttum okkur á hvaða hlutvöld við viljum hafa, og svo eftir áttum okkur á því hvernig við viljum síðan tryggja félagslegt húsnæði. Og ég tek undir það með þér að eins og ég skil þig, að ég held að þurfa að auka félagslegt húsnæði. Þú tala verið svo mikið geðheilbrigði, þú veist, og það gott. Já. En hvað með geðheilbrigði barnanna sem ná ekki að eignast vini gegnum sína barnaesku, að því þau eru alltaf að flytja og leigan er alltaf að hækka og það ekki félagslegt skjól. Þetta svo alvarlegt í þessu samhengi líka fyrir mér. Það auðvitað þannig að ég ætla ekki að fara að skilgreina hér þau sko áföll sem fólk lendir í, en það alveg að skilgreina það, ímynda ég mér, sem áfall ef að barn þarf ofta að skipta skóla, ofta að reyna að komast inn í nýja vinahópa eða tómstundir. Þannig að ég tek alveg undir það með þér að við myndum alveg horfa til þess að það geti vel verið og ekki ólíklegt að það hafi áhrif á börn sem þurfa að flytja oft og hvernig þeim vegnar síðar á lífsleiðinni. En ég ætla bara að benda á það því ég man ekki eftir að það hafi komið upp í þessar umræðu, en það þessi hlutdeildarlán sem að fara á stað með held ég fyrir eða heiti fyrra. Ég maður ekki hversu langt, hvenær það 2020, að það auðvitað einhver leiti félagslegt að nota að ríkið kaupi íbúð á móti einstaklingi. Mér langar nú alveg að hoppa á þessa ræðu, sko, ég ekki sammálaði Ragnar, langt í frá fyrir það fyrsta, en ég ætla að byggja að leifa Ragnar að koma í. Sko, þegar ég sem sagt satt í starfshópi húsnæðismál
sem að þá á vegum verkalýðshreyfingarinnar og við bjökum til hlutdeildarlána kerfið eða hugmyndafræðan og bakviða og þegar við vorum að vinna þessa vinnu með Ásmundi Einari og þáverandi ráðherra yfir húsnæðismálum og síðan húsnæðis- og mannvirkjastofnun og fleiri aðilum sem koma að þessari vinnu með samtök atvinnulífsins. Við fórum til Skotlands og kynntum okkur kerfið þar. Þetta er að kynna sér allt á netinu en við vildum ræða við þá sem að sjáum þessi kerfi og ráðamenn bæði reynslu, hvað byrja að varast og hvað virka vel og hvað ekki og svo framvegis og síðan vorum við líka að skoða þetta á Englandi. Og þetta er mjög ólík kerfi sem eru notuð þar. Prógramið heitir á Bretlandseyjum Help to Buy og á Englandi eða þeim hluta Bretlandseyja að þá var þetta mjög markaðsdrifið úrræði. Það var ekkert þak á hámarksverði íbúða. Fólk gat komið inn í kerfið, farið út og komið aftur inn og svo framvegis en í Skotlandi var þetta mun félagslegri nálgun. Það er að segja að það var fókusin meiri á það að fólk í mjög viðkvæmri stöðu gæti fengið svona, ef ég nota enska orðið, sense of ownership og þá gat fólk fengið rauninni alltaf því 60% eignarhluti ríkisins á móti eða alltaf því og svo rauninni bara eftir stöðu hvers og eins sem að og þar voru stífari hvaði varandi eignir og tekið sem leiðis og þeir tóku þetta kerfi upp minnum 2006 í Skotlandi en kerfið í Bretlandi var annars staðar á Bretlandseyjum var hannað þannig og sett upp vegna þess að verktakar voru ekki að byggja. Þeir höfðu ekki kaupendamarkaðinn vegna þess að fólk sem var á leigumarkaði var bara rauninni að slegast undan húsalegu og gat ekki safnað sér fyrir útborgun og kerfinu var rauninni komið á til þess að verktakar færu í nýframkvæmdir og hefði þá einhverja tryggingu fyrir því að þeir seldu einhverja fyrirfram tryggingu fyrir því að þeir seldu íbúðunar og inn í þessu kerfi í Bretlandi þá var gerður samningur á milli lánastofnana, verktaka og þeirra sem voru að sýsla með fasteignir og það var ekki hver sem gat komið inn í kerfið. Lánastofnanir þurftu að tryggja til dæmis bestu mögulegu kjör upp að 80% veðhlutalli. Þannig að þú veist ekki eins og þú tekur lán og þú fær 70% á ömurlegum vöxtum og síðan viðbótar lán upp í 80% á hræðilegum vöxtum, skiljið. Þannig að þetta var svona co-op. Þegar við sendum frá okkur tillögurnar og það var algjör einhugur í hópnum hvernig við ætlaðum að hafa hlutdeildarlánakerfið og þá var það meira á félagslegum grunni heldur en markaðslegum grunni. Þegar þú segir við, þá er það ekki þið í Flokki fólks, þá er það að tala um... Já, ég er að tala um við sem vorum í starfshópnum og við vorum algjörlega einhuga og sammála hvernig við sáum þetta fyrir okkur. Þetta yrði meira í líkingu við skotska kerfið og þessi stuðningu til fólks en ekki til verktakana eða þið skiljið. En síðan fer þetta til umræðu þetta í Alþingi og í nefndir þar og þessu töluvert mikið breytt þessum hugmyndum okkar sem við heldum að yrði miklu meiri sátt heldur en við reknum síðan með á endanum og síðan rauninni á endanum þetta orðið eiginlega bara hálfgerður bastarður hlutdeildarlánakerfið þegar búið að gera það breytingar í meðferð þingsins og ástæðan fyrir því að við studdum þetta á sínum tíma eða hópurinn sem að koma að þessu var bara fyrst og fremst svo að það var sett inn í reglugerðirnar í kringum hlutdeildarlánin töluvert mikið svigrúm til þess að aðlaga síðan kerfið mögulega setna meir að því sem við lögðum uppalega með. Þannig þetta er svona kannski bara svona stutta sagan í kringum þetta. Þannig að og það sem gerir síðan þegar löggjafinn fer að eiga við reglurnar þá henni vikmörkin í hlutdeildarlánakerfinu núna sem breytt þannig að verktakarnir losni við húsnæði sem að byggja. Þannig að við erum eiginlega að fara svolítið í öfuga átt með það sem við lögðum upp með í upphafi. Þannig að þetta kerfi sem að getur virka mjög vel
og við til dæmis í verkalýðshreyfingunni og nú tala ég sem í marga hatta, formaður Bjargs íbúðafélags og Blævar, það eru 2 félög, annað óhagnaðardrifið leigufélag, hitt félag sem byggir hagkvæmar íbúðir en getur selt og leigt, farið í og hugmyndin á baku Blæ að taka upp hugmyndafræðina sem hann í Noregi í kringum félag sem heitir Opos sem svona félagslegt eigna íbúðakerfi og ekkert rosalega frábrugðið hlutdeildarlána hugmyndinni að fólk, það ekki tekjumörk í sjálfu sér, fólk getur komið inn í kerfið ef það á ekki fyrir útborgun til dæmis og það getur svona ráðið í, það sveigjalegt hvað á stóran eignan hluta til að byrja með þegar að festi sér íbúð og getur síðan alltaf bætt við sig eða jafnvel minnka. Þannig að flest þessi kerfi sem að við höfum skoðað til dæmis eins og Bjarg íbúðafélag sem byggt á hugmyndafræði AAB í Danmörku sem eitt staðsta svona félagslega leigu íbúðafélag þar það í sjálf sér ekki að leggja þessi félög niður eins og að gera til dæmis verkamannabústaðakerfið. Það við þurfum að passa og þú talar að úthýsa og þetta er mjög góð punktur. Það er mikilvægt að við það er mikilvægt að sé einhvers konar úthýsing frá pólitíkinni. Það að segja þannig að sé ekki hægt að taka einhverjar ákvarðanir þú veist eftir, ég meina AAB yfir 100 ára gamalt, þú veist, og það ef að kæmi til mjög svona hörð hægri stjórn og hún myndi bara ákveða að leysa eitthvað félag upp eða væri undir stjórn ríkis eða sveitafélags, þið skiljið hvað að fara. Það hefur gerst áður, verkamannabústaðakerfi. Ég að segja það. Það er ágætt að hafa þetta bara undir verkalýðshreyfingunni. Ég var að fara að segja það. Þess að væri best eða í það minnsta að flest öll þessi félög sem hafa gengið vel í nágrannalöndunum og eru rekin á félagslegum forsendum hafa í grunninn verið byggð upp af verkalýðshreyfingunni í samstarfi við hið opinbera Samtök leigjenda líka, eða ekki? Og síðan seinna meir hafa þau síðan orðið svona sjálfseignarstofnanir eins og AAB, þá það í sjálfu sér að leigjendunni sjálfur sem að skipa í stjórn velja sér stjórnir, þannig að þetta svona En þetta útvistun? Því þú talar öfurlega útvistun sem eitthvað mörguleiti neikvætt að svona afsala sér ábyrgð eða hvað en þannig þetta samt að vera að gefa frá sér ábyrgð til verkalýðsfélaga þá og annara sem þú talar það sem jákvætt. Verkalýðshreyfingin byrjaði, þú veist til dæmis eins og í AAB og fleiri félögum, Opos til dæmis í Noregi, það var með aðkomu verkalýðshreyfingar og ríkisins. Síðan þegar félögin eru stærri og sjálfbær og þá það líka að taka ákveðið skref. Það er ekkert, ég sé ekkert í hillingum að verkalýðshreyfingin sé að reka hér allt og stjórna öllu. Við sjáum nú bara lífeyrissjóðakerfið þar sem verkalýðshreyfingin hefur aðkomu að við drögum alla inn andan, öðruvísin að vera fóðra ávöxtunarkröfu lífeyrissjóðana sem eiga hér allt, 70% öllum skráðum félögum, þeir eiga 52% í Arionbanka, þeir eiga 41% í Kveku, þeir eiga 34% í Íslandsbanka á móti 43% á móti ríkinu síðan. Ef þeir eiga það ekki þá eru þeir að fjármagna það og þeir fjármagna til dæmis leigufélög eins og Ölmu, þannig að og eins og Grímur kom inn á áðan að það er óskiljanlegt af hverju lífeyrissjóðin hafi ekki komið meira inn í innviða uppbyggingu til dæmis í húsnæði. Við heimsóttum lífeyrissjóð í Danmörku, bæði PFA sem stærsti lífeyrissjóð Danmörku með það er svona cirka 2-falt stærri heldur en íslenska lífeyrissjóðakerfi, allan sé ekki með 15-16.000 milljarða í stýringu og Velvill sem held ég annar eða þriðji stærsti. Og PFA til dæmis byrjaði að byggja hjúkrunarheimili árið 2017, þeir eru með 10% af öllum eignum í uppbyggingu á hjúkrunarheimilum og húsnæði þar sem að sjóðsfélagar hafa forgang og það er einhver ávinningur, það er ekki bara til þess að græða, þeir fá bæði forgang og fá annarkvort lægri leigu og heldur en að markaði eða hjúkrunarheimilunum fá sömu þjónustu fyrir lægra verð eða betri þjónustu fyrir sama verð og ef við tökum síðan Evrópulöndin alveg fram í Þýskumælindulöndin og alveg yfir til Sviss að þá er þetta heildarhlutfall af fjárfestingu lífeyrissjóða komið yfir 20% ef við erum komin yfir til Sviss. Og ef við setjum þetta í samhengi við stærð íslenska lífeyrissjóðakerfisins sem er eitthvað kringum 8.000 milljarðar rétt undir reyndar í síðasta mánuði
að þá værum við að tala 800 til 1600 milljarða sem að lífeyrissjóðirnir hérna á Íslandi væru með í þessum fasa innviðu uppbyggingu. Og þetta ekkert slæmur eigandi að eiga í svona uppbyggingu að þeir eru í þessu til langs tíma en ekki í einhverju skamtíma braski eins og markaðurinn er núna. En varðandi félagslegt húsnæði sem slíkt að fara úr 11% niður í 3% á 20 eitthvað árum, finnst þér það ekki líka mjög slæm þróun í sjálfu sér? Jú, við höfum verið þeirra skoðunar og þegar ég tala fyrir verka þá tala ég fyrir sjálfa mig. Vegna þess að við eins og Jóhann Páll þekkir og fleiri að við höfum reynt að eiga gott samstarf við til dæmis stjórnmálaflokkana til þess að koma svona okkar áherslum fram og við höfum viljað sjá þetta hlutfall í 35%. Ég ætla aðeins að fá grípa boltaninn aftur að því að það sem ég á við með að útvista verkefnum er að taka ekki ábyrgðan á þeim eins og láta sveitarfélögin taka við húsnæðisuppbyggingunni en skildaði ekki til þess með lögum sem virka. Það er það sem ég á við. Er í lagi núna að við förum að tala um annað? Já. Tölum núna aðeins leigumarkaðinn sem slíkan. Byrjum aðeins á tölfræðum fjölda leigjenda því hérna hefur ríkt séreignarstefna. Við vitum það alveg og við erum ekkert að móti henni. Við heldur viljum flest að leiga íbúð. Ég hef 8 íbúð sjálfur áður, skiljiði mig. Það snýst eiginlega ekki um það. Það snýst um það að húsnæði, eigendur húsnæðis hafa farið úr 91% hlutfalli niður í rúmlega 75% í dag. Sem þýðir það 1 af hverjum 4 heimilum á leigumarkaði er núna bara í svona græðgisvættum bransa. Og það sem ég vil spyrja ykkur að, ef það er að græða óhóflega á einu af hverju 4 íbúðum, heldur þið það ekki hafi ekki áhrif á heildina varðandi verðlagning á húsnæðinu sjálfu, skiljiði mig. Og líka bara ef þið hugsið þetta aðeins leiga, að því að nú þekkjum við hvernig vörur eru verðlagar almennt að selja vörur, þá ertu með hérna, hún kostar með þetta í framleiðslu og ég þarf að borga laun og ég þarf að borga alls konar auka kostnað, en síðan leggja ákveðið ofan á til þess að fá minn hagnað. Á leigumarkaði þá er þetta ekki svona. Þetta er raun og veru bara það hve mikið getur leigjandi mögulega borgað og með helst ríkistyrk. Skiljið mig, við förum út í það með húsnæðisbótakerfið á eftir. Málið er bara, það sem við erum að leita eftir hjá Leigjendasamtökunum er kostnaðartenging við leigusala, þess að tengja við kostnað, geta ekki bara setta það sem dettur í hug ofan á leiguverð. Og mér langar svolítið að fá afstöðun ykkar til þessa, hvort það sé hægt að skoða það að hemja þessa græðgi sem ég kalla bara hreint út á leigumarkaði. Jóhann. Ég get alveg byrjað. Ég er algjörlega sammála því að við erum í sjálfum sér bara í þeirri stöðu að það er búið að markasvæða leigumarkaðinn með einhverjum hætti sem að hvergi þekkist í samanburðarlöndum og þetta hefur gert það verkum að það vill enginn vera á leigumarkaði. Það er einhvern veginn að horfa allir á þetta sem bara síðasta stopp ára lendur á göttunni og ef við tökum til dæmis bara, þú veist alltaf gott að bera sér saman eins og til dæmis í Sviss að þá er leigumarkaðurinn hann er risastór og fólk bara lítur á þetta sem fýsilegri valkost heldur en að eiga hafa bara það frelsi að geta bara leigt og eða vil færa sig, skipta vinnu eða fara eitthvað og vill kannski ekki binda í fasteign fyrir kannski einhverju sumarhúsi upp í fjöllum að þetta er bara mjög áleitlegu kostur vegna þess að þar er bæði búsetu og framfærslu öryggi. Það er að segja að húsaleiga er ekki að sveiflast og þú getur verið eins lengi og þú kýst. Því er ekki til að dreifa hér á Íslandi og nema þú komist inn hjá til dæmis Bjargi eða búsetta eða einhverju slíku og þetta er kannski svona í grunninn þegar við erum að tala um leigu eða séreignarstefnu að hann er bara svo óþroskaður markaðurinn hérna og þegar við erum með leigumarkaðinn nánast bara stjórnað af skammtíma fjárfestum að þá er þetta bara staðan og bara mjög dapurlegt að okkur hafi ekki tekist að ná einhverjum böndum á leigumarkaðin meira heldur en orðið er eins og er náður reyndar samkomulagi við ríkið í kjarasamningunum 2019 þá gerðum við samkomulagi um herta leiguvernd fyrir leigjendur
og húsaleigulög eru endurskoðuð og síðan meira sér líka að samtök eins og leigjendasamtökin að þau fengju skilyrtan fjárhagslegan stuðning til þess að verja hagsmuni leigjenda. Þetta var auðvitað allt svikið og síðan loksins þegar ný húsaleigulög fóru loksins í gegn og þá voru þau eiginlega við vorum að meta þetta, ég og Guðmundur Hrafn, kollegiðinn, að þetta var eiginlega verri samningur, eða verri lög heldur en voru fyrir. En þetta svolítið snúist í höndunum á þér og ykkur, sem sagt, bæði hlutdeildarlánin og sem að þið þóttust vera með eitthvað svigrúm til þess að færi rétta átt en fór þá akkurat í öfu átt og eins þessir samningar. Má nokkuð nefna svona hvaða pólitíkusar, hvaða flokkar eru ábyrgir fyrir því að Ég held að þetta sé bara, þú veist, þú kemur með eitthvað gott og mín reynsla á verkalýðshreyfingunni, ef við náum góðri sátt til dæmis með okkar viðsemjendum sem eru samtök atvinnulífsins og öll félögin þar, að þá náum við yfirleitt svona þokkalegum árangri en sérhagsmunagæslan er svo gríðarlega sterk hérna. Við sjáum bara, þú veist, þegar við erum að reyna að fá einhverja réttarbót fyrir leigjendur í tvennum risastórum kjarasamningum og okkur verður ekkert ágengt á meðan eru lögfræðingur einhverja sérhagsmunasamtaka að skrifa bara nánast bara einn og óstuttur upp frumvarp og það er í vísi búvörulögin sem að bara rúlla í gegnum þingið og þetta er eiginlega, þú veist, þetta er kannski svolítið lýsandi með bara spillinguna og sérhagsmunagæslan í þessu landi, bara aðstöðumunur sem að fólk sem er að berjast sumir eins og leigjendasamtökin bara hugsjón og fá ekkert greitt og svo þetta verkalýðshreyfingin sem er gríðarlega öflug, að það sem við þurfum að hafa fyrir því að ná fram minnstu breytingum er ekki til líkingu við það sem að sérhagsmunaöflunum tekst að gera með tiltölulega lítilli fyrirhöfn og tiltölulega lítilli mótstöðu. Þannig að sérhagsmunaöflin hafa ráðið á Alþingi hingað til í þessum málaflokki virðist vera. Þetta er líka ákveðin svona umboðsvandi að því kannski Ragnar Þór og félagar semja við atvinnurekendur svo stígur ríkisstjórnin inn og lofar einhverju og gefur út einhverja yfirlýsingu en svo þarf það að fara í gegnum þingið og þá eru ýmsar málamiðlanir gerða þar og þá kemur á daginn að þegar ríkisstjórnin settist niður með Ragnari Þór og félögum þá var ekkert samráð haft við þingflokkana þar og þá þarf að möndla með málin til þess að komist í gegnum þingflokk Sjálfstæðisflokksins og þar eru harðir hægri menn eins og Óli Björn og aðrir sem er ekki mjög áfram að setja mikla skorður á regluverk á leigumarkaði þannig að úr verður eitthvað svona útvatnað plagg og maður hefur tekið eftir þessu bara þegar ég hef setið í velferðarnefnd hvernig þetta virkar allt saman Má ekki setja bara umorða þetta að það eru gerað minni málamiðlanir við sumt af því sem að rennur eða kemur frá sérhagsmunaöflun. Já, og sérhagsmunaöflin eiga oft greiðari aðgang að þingnefndunum og heldur en þið, En er ekki hagsmunir bæði leigjenda, mér heyrist það einhvern veginn, og þeirra sem er að kaupa, fyrstu kaupenda og þeirra, eins og þú tala séreigna stefnuna, er það ekki stefnan bara svo að sem flestir eigi að eða í hverju í sem flestir sé í öruggu húsnæði. Sem flestir. Hefur leigumarkaðan verið þannig eins og hefur verið lýst hér að þannig hefur ekki verið örugur. Fólk hefur, eins og Ingvar tala hér rakist á milli leiguíbúða. En verðist ekki vera hér að það er þeir eru eiginlega saman í liði leigjendur og þeir sem alltaf eignast eigið húsnæði. Þetta er mjög góð punktur. Andstæðingurinn er raunverulega sá sami. Það eru sérhags eða hvað? Já, græðki og Þetta er mjög góð punktur vegna þess að ég ætla nú að koma inn í þetta er frábær punktur vegna þess að ég held að fyrir svona fólk almennt séð, bæði ungt fólk og fólk sem er að koma og er að koma sér inn á fasteignamarkað og líka þeir sem eru á fasteignamarkað. Fólk er ekki að biðja mikið, það er að biðja fyrirsjáleika, húsnæðisöryggi og framfærsluöryggi og þegar þú ert ekki með þetta til dæmis á leigumarkaði nema að komast inn hjá einhverjum óhagnaðardrifnum félögum að þá verður þetta síðu valkostur ekki bara fyrir fólk sem er á markanum, það þráir að komast út af leigumarkaði og eignast eða komast í séreign þó það kannski eignast aldrei nema bara lítil hluti í íbúðinni en þetta er kannski svona grundvallar vandinn að ef við værum með þetta framfærslu og húsnæðis og búsetu öryggi að þá myndi fólk þetta líta á leigumarkaðin sem raunhafa valkost. En Jóhann Páll, þú hefur nú reynsluna þá, þú ert búin að vera inn á þingi og eins og segir, búin að vera í þessum nefndum. Sérðu hvernig er hægt eiginlega, er þetta bara tappað spil gagnvart þessum lögfræði hér
þessara hagsmuna aðila sem eru hérna á frekar ónefndir, við veitum ekki alveg hverju það eru. Nei, þetta er auðvitað ekki tapa spil, það skiptir bara máli hvernig Alþingi samansett, sko. Það þurfa bara flokkar að vinna þessar kosningar sem berjast fyrir almannahagsmunum en ekki sérhagsmunum. Heyr. Ekkert mikið flóknar en það, sko. Og og það þú nefnir einhverja lögfræðinga heyri og svona, það líka bara að taka ákveðna stjórn á hlutunum en ekki láta alltaf einhverja embættismenn eða einhverja lögfræðinga út í bæ segja fólki fyrir verkum, sko. En mér finnst Yngvi koma hérna svolítið vel inn á þetta samspil, sko, séreignarstefnu og leigumarkaðar. Af því það eru þetta þannig að heilbrigður leigumarkaður getur líka verið bara ákveðin kjölfesta á fasteignamarkaðnum í heild, sko. Og af því til þess að fólk geti eignast húsnæði þá þarf það nú ofta þá þarf það að safna sér fyrir húsnæði og til þess að fólk geti það þá sumi geta búið í foreldrahúsum lengi en við viljum að fólk geti líka bara einmitt verið á einhverjum heilbrigðum leigumarkaði þar sem það getur lagt fyrir ákveðin tíma til þess svo að geta einmitt stigið inn á eignamarkaðin, þannig að þetta hangir saman, sko, að til þess einmitt að fá einhverja almennilega séreignarstefnu sem ekki bara sem byggir ekki algjörlega á því hverra manna þú ert og hvort foreldraðinu séu nógu fjársterkir til að geta stuttið til kaupa á íbúð, þá þarf að vera með heilbrigðari leigumarkað og lykillinn að því einmitt að við aukum hlutfall ég veit ekki hvort við eigum að kalla þetta félagslegt húsnæði eða bara svona húsnæði sem á vegum óhagnaðardrifina félaga, húsnæði sem aðgengilegt tekjulægri hópum. Við þurfum að stækka þennan hluta markaðarins. Við þurfum að stækka, við þurfum að auka hlutfallið af þess konar húsnæði og ég held að það er húsnæðis aðgerðir sem þarf að ráðast í á næstu árum eigi að miða fyrst og fremst að þessu og það sem við í Samfylkingunni höfum verið að leggja áherslu á þar í fyrsta lagi að hækka endurgreiðslu hlutfall virðisaukaskatts hjá óhagnaðardrifnum félögum að minnstakosti upp í 60% en ég held jafnvel að það ætti bara að vera 90 eða 100%, sko. Svo þurfum við að vera með svona gagnsærri og fyrirsjáanlegri og betri fjármögnun gegnum HMS til óhagnaðardrifnum félagana eins og Bjargs. Og svo finnst okkur að það eigi að nýta ríkislóðir markvisst til þessarar íbúða uppbyggingar og þetta þurfa sem flest sveitarfélög að koma með í þetta. Það gengur ekki til lengdar, sko, að 80% af íbúðum í þessu almenna íbúðakerfi, þessu leigu íbúðakerfi fyrir tekjulægri hópa rísi í einu og sama sveitarfélaginu, sko. En það kom nú fram í spjallinu í gær að þetta er vandi, það er svolítið skortur á lóðum. Já, svo er það selja lóðir einmitt til fjárfesta og þannig að raunverulega ekki verið að hafa hagsmuni almennings í heildarsýninni, sko. En þið Grímur hjá Viðreisn, þið eru svona svolítið ólíkindatól þar að segja á vinstri hægri kvarðanum, kannski eins og þú segir meira kannski til hægri einhverju leyti en hvernig sjáu þið þetta? Já, svo ég skýri þannig bara þá höfum við sagt þennan frasa hægri hagstjórn, vinstri velferð. Hvað þýðir hægri hagstjórn? Nú verður einhver útskýrta fyrir mig, sko. Það sem ég kan taka einhvern annan tíma í það, sko. En síðan er það þannig að spurningin hans Yngva, hún varðaði, sko, leiguverð. Já. Og það var þannig að Yngvi tiltók það hvernig maður verðlegur vöru. Og þessi vara, hún er náttúrulega með þeim ósköpum að það er fjármagnskostnaður í vörunni. Það er sá sem að kaupi vöruna, hann fjármagnar hann einhverju leyti með lánsfé. Og þá erum við bara komin að þessum fíl í þessari stofu og það eru vextir. Má ég koma inn á þetta? Þeir eru nú búin að tala svo mikið Þú mátt svara þessu sem ég ætla að segja við, klárlega. Okay. Sko, ef að þú ert að borga fyrir íbúð í leiguverði þar sem kostar að kaupa hana raun og veru, ekki hvað kostar að byggja hana, þá er mjög erfitt að safna sig fyrir íbúð, er það ekki? Ef þú þarft að borga það sem að... Það sem getur mögulega að segja mig ég sem íbúður með fastnamat upp á 100 milljónir og leiga miðast við það. Þannig ég er að borga leigu miða við topp söluverð. Og sama tíma erum húsaleigubætur sem skerðast þegar þú fer að safna. Hvernig á fólk að geta safna sér? Er það ekki bara fast
Ég held að það sé alveg miklu litið rétt þegar fólk sem fer inn á leigumarkaði, það nokkuð mikið fast þar. Verð á leigumarkaði mjög hátt, þess að leiga mjög há og fyrir fólk sem kannski bara í venjulegri vinnu, það þarf ekki að vera endilega í lægstu launum, þá mjög erfitt að borga hvort vekja leigu og líka safna fyrir útborgun íbúð. Þetta sést alveg og við höfum verið á ferðinni hér í verslunarmiðstöðum og víða hérna í kosningabaráttunni og tala við fólk og maður hittir fólk bara svona sem maður getur sagt að það sé salt í jarðar kannski hjón með 3 börn á leigumarkaði og hérna fólk sér ekkert endilega fram á það að komast af þessu markaði og það auðvitað vegna þess að hérna, eins og ég endurtæki með leiguverð hátt og það verður ekki neitt úr neinum sparnaði með 3 ung börn, það kostnaði við það. Þannig að við þurfum að finna einhverja leið í því að hjálpa fólki til þess að það frjósi ekki inni að þeim kannski dettur í huga að leiga þessi þann, ég veit ekki hvað að kalla þetta mun eða gera það fyrir þjóðfélagi eða eignast börn. Þá frjósi það og get ekki, og því að við það þá verður þetta meiri kostnaði við rekstur fjölskyldunar. Já, vel sagt. Það sem ég vil líka benda á kannski og spyr þig aftur bara beint. Þú varst að tala lán og það kostar núna að borga svo mikið. Þú ert að borga svo mikið á lánunum þannig að er í raun og veru alveg sambarlegt að leigja og kaupa. En við sjáum það að 2019-20 þegar vexti voru sem lægstir þá var það annað 2 tímabölum í svona nýlegri sögu þar sem leigja voru hækka mest. Þegar vexti voru sem lægstir núna? Já, 2019-20 þegar vexti voru sem lægstir þá sjáum við leiguna hækka. Má ég segja af hverju? Ef ég maður rétt fóru stýrivextir undir 1% þarna á einhverju ákveðnum tímabili. Já, og þá hækkaði leigan sem það var nú bara samt á tímabili sem að verðbólgan var leiðin upp. Þannig að þetta var nú skringileg ráðstofun hjá ríkisvaldinu og peningamálunum. Ég vil tengja þetta saman nefnilega. Þú veist, það hefst ákveðið kapphlaupum íbúð 2016-17 þegar stóru leigufélögin og við sendum, leigjendasamtökin sendu erindi til Samkeppniseftirlitsins 2016 og benda á þetta að stóru leigufélögin að fara að kaupa upp húsnæði til þess að hækka fasteignaverð, til þess að réttlæta hækkandi leiguverð. Og síðan þegar þú fer til ráðgjafa í banka eða á Facebook-hópin fjármálatips eða hvert sem þú fer á þessum tíma, þá er alltaf sagt keiftu íbúð, leigaðan út, það besta ávöxtunin. Allir hoppa á þennan vagn og þetta gengur í nokkur ár og það bara hækkar og hækkar húsnæðisverð og verðbólgan kemur. Þetta tengist saman í mínum huga. Skilurðu? Ég held að þetta sé alveg hár rétt hjá þér að þetta tengir saman en spurningin er bara hvað kemur undan ekki á hænan. Hvað er það sem veldur því að við fórum að það var svona mikil eftirspurn eftir íbúð? Vantaði að byggja meira. Það vantaði að byggja meira og þá fara menn að tala um það að það vantar lóðir. Ég held að okkur vantar ekki endilega lóðir. Okkur vantar lægri vexti og það fjármagnið sé ekki svo dýrt þegar það verið notað til þess að byggja íbúðir. Þetta er fyrst og fremst það. Þannig að við þurfum að lækka verðbólgu og þá lækka vextir. Má ég bara spyrja eitt varðandi þetta hægri og vinstri og félagslegu sem sagt pælingarnar og versus að ekki svolítið tímamót núna þar sem að kannski það sem áður virtist bara vera svona common sense fyrir hægri stefnur til dæmis að það bara virkar ekki lengur vegna þess að til dæmis að svolítið erfitt að ætla að fara að banna þessi leigufélög eða hvað, það vil kannski enginn segja að þau vilji banna, en ekki einhver svona eins og þeir það í að það einhver spilling, það einhver fyrirgreiðsla, það eitthvað svona sem virkar ekki heldur og það eitthvað algjört ójafnvægi, þannig að verði ekki þá líka hægri flokkar að bara láta sig hafa það að setja eitthvað regluverk. Það er stundum talað um það að láta markaðinn ráða og stundum verða bara þannig að markaðurinn ræður ekki við ákveðin verkefni og ég held að það sé bara eitthvað sem að flestir hagfræðingar hvað sem þeir eru á litrófuna, þeir viðurkenni það, stundum eru markaðsbrestur og kannski er bara markaðsbrestur á þessu markaði. Ekki spurning. Leigumarkaði. En Ragnar, þú hefur nú alveg verið fylgjandi því að hemja þessa sjálftökuþæki og grækja á leigumarkaði. Þú veist, ég held það ekki. Ég held að ég hef til dæmis eins og sín tíma þegar almenna leigufélagið sem heitir núna Alma var í eigu Gammasjóða sem að voru undir Kvikubanka að þegar Kvikana tekur yfir sjóðina á sín tíma að það var á sama tíma þegar átt að fara að hækka húsaleigu á fólk, ég veit ekki munið eftir þessu, 10% umfram verðlag og við sem stéttarfélag vorum með okkar vinnudölusjóði í eignastýringu hjá Kvikubanka og við sem sagt hótuðum að taka þá út. Ég helst vilja gera það í 50 köllum og mæta með hjólburur en það held ég ekki hægt. En
við vorum bara alveg hörð á því að við myndum taka út alla okkar fjármuni út úr bankanum ef að þetta er það veruleika og úr varð að þó svo bankin hafi sagt að hann hefði enga lögsögu yfir almenna leigufélaginu en eitthvað hefur samt gerst vegna þess að í kjölfarið var öllum leigjendum boðið langtíma samningar og allar hækkanir dregnar tilbaka og þannig að ég er búin að vera mjög lengi í þessari baráttu þú veist bara ef við tökum síðustu 10 ár þegar við fundum og erum að koma af stað hugmyndunum almenna íbúðakerfið áður en að lögin urðu til og þau voru svo samþykkt seinna komið þess inn í kjarasamninga 2015 þú veist þetta er búið að vera ástand á húsnæðismarkaði sem búið að vera að aukast og versna ár frá ári og stigmagnast og við náum aldrei við höfum aldrei náð einhvern meginn þó að sé búið að byggja mikið og allt það og þá höfum við aldrei náð einu svona vinna á uppsafnaðri þörfi þetta er alltaf að aukast og við erum ennþá í einhverju pólitískri sjálfheldu hvað varðar lausnir og þið voru að tala hérna hvað gerðist þarna þegar vextinni lækkuðu og þú veist og vantaði ekki meira húsnæði það sem gerist auðvitað á þessu tímabili þegar að húsnæðisverð tekur bara stökkbreytingum á mjög stuttum tíma er tiltölulega einfalt þetta er ekkit ósvipað og gerðist 2006 þegar að 100% lánin eða 90% lánin voru kölluð fólk að tekið 100% lán var komið á þessum tíma að þar er rauninni það kemur rauninni bara áhlaup á eftirspurnarhliðinni áhlaup inn á markaðin án þess að séu neina mótvægisaðgerðir Alltaf ertu komið með bara risastóran kaupendahóp sem hafði ekki greiðslugetu til þess að komast inn á húsnæðismarkaðinn til þess að kaupa og leigufélögin eins og þú bentir á þau sá þetta líka, þau eru yfirleitt á undan fólkinu, bara eins og gerist eftir hrun þegar gammarnir byrja að kaupa íbúðunar á íbúðunarsjóði og þá voru þeir búin að meta nákvæmlega hvað var að fara að gerast á markanum þeir voru búin að meta það að hérna var ekki verið að byggja nóg og hér er mikil eftirspurn eftir húsnæði og sáu tækifæri því með pólitískum stuðningi að hreinsa upp eignir íbúðunarsjóðs og ég veit ekki hvort þið munið eftir því en þá var aðal ástæðan fyrir því þá var að ríkið mátti ekki eiga íbúðir ríkið mátti ekki vera leigusali og þú veist þess vegna urðu þeir að selja þetta og þetta fór alltaf einhverju fáránlegu hrakverði yfir til rækamann og það var nú Ásgeir Jónsson sjálfur sem var þeirra helsti ráðgjafi í þessum uppkaupum sem að gambarnir fóru í sem síðan var almenna leigufélag og er núna Alma, hið alræmda leigufélag. Þetta eru tvenn stærstu hagstjórnarmistök síðustu áratuga, niðurlagning verkamannabústaðakerfisins þetta er rétt fyrir aldamót og svo þetta að þessar eignir skildu seldar inn á það er ekki að tala, þetta skota eina bara geti fengið svar síðan hjá okkur viljiði hemja þessa græðgi eða ekki við þurfum aðeins að fá að vita það fyrir kostingar þarf að verðstýra leigumarkaðar með ekki Þið verður að svara svolítið stuttlega því mér fannst við hafa alveg rosalega langan tíma en því miður er hann bara Ég ætla bara rétt örlítið að klára þetta var bara smá sögurskýring það sem að Seðlabanki gerir síðan að hér fara stýrivextir niður í 0,75% og þú veist það er fólksfjölgun og allt það og svo leiðis og það kemur annað áhlaup á fasteignamarkaðinn að því að eftirspurna hliðin hún bara springur en það sjáum það líka á aldri kaupenda og þeim sem voru að kaupa íbúðir með fjárfestum að þetta voru hópar sem að höfðu ekki átt möguleika að komast inn á fasteignamarkað áður. Þetta er bara, þú veist, þetta var algjörlega fyrir sig. En vandamáli var ekki að vexti fór of langt niður og vandamáli var ekki að það var ekki byggt nú. Vandamáli var í sjálfum sér, það voru enga mótvægisaðgerðir. Og mótvægisaðgerðir geta verið að auka framboð, samhliða aukinni eftirspurn. Mótvægisaðgerðir hefði geta verið að stytta lánstíma húsnæðislána, þannig að greiðslubyrðin yrði svo sama á nýjum húsnæðislánum eða einhverja frekari kvaður á útlánaþenslu bankana. Það voru engan mótvægisaðgerðir hvorki 2006 eða 2004 eða núna í þessari bólu. Og varðandi verðstýring á leigu, við höfum auðvitað barist fyrir því mjög lengi. Ég meina Danir settu þak á húsaleigu 2022 þegar fyrir sig var að hún myndi hækka mjög mikið í verðbólguskotinu þar
eins og kom hérna yfir, en hér var ekkert gert, hér var ekkert, engin neyðaráðstöfun gert til þess að verja fólk á leigumarkaði. Eins og hvaða land Ísland þá? Hvaða land við líkur? Portugal næst vest, en þeir eru samt með meira en við. Sko, OECD hefur metið að þannig ekki rétt hjá mér að við séum með einhvern óregluvættasta leigumarkað bara OECD ríkja, sko. Já. En þið hafa verið með hugmyndi varandi viðmiðunarlegu og kostnaðarverð húsnæðis. Og ég hef nú ekki séð þetta, ég hef allavega ekki vita til þess að það sé einhverjar sérstakar fyrirmyndir annars staðar. En mér finnst hugmyndin það áhugaverð að ef ég nægi inn á þing sem að kannski gerist, kannski ekki, að þá muni klárlega láta fara í vinnu við að skoða þessa leið í þaula vegna sem ég veist mjög áhugaverð. Þessa leið hjá leigjenda. Að því að leigufélögin, ég skoða til dæmis Ölmu á sínum tíma þegar það eru komið nýjir eigendur þar inn sem voru 10 sinnum verðið þeir sem voru fyrir, að þá voru við búin að skoða skuldsetningu félagsins og hvernig fjármögnunin var innan félagsins og hún er ekki til líkingu við þróun, þú veist, þó stýrivextir hafa hækkað eins og inn í Bjargi, að þá er það ekki, þó stýrivextir hækki, þá erum við bara með félagi þannig fjármagnað að þetta hefur ekki áhrif á leiguna þó vextir hækki. Verðbólgan hefur áhuga á leiguna, bæði hjá leigjendum og sömuleiðis skuldastöðuna hjá okkur. Þannig að þessi félög eru allt öðru sem fjármagnum heldur en kannski fólk heldur almennt að þau séu. Ég skafði stutt orður. Ég ekki taka neina sögurskýringu og við erum almennt séð á móti leiguþæki. En það er þannig, ég myndi samt vilja segja það að við höfum áhuga á því að taka þátt í því að skoða það hvort það sé hægt að regluvæði hann að marka betur án þess þó að það sé grundvallaratriði í þeirri skoðun. Er hægt að regluvæði hann betur en á móti leiguþæki. Ok. Leigu þak er eitt, en svo er hitt sem Ragnar Þór nefnir sem við höfum talað fyrir á þinginu og töluðum fyrir 2022 þegar leiguverð var að fara á flug og þegar bæði Danir og Skotar voru að setja svona bremsu á leiguverðshækkanir. Þá töluðum við fyrir því að gripið yrði til samskonar aðgerða á Íslandi og það mun ekki standa á okkur að ráðast í einhverja slíka bráða aðgerðir til þess að hemja leiguverð ef og þegar þess þarf. Við höfum þetta kynnt ákveðin plön sem svona eru mjög framboðsmiðuð og snúast að auka framboð af íbúðum, af leiguíbúðum meðal annars og að byggja upp félagslegt eignaríbúðakerfi eins og verkalýðshreyfingin hefur kallað eftir. En ég held að samhliða því þurfum við líka að gera tvennt, annars vegar bara rýna mjög rækilega áhrif þeirra breytinga sem voru núna gerð á húsaleigulögum, þessar síðustu breytinga og kanna einmitt leiðir eins og svona kostnaðartengingu eins og þú hefur verið að tala fyrir. Ég held að ég veit að það er leiðilegt að tala um starfshópa og svoleiðis, en þeir geta verið ágætir stundum sko. Ef þið skila af sér. Ef þið skila einhverju góðu af sér sko, ef það skapar einhvern umræðu grundvöld sko. Þetta er þetta sem ég hef séð hjá ykkur leigjendasamtökunum, þetta er mjög frumlegt, ég hef ekki séð þetta í neinu öðru ríki, þannig að ég er bara svo varkár maður að ég hef ekki. Þú myndir skipa starfshóp. Já, ég myndi skipa starfshóp en ég fara að sem myndi kanna þetta mjög rækilega, kanna kosti og galla og bera saman við aðgerðir sem hefur verið gripið til í öðrum ríkjum. En mér finnst, ég held að það mætti til dæmis skoða skattlagningu leigutekna út frá verðlagningu á leigu, skoða hvort það sé hægt að búa til einhverja hvata þar Við erum með það akkurat í þessu. Já, það er akkurat í þessu og mér finnst það mjög góð hugmynd Þannig að ég held að þetta geti bara verið vísir að einhverju sem þyrfti að skoða samhliða þessum bráða aðgerðum sem þarf að grípa til þess að auka framboð. En þessi yfirheyrslu, henn er lokið í bili og en það sem mér heyrist svona að þið séu allir frambjóðendurnir sammála að það þurfi allavega að gera eitthvað í þessari húsnæðiskrísu og Yngvi Ómar náttúrulega leggur fram, má segja svolítið forsendur hlaðið módel eða leið sem að þið kannski, sem að er gaman að máta við lausnir flokkana eða tilboð. Þannig að ég finnst nú samt eins og það við séum komin, eða ég eigi samt að við erum öll að tala eða þið að tala að við þurfum að koma einhverju reglu skikki á þetta svona, hvað er ófremdar, óhamið
það sem þú kallast græðgis, þetta náttúrulega bara hugmyndafræði, það ekki? Það sem einhver hugmyndafræði sem hefur verið svolítið... Við komum út í græðgi samt. Þetta ekki lengur gróði, þetta græðgi í mínum huga. Já. En má ég fara, bara því ég veit nú að við höfum ekki tíma til að fara í rúsnabótakerfið aftur, við náðum ekki heldur í gær, við erum mjög mótfallið því. Má ég bara lesa upp það sem ég er að hugsa þá og þeir fá ekki að svara? Já. Það nú bara gaman í sjálfu sér, það ekki? Þegar ég var út á alþjóðaþingi leigjendasamtakan í fyrra, sem eru 100 og eitthvað ríki sem eru aðilar að því og það var hérna að vera að ræða ýmsa hluti og ég fór að ræða íslenska húsnæðisbótakerfið. Og þá staðreynd að það ekki tengt neinum, það engin verðstýring á markaðanum. Og ég bara spurður hreint út, býttu þegar bæturnar hækkar þá ekki bara leigan? Og ég sagði jú, og fólk bara hló. Það er hvergi í heiminum svona fyrirkomulag. Og við sjáum virknina svo vel núna eftir síðustu kjarasamninga. Þetta var bara mjög skýrt að það sem þetta virkaði að hækka bæturnar í þessum kjarasamningum, þá var það fyrir bjarg, klárlega, þeir sáu minni vanskil, það var líka fyrir félagsbústað og það fólk, en það sem við sáum á leigumarkaði var að leigan hækkaði upp úr öllu valdi og þetta er í fyrsta skipt sem ég man í mörg ár sem HMS birti sérstaka skýrslu það að leiguverð sé að hækka, skiljiði mig, af því það eru bara ákveðin aðal sem vilja hækka þessar bætur og það sást bara vel í þessum húsaleiguhóp sem breytti þessum lögum hérna, að þá reis upp eitt formaður leigufélags og sagði þessa setningu sem ég veist mjög eftirminnileg, að hann segir við erum búin að, nú eignasafnið okkur búið að hækka svo mikið, þess að þetta selja þetta fyrir meira, að það þarf að hækka húsaleigubætur svo við getum hækka leiguna, hann er byggður ríkistyrk til þess að hækka leiguna til allra og mér veist þetta eitthvað sem þarf virkilega að skoða. Leigubætur eru ekki að fara til fólk sem þarf á að halda, eru að fara til ríka fólksins. Þannig að það þarf að snúa þessu við. Já, enda þannig takk að Yngvi Ómar Sighvatsson frá Leigjendasamtökunum sem leggur fram ýmsar góðar tillögur, kannski bara ákveðin svona brautryðjanda tillögur á heimsvísu. Ragnar Þór Ingólfsson, oddviti Flokks fólksins, formaður VR og hefur nú fleiri hatta í stjórnu Bjargs og Blæs, oddviti í Reykjavík Norður, Grímur Grímsson, yfirlögregluþjónn og frambjóðandi Viðreisnar, 3. sæti Reykjavík Norður og Jóhann Páll Jóhannsson, oddviti Samfylkingar í Reykjavík Suður og alþingismaður. Kæra þakki fyrir að koma hingað og ræða þetta svona yfirgengilega stóra svið, eiginlega málefni og mikilvæga. Ég held að allavega ég læri mjög mikið á þessu spjalli og þessum spjöllum okkar hérna. Við svona þokumst nær einhverjum skilningi. Þannig að, og hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir að fylgja okkur eftir. Laufey Líndal Ólafsdóttur þakka ég fyrir að senda spjallið yfir til ykkar og ekki fara langt við höldum áfram hérna við Rauðaborðið að skilja heiminn og samfélagið. Takk. Takk fyrir boðið. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Ef þú vilt breytingar, verður þú að kjósa breytingar. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Hvað heitir þú? Stefán Bragi. Hvað sæti Stefán Bragi? Hvernig hefur það í dag? Það er bara mjög vel. Já. Og hvað, er eitthvað sérstakt sem gleður þitt hjarta? Nei, bara góð dagur, gott veður, bara fínt. Já. Ætlar að kjósa? Nei, ég ætla ekki að kjósa. Ég ætla að sleppa því, sko. Ég hef ekki nóg mikið viti yfir því. Ekki búin að kanna mér málið og ég ætla ekki að kjósa neitt nema ég kanni mig algjörlega í allt saman það, sko. Sem er náttúrulega bara mjög góð afstaða. En ertu búin að sjá eldgosið? Bara í mynd, sko, í fréttunum, sko. Ég held að hús væri að brenna einhvers staðar í Reykjavík, sko, þegar ég sá þetta, sko, morguninn, sko. En bara svona að lokum, hérna, svona, ef að þú fengir að ráða svona hvað væri ofan á í alþingiskosningunum, það sést hvaða mál yrðu svona efst á baugi í næstu ríkisstjórn, hvað myndir þú velja? Það verður pottet húsnæðavandamálinn, sko, þetta er alveg hræðilegt, sko. Já. Eina lausnið þeirra er að taka lán til þess að kaupa húsnæði. Það meikar sens. Þetta á leigumarkaði? Já, svona leita mér húsnæði þetta. Já, bara eins og gengur. Já, akkurat. Akkurat. Herðu, takk alveg fyrir þetta. Ekki vandamálið. Já, bless. Og segir mér hvað þið heitið. Þetta er Björn. Já, ég heiti Valdimar.
Komið sælir Björn og Valdimar. Hvernig hafið þið það í dag? Hvernig hefur það? Það mjög gott. Alltaf vel. Það bara gleður mig. Þú ert bara glaður í hjarta. Nú er ég bara búinn. Takk hérlega fyrir. Má ég eitt að lokum? Eru þið búin að ákveða hvað þið ætlið að kjósa? Veistu það hefur alltaf það sama. Já? Viltu segja það? Nei. Nei, það er líka þinn réttur. Takk hérlega fyrir og njótið dagsins. Ég byrja bara á að segja mér hvað þú heitir. Já, Alexander Már Bjarnason. Hvað þú sæl, Alexander Már. Byrjaði að spyrja þig bara hvernig hefur það í dag? Bara ágætlega held ég. Bara fín. Já, er eitthvað sérstakt svona sem að gera þig fínan eða hvernig er líðan þín svona í aðdraganda kosninga til dæmis? Svoleiðis. Það sé ekki bara gengur vel í skólanum og svona vissin en ekkert með kosningarna sko. Ég meina, við lítið fylgst með þeim. Já, þetta verður ekki, þú er ekki verið að fylgjast mikið með frambjóðundum í kappræðum og... Ég horfði á kappræðunum sem voru þarna daginn en lítið annað en það sko. Þú ertu með einhverja skoðun á því? Já, stjórnarflokkarnir eru eiginlega búnir sko, það er eina sem ég er sáttur við. Já. Já, og var eitthvað svona, er eitthvað frambjóðandi sem hefur bara svona vakið athygli þína sérstaklega? Já, svona... Hvernig athygli þá? Bara, þú veist, fyrir kannski bara skelega framkomu eða bara, þú veist, eða bara flott málefni eða bara hvað sem þetta bara er eitthvað svona sem að þú tekur sérstaklega eða tók sérstaklega eftir og hefur tekið í þessar kosningabaráttu þó að það hafi fylgst lítið með. Já, í kappræðunum til dæmis þannig að fyrir einhverju viku síðan þá fannst mér hérna sanna manninn alveg afskoti koma vel fram að það sem bara frekar gott sko, finnst mér. Var það eitthvað sérstakt í hennar fari eða? Já, bara kemur betur fram heldur en þessi sem var þarna fyrir á undarinn, ég man ekki hvað hann heitir, Guðmundur Smári eða eitthvað. Já, Gunnar Smári heitir hann. Já, mér finnst þú koma mikið betur fram heldur en. Já. Betra leiðtogaefni fyrir sósíalista? Já, myndi ég að segja sko. Bara svona áður en ég sleppi þér, ef að þú fengir að ráða því alveg bara algjörlega, hvaða mál er þið sett svona á oddinn í nýrri ríkisstjórn? Hvað er það sem svona skiptir mestu máli? Hvað er það sem skiptir þig mestu máli í rauninni í þessum kosningum? Mestu máli? Stuðningur úr Úkraínu skiptir mig mestu máli. Hvers vegna? Út af bara það er svo mikilvægt fyrir bara framtíðana að styðja við lýðræðisríki á móti einræðisríkjum eins og á ekki að líðast að einræðisherrar eins og Putin megi bara ráðast inn í önnur ríki og taka það yfir. Það er bara eða Netanyahu, nákvæmlega. Það er bara þetta má ekki líðast. Ég bara byrjar á að segja mig hvað þú heitir. Ímir. Sæll vertu Ímir. Hvernig hefur það í dag? Bara mjög gott. Já, er eitthvað sérstaklega gott í deginu þínum í dag? Nei. Nei. En hvernig leggjast kosningarnir í þig? Bara ágætlega. Já, ætlar að kjósa? Sósíalista, líklega. Hvers vegna? Bara. Er eitthvað sérstætt mál sem að þér finnst mikilvægra en önnur svona í þessu kosningabaráttu? Heilbrigðismál, húsnæðis, loftslagsmál. Af því að þetta er allt svona sem snertir framtíðina, þú ert ungur maður. Já. Og ef þú fengir að ráða alveg, hvernig myndir gera forsætisráðherra? Örugglega Sönnu.
Hún góður leiðtogi. Já, mér finnst það. Kom ekki í gær, kaupa pizzu. Já, ok. Hvað fekk hún sér á pizzuna? Hún fekk sér einhverja vegan pizzu, sveppi, brokkoli, sólþurrkaða tómata, þyrstilhjörtu, hvítlauk, ólívur. Það ekkert annað. Takk alveg fyrir þetta. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímalegu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Það komin tími á meiri samvinnu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Nú ætlum við að ræða skattamál eins og við gerum oft hérna við Rauðaborðinu. Við ætlum að tala skattamál fyrirtækja og kannski fyrst og fremst smærri fyrirtækja. Hingað kominn Sigmar Viljársson sem formaður félags atvinnurekenda. Já, nei, ekki félags atvinnurekenda, heldur atvinnufélagsins. Atvinnufélagsins, félag atvinnurekenda, það hérna gömlu stórkaupmennirnir. FA, já. Það sem að Óli Stef framkvæmdastjóri. En ykkar heitir atvinnufélagið. Atvinnufélagið, já. Það var stofnað, vegna þess að SA sjónar illa hagsmunum smærri og meðalstóra fyrirtækja. Má segja það? Já, það má segja það. Að þetta var eiginlega þannig að ég held að ofta fólk átti sig ekki alveg á því að atvinnulífið alveg margskipt, sko. Og SA hefur gerst bara ítrekkað uppvíst af því að geta ekki alveg beitt sér. Ég segi geta ekki af því að það er mjög gott fólk í SA og þetta er mjög öflugt félag. En reglur félagsins eru bara með þeim hætti að þeir sem borga mest inn fá flest atkvæði. Það er að segja að þú fann atkvæði fyrir hverju krónu. Hver króna eitt atkvæði og þar lendi ræður sá ríkasti mestu. Já, og ef við horfum bara á sögu SA, ef við byrjum með það sem ingang að 1999 þá var SA stofnað þeirri mynd sem við þekkjum. Og ef við horfum á fyrirtækja umhverfið 1999 þá er mjög gaman að sjá að Fjarðarkaup með sína einu verslun er stærri en Marel. Þú veist, þú ert með Sövi 17 fataverslunum, hún er á topp 100 við stærstu fyrirtæki landsins. Og það voru svona fleiri fyrirtæki og það var engin svona yfir annan hafin í stærð nema þetta útgerðir á bankarnir. En síðan ef við horfum á þessa þróun þá orðið til bara ofur fyrirtæki. Þú ert með Haga, þú ert með Festi, þú ert með Saminuð stórfélög, það orðið til þessi ofurfélög. Það sem í dagvöruverslanir að reynsa upp apótek og olíuverslanir og hitt og þetta. Já, eða bensínstöðvar að reynsa þetta upp, það fyrir eftir hvernig þið hortir á það. En í grunninn þá eru til þessu ofurfyrirtæki og ég hef ekkert á móti ofurfyrirtækjum. Það má ekki blanda þessu tvennu saman. Hins vegar færðist ákvarðanavald SA yfir á færri hendur af því að reglunum var ekki breytt. Þannig að þeir sem borga mest ráða mest, þannig að ákvarðanatakarnar SA er komin á færri hendur. Og svo má ég skjóta einu inn, síðan hefur annað gerst að ef við tökum þetta að þú sagðir að sko útgerðin og bankarnir hefur verið stórir í samanburði hinn fyrirtækin, að ef við tökum bara stærsta útgerðarfyrirtæki sem er Samherji, þau eiga líka Sjóvá og Eimskip eru stærsti einstakir hluthafarnir í Högum, þannig að atkvæðamagn þeirra inn í SA hlýtur að vera áhrif þeirra geti víða. Bara eru kannski bara með 20% atkvæðamagninu. Það er klárt mál að áhrif þeirra geti víða. Og ef við horfum síðan á SA er náttúrulega bara regli fyrir samtökin sem eru samtök iðnaðarins, samtök ferðaþjónustunnar, samtök fjármálafyrirtækja, samtök orkufyrirtækja, samtök sjávarútvegsins. Og ég velti fyrir mig þessar þrjár greinar, fjármála, orku og sjávarútvegur. Þau eiga ekkert að vera í hagsmunasamtaki atvinnulífsins. Þetta er allt viðsemjendur atvinnulífsins og útflutningsgreinar. Sjávarútvegur er ekkert háður kaupmætti launa á Íslandi. Það er bara ekki. Viðskiptavinir þeir eru erlendir kaupendur. Orkufyrirtækin eru að selja okkur orku. Af hverju eru þeir með okkur í partíi? Þannig að mér finnst samtök atvinnulífs hafa orðið einhvern veginn eitthvað sem að þjónar ekki hagsmunum atvinnulífsins. Þú vilt hafa bara sér félag fyrir lítil og meðalstór, klárlega, því að það er líka alveg grundvallar munur á litlum og meðalstórum fyrirtækjum og stórfyrirtækjum. Hver er hann? Eins og núna bara skattar, lög, gjöld, aðgangur af fjármagni. Það er alls konar hlutir sem eru skakkir. Af því ég held raunverulega ef þú stofnar eitthvað fyrirtæki
og þú vilt framgang þess sem mestan, þið langar til að ganga vel, þú vilt geta stækkað. Hvernig getur fyrirtæki stækkað í íslensku umhverfi í dag? Það er bara mjög, mjög erfitt og þú eiginlega gerir það ekki nema með aðkomu einhverja af stóru fyrirtækjunum nema með einum eða óbeinum hætti. Útskýrðu það fyrir mig? Já, ég meina bara þáttaka margra af þeim sem eru eigendur stóðstu fyrirtækjana gætir víða. Þeir eru víða í samfélaginu. Þeir eru stórir í fjárfestingarsjóðum, þeir eru stórir í verkefnum sem að þarf oft til í að koma fyrirtækjum á legg hreinlega. Þannig að þeir geta svolítið, ég er ekki að segja algjörlega, en þeir geta með einhverjum hætti stjórna framgangi lítilla fyrirtækja. Þegar það verður til stór góð hugmynd hérna í litli fyrirtæki, að þá eru auðvelt að passa það að þessi góða hugmynd veiti ekki hinum fyrirtækjum sem eru fyrir samkeppni. Alvarlega samkeppni. Þannig stóra fyrirtæki getur keypt það upp, annarkot fellt það inn í sinn rekstur eða bara lagt það upp. Já, þannig að leikvöllurinn er ekki alveg skýr og auðvitað er þetta ákveðnuleyti háð markaðslögmáli, en þar sem að við ráðum för eins og í ríkinu og hinu opinbera kerfi, að þar þarf bara að taka virkilega til og ég bent á það til að mynda verðskrá hins opinbera, hún er ekki tengd veldu, hún er bara verðskrá. Það að fá heimsókn frá heilbrigðiseftirliti, það er bara ákveðið verð, hvort sem þú ert með matvagn eða ert með stóra frystigeymslur á kajanum, sko. Þannig að er það virkilega þannig að það sé jafn dýrt fyrir þig sem ert kannski að reka hamborgarastagð og Brím, að heimsóknin sé jafn dýr? Ég gerir ráð fyrir því að heimsóknin á Brím sé umfangsmeiri en einingagjaldið og bara heimsóknin kostar það sama. En þetta er svo sem ekki endilega stóra máli. Stóra máli er til að mynda skýrslan sem við vorum að klára núna og það byrja með að kosningarnar hafa orðið svona fljótt því að við náum ekki alveg röddinni inn í þessa kosningabaráttu. Þetta er risastórt efnahagslegt mál. Það er þessi umræðum að blessa tryggingagjald. Tryggingagjaldið er í dag þriðji stærsti tekjuliður ríkisins. Hann er 150 milljarðar samkvæmt nýjasta fjárlagafrumvarpi. Í fjórða sæti eru skattar á lögaðila 140 milljarðar. Saman er tekjuskattur fyrirtækja. Já, saman er þetta tæpir 300 milljarðar. Og ef þú setur þetta saman að þá sérðu að skattar fyrirtæki og gjöld eru hærri en einstaklingsskattar í landinu sem eru í dag í öðru sæti eins og sem skiptir núna. Það er ekki bara fínt. Það er alltaf lægi, en ræðum þá aðeins tryggingagjaldið. Tryggingagjaldið er í rauninni gjald sem leggst á fyrirtæki sem ræður starfsmann í vinnu. Ef að ég ræð þig í vinnu þá þarf ég að borga þennan skatt, þetta gjald. Ef ég segi þér upp þá losna ég undan þessu gjaldi. Þannig að ég vildi taka saman og ég vildi taka saman hagfræðileg gögn um það hvernig þróun þessa gjalds hefur átt sér stað frá 1997. Gjaldið er frá 91 en við tókum 97 því að það er svona mesti núllpunkturinn þar. Það er ekki alveg frá 91 vegna þess að það var gamli launaskatturinn var stofnin að þessu. Já, þannig að 97 var svona... Hann kemur stundum til umræðu hérna þegar við talum húsnæðismál að hann var lagður 1965 til þess að útrýma húsnæðiskreppunni. 1% launaskattur sem að í dag væri líka 22-23 milljarðar sem að fólk 65 ákvað að leggja til þess að vera hægt að byggja breiðoltið og verkamannabústaðakerfið og okkur. Þannig að inn í tryggingagjaldið duttu gamli launaskatturinn. Já, nú þekki ég þess að sögu ekki eins vel og þú í þessu. En í dag vitum við hvað tryggingagjaldið er. Tryggingagjaldið er 6,35% sem leggjast á allar launagreiðslur sem atvinnurekendum ber að borga. Sem eru þetta í sjálfu sér algjör galin hugmyndafræði. Því að ef að fyrirtæki skapar atvinnu þá borgar þú gjald. Ef þú losar þig undan starfsfólki þá losnar þú við þennan skatt. Og ef við sjáum í þessari sýslu, við sjáum það bara að svört á hvítu að þau fyrirtæki sem hafa náð að hagræða sig frá starfsfólki og þetta segi ég með því að þú tæknivæði þig, þú jafnvel minnkar þjónustu. Ef þú getur það og það geta oftast fyrirtækin sem eru í fákeppni gert. Við þekkjum það bara við eiga samskipti við tryggingafélög og banka og meira minna að tala við ykkur af vélar. Já, að þau hafa náð að koma sér undan ekki bara launakostnaðinum heldur líka þessum skatti til ríkisins. Þannig að ég vildi skoða hvað eru þessar greinar og þessi fyrirtæki að skila hlutfallslega að veltu til ríkisins frá 97 til dagsins í dag. Og það sýnir okkur svört á hvítu að til að mynda fjármálastofnanir og tryggingafélög eru í dag að borga 40% minna til ríkisins í hlutfalla veltu í gegnum tryggingagjaldið en þau gerðu 97.
Að þið fækkar svo mikið starfsfólki? Já, lokað útibú. Við fórum hérna í bankan í gamla dag og hittum gjaldkeran og fórum svo að ræddu við þjónustufulltrúa. Þú gerir það ekki í dag. Það sem maður sem fór á Vís, hann sagði að maður er geymdur í búri hérna í Anderinu, svo hann var sóttur. Þekki það ekki. En ég er bara að segja, þessar tölur, það ljú ekki. Og við sjáum að sjávarútvegur, fiskveiðar eru í dag með að borga 28% minna til hérna samfélagsins í gegnum tryggingagjaldið sem hlutfall af veltu. Það náttúrulega hérna í sjávarútveginum að því að stundum verið að tala róbótavæðingu og fleira. Hún hefur átt sér stað í sjávarútveginum að fyrir ekkert svo löngu síðan, kannski 30-35 árum, þá voru að með minnir 12.000 sem unnu við fiskvinnslu. En núna eru þeir sko bara komin í 2.000 eitthvað. Ef þú tækir sko mismunun á þessu að þá væri bara á grunntaksta starfsgreinasambandsins, þá eru þetta 36 milljarðar á ári sem að sko hefur verið losað út úr launagreiðslum hérna hjá sjávarútvegsfyrirtækjunum og líklega runnið til eigandana, en og þar er tryggingagjald á þessu, þannig þetta eru stórar upphæðir sem að færast þarna til. Og ekki misskilja mig, ég hef ekkert að móti tæknivæðingu og ég skil mjög vel í rekstri þá það að reyna að hagræða eins og þú getur. En aðalatriðið er þetta, að mér finnst óeðlilegt að þessi skattur sem er kallaður gjald, hann er kallaður gjald af því að þá má mismuna. Skattar eiga alltaf að vera hlutlausir og það eiga allir að standa jafnir fyrir sköttum. Ástæðan fyrir þetta heiti gjald er þessi möguleiki til mismununar og það er mismunun í tryggingagjaldinu sem miðast við það að ef við skoðum greinar eins og þjónustugreinar, ferðaþjónustu, horfum á endurskoðundarskrifstofur og lögfræðiskrifstofur sem eru mjög háðar mannafli, þær eru að hækka hlutfallslega út frá veltu frá 97 um 28%. En þau eru að borga meira á meðan sumir eru að borga minna. Og ef þú skoðar líka fiskveiði hlutan, þá sjáum við líka að við brjótum það síðan niður, þá sjáum við að minni fyrirtæki í fiskveiðum eiga ekki kost á þessari lækkuna því að þeir ná ekki að fjárfesta sig frá mannaflinu. Af því að það kostar að fjárfesta í búnaði sem litlu og meðalstóru fyrirtækin hafa kannski ekki A efna á, B bolmagn til. Þannig að innan hverjar greinar fyrir sig er líka mismunum sem við sjáum skýrta liggur þyngra á litlum og meðalstórum fyrirtækjum. Þannig að þessi skattur sem er kallað gjald, í hvað hann að fara? Það vill svo til að í kaltaninni á þetta meðal hans að fara í atvinnuleysispótasjóð. Þannig að þeir sem eru að segja fólki og jafnvel skapa atvinnuleysi, þeir taka síðan enga þátt í samfélagslegu úrræðanum fyrir það fólk, heldur þeir sem eru að skapa atvinnur að borga það. Þú ert með fæðingarorlofssjóð. Þú ert með svona grundvallar þætti sem við teljum hlut af okkar samtryggingakerfi í samfélaginu sem að mér finnst bara eðlilegt að öll fyrirtæki borga jafnt í. Ég er ekki að biðja einhverja... Það sem er notað mannafla eða róbóta. Akkurat. Af því að þú ert þáttakandi í samfélaginu og þetta er samfélagslega ábyrgð. Og ég held að allir átti sig á því að það að í rauninni refsa fyrirtækjum fyrir það að ráða fólk til vinnu og skapa atvinnu með auka gjaldi er svolítið skrítið. En SA gætir hagsmuna þeirra sem eru stórir og svona kröfur þeirra skattabreitingar hafa mörguleiti náð fram að ganga sem hafa leitt til þess að tryggingagjaldið hefur hækkað svona undanfarnum 30 árum. En hins vegar hefur tekjuskattur fyrirtækja sem er lagt á hagnað, hann hefur lækkað og líka fjármagnstekjuskattur þegar eigandinn tekur peningin út í arðgreiðslum, það hefur líka lækkað. Maður myndi halda það að þetta væri svona dæmum að skattkerfi væri aðlagað að hinnum stóru og allra stærstu eigundum, allra stærstu fyrirtækjana en ekki að smærri fyrirtækjunum þar sem að oft á tíðum sérstaklega út að byrja á annað slíkt að þá er kannski ekki, markmið er ekki endilega hagnaður heldur bara að ná að byggja upp og menn er að fjárfesta inn í fyrirtækinu eftir því sem að vex og menn er ekki að taka út arð út úr fyrirtækjum, heldur taka menn oft bara út sem menn hafa vinnu enn í fyrirtækinu og kannski ættmenni og annað slíkt eins og svona í fjölskyldufyrirtækjum sem byggt upp. Þannig að skatta umhverfi virðist vera aðlagað að þeim sem að eru stórir og eru fjármagnseigendur en ekki svo mjög að þeim sem eru að reyna að búa til einhverja nýjungar sem að nýjungarna verða til í litlu fyrirtækjunum. Jú, og þetta er akkurat kannski punkturinn sem ég er að benda á er það að
allt tal að leggja niður tryggingagjald bara bull. Þetta þriðji stærsti tekjuliður ríkisins í ríkisrekstri sem að skila tapi. Þetta gjald aldrei að fara. Leið og við erum öll búin að sætta okkur við það, þetta gjald og verður. Það var hækka tímabundið eftir bankarun, það ekkert að lækka, það ekkert að fara. Hvað viltu þá, leggja það bara á veltuna? Já. Og ein af tillögum, það 1000 leiðir í að flá göld, en ein af tillögunum sem ég finnst bara hreinust og beinust það að segja bara, hvaða prósentutölu á veltu atvinnulífsins þarf að setja á fyrirtæki til þess að ríkið fái sömu tekjur en allir borga jafnt. Svo talar 1,52% að veltu. Ef öll fyrirtæki myndu borga 1,52% af veltu, þá fengi ríkið sömu krónutölu og það að fá í tryggingagjaldinu í dag, en allir að borga jafnt. Og í staðið fyrir að ég sé að selja þessa hugmynd finnst mér miklu eðlilegra að SA og hinn fyrirtækin svarið í af hverju ætti það ekki að vera að allir borga jafnt. Rökstyttu frekar af hverju allir eiga ekki að borga jafnt, heldur en að ég að rökstyða það af hverju. Þeir sem að ég að borga meira sem eru með fleiri að launakostnaður hlutfallslega stærra hlutfall af veltunni. Já, og ég ætla líka að benda á 1,52% og 6,35, þannig að ofan á launakostnað sjáðu. Þannig að ef við tek bara lítið fyrirtæki sinn dæmi að kostnaður á litlu fyrirtæki myndi líklega lækka svona 1,25% af veltu á meðan fyrirtæki sem skulda í hítina hafa náð að spara sig frá því væru líklega að borga hans meira. Kannski launakostnaðurinn sé svona eitthvað staðar 17-18%. Ef þú með minni launakostnaður þá myndu borga meira í þínu kerfi, en ef það meira þá myndu borga minni. Ég ekki alveg búin að taka þennan skurðpunkt fyrir, en vissulega, þú sér það bara að því að áttum okkur á því að meirihluti landsmanna vinnur í litlum og meðalstórum fyrirtækjum land allt, meirihlutin. Þegar við erum að klára hér kjarasamninga og þetta hef ég nú gagnrýnt að þegar kjarasamningar eru gerðir á milli SA og til að mynda Eflingar af hverju okkar rödd ekki tekin inn í myndina sem með flesta starfsfólkið og við getum haldið áfram að tala stöðu lítil og meðalstóru fyrirtækja. Eru þið með samningsrétt? Já, samningsréttur bara mjög einfalt mál. Ef Efling myndi segja atvinnufélag komið að borðinu, þá erum við komið með samningsrétt. Þetta ekki flóknar en það. Við erum búin að biðja fundi, biðjum að vera heyrð. Ég talaði fyrir því þegar síðustu kjarasamningar sem allir eru rosalega ánægðir með. Ég ætla að fá að vera bara leiðilegur og segja að þetta ekki góðu samningar, sko. Nei, það ekki allir ánægðir með það. Nei, en þetta ekki góðu samningar. Það sem gott í þeim fyrirsjáleikið til 4 ára. En þetta fílusprengja fyrir lítil og meðalstór fyrirtæki og atvinnulífið í heild. Það líka að sömuleyti hefur ríkisstjórnin brugðist við að halda hér upp einhverju svona, verðstöðuleika. Þannig að þær hækkanir sem komu þarna inn ná ekki að bæta fólki upp kjararýrnuna sem að borga og vextir. En það hef ég alltaf sagt, þetta þríliða umræða en ekki tvíliða. Ríkið alltaf þáttakandi í þessari umræðu. Fyrir hvern 1000 sem þú hækkar laun, þeir fá 40 eitthvað prósent, sko. Og það var nú svolítið magnað að sjá Bjarna Ben koma 2 mánuðum eftir að kjarasamningar voru kláraður og sagði að rekstur ríkisins gengi betur en menn áttu von á. Það getur skrítið. Það komu 20 auka milljarðar í kassan bara við launahækkunina í formi tekjuskatt, sko. En ég sagði þarna þetta mæta kaupmættinum. Af því við erum alltaf að tala kaupmátt en ekki krónutölu. Tryggingagjaldsmálið og ég bent á það líka áður en kjarasamningar voru undirritað. Ég skrifaði greinar það, lögum tryggingagjaldið, þá pláss hjá litlum og meðalstórum fyrirtækjum í að taka á sig launahækkunina án þess að varpinu út í verðlagið. Þetta 6,32% ofan á laun. Og menn verður átt að segja því að ef þú hækkar 1000 kall launin, 6,2% ofan á það það sem fyrirtæki þarf að borga. Þetta snýst ekki bara að brúa launahækkun launamannsins, heldur líka opinberugjöldin sem þessu auka 6,32%. Það 25%. Þá spyr ykkur en þeir sem að fá veltuskattinn, hafa þeir efni á að borga hann? Hafa þeir efni á hann? Ég meina, hvernig eiga fyrirtækin í landinu sem í dag að borga þetta efni á því? Sem að borga tryggingagjaldið? Ég að spyrja. Ég segi bara já. Bankandi velta mjög miklu. Þú ætlar að taka 1,eitthvað% af þeim.
hafa þau peninga til þess að borga það? Þau verður bara að finna út úr því. Þau þurfa þá bara að sína færni sín í rekstri eins og við litlu og meðalstóru fyrirtækin sínum færni okkar í rekstri með því að raunverulega bera 6,35% auka skatta ofan á laun. Það var eins og til svona veltuskattur á fyrirtæki sem heit aðstöðugjald sem rann til sveitarfélagana. En það var aflagt held ég bara fyrir 35 árum. Já, engum útsvar. Og engum útsvar. Nei, það var bara hækkað útsvar á almenning en aðstöðugjald fyrirtækin var fellt niður. Ég man ekki eftir þessu alveg svona hvernig rökið var að ég bara svona ómar eitthvað stærri haustum á mér það sem var svona veltuskatta þóttu vera ákaflega vittlausir. Já, og enda ekki sagt þér ég hitti forráðamenn SA. Ég held að það sé ekki þannig en ég með bara dettur í hvort að þú hefur orðið varfið andmæli fólks í rekstri við að taka upp veltuskatt. Ekki andmæli þeirra sem er í rekstri, en ég hitti SA með þetta og hélt nú að þetta verður nú eitt málið sem að við getum verið sammála og ég fekk mjög komist svar tilbaka. Ég fekk svarið, hvað þarf þá að segja við flugvélasölumannin sem er mikla veltu og enga starfsmenn? Hvað segir flugvélasölumannin sem er að selja flugvélar? Ég sagði, vilt ekki bara tala við alla þá 5 og segja þeim að fara að selja bíla, Þú veist, ég er ekki að hugsa þessar 5 einstaklingar sem er að selja flugvélar á Íslandi, ég er að horfa á heilt atvinnulíf, og hvernig þetta liggur skakt á atvinnulífinu. Þannig að ég áttaði mig á því að vilja SA að beita sig fyrir því að breyta þessu kerfi er ekki mikill. Það er náttúrulega þannig að því að og það finnst mér opbóðslega erfitt að kyngja að þú sett með samtök sem heita samtök atvinnulífsins eru ekki að því að það sjá allir að þetta er óréttlátt. Ég meina það hljóta allir að sjá það að það er óréttlátt og sum fyrirtæki borga þennan skatt sem á að renna í atvinnulífssjóð, sjúkratryggingar og fleira af því að við erum með fólk í vinnu, við erum að skapa atvinnu. En þau sem koma sér undan fólki með fjárfestingu eða hagræðingu eða minnkandi þjónustu að þau taka bara ekki þátt í þessu samskoti. Það ætti að vera samskona breytingu á sér stað bara í umferðinni að þegar það var tekið af bensíngjaldinu síðan svona margir komnir yfir á rafmagnsbíla þá verður bara að breyta kerfinu og fara að rukka vegagjöldum með öðrum hætti eða til þess að reka vegina. Og það sem að sér koma frá viðskiptaráði, sér koma frá SA og notabene ég hef ekkert að móti hvorum þessum stofnunum en í þessu máli þeir eru ekki sammála þá segja þeir að það er að leggja þetta niður tryggingar. Það koma með svona eitthvað slagorð eins og það sé að vinna í þessu máli. En ef þú vilt raunverulega vinna í þessu þetta er bara óraunhæft, þetta er ekki að fara þetta er þriðjastærsti tekjustofninn leiðréttum gjaldtökuna. En sem er það ekki þannig að henni stóru á markaði að þeir vilja bara verja sína hagsmuni þeir gera það til dæmis með þessu skattkerfi sem reynist þeim vera gott en ykkur illa og ég meina þeir vilja bara ekki að þú vaxir upp í það að geta veitt þeim ykkur á samkynni þeim finnst það bara ágætt að þú sért í ykkur eyðimerkugöngu með þetta. Það er bara þannig. Ég veit ekki hvort þeim gangi eitthvað illt til með þessu en ég veit að þeir vilja koma sér undan að borgans auðvitað eru allir að reyna að borgans lítuðu mögulega geta og reyna að komast af. Það er bara eðli þess. Það bara snýður sig við. Stjórnvöld hafa breytt skattkerfinu sem hefur reynst stærstu eigundum, stærstu fyrirtækina vel en svona venjulegum rekstri ekki eins vel. Er það ekki bara þannig? Ég held að við séum ekki höfð nógu mikið í huga þegar kemur að hagsmunagæslu atvinnulífsins. Já, rétt. Ég held að við höfum ekki rödd. Ég held að SA tali ekki alveg 80% því sem SA gerir hendar atvinnulífinu öllu. Þessi 20% eru ansi vegamikil og vega þungt. Og þegar hagsmunir fara ekki saman milli stórra og lítilla og meðalstóra að þá mun hagsmunir stórra ávallt hafa vinningin í ljósi atkvæðagreiðslunnar og atkvæðavægisins innan SA eins og ég hef bentir á. Þannig að, já En ef að stjórnvöld er ekki með tengsl við fólk sem er í svona venjulegum rekstri að það er góðsögn sjálfstæðisflokksins er það að Valhöll sé bara full af þessu fólki. Já, þeir eru við liðin á sjálfum sér. Línunar lagðar eiginlega frá svona fólki, bara píparanum og konunni sem er að reka litla búð í miðbænum og þetta sé bara saltjarðar og stefna flokksins sé mótuð þarna og þess vegna þurfum við aðhafna. Þeir eru búin að vera við liðin á sjálfum sér lengi og enda sjáum við það Já, þeir hafa ekki verið að fylgja stefnu Sjálfstæðisflokksins sem ég gekk til liðs við þegar ég var ungur stórhuga pælingar maður Þetta er alltaf stefna sem verið að reka í dag en það sjáum við það á fylgi flokksins. Heldur að það sé hluti af ástæðunum fyrir að fylgis hrapi? Klárlega. Og hvert fyrir þetta fólk þá? Í miðflokkin? Viðreisn, miðflokkin, jafnvel Samfylkingu. Það er bara staðan. Það er búið að vera að reka ákveðna
kauphallar stefnu, skulum við segja. Það snýst allt kauphöllina, snýst allt lífeyrissjóðina, fjárfestingarsjóðina, einhvern veginn peningamaskinu. Fjármálavæðingu atvinnulífsins. Já. Og ef við ræðum lífeyrissjóðina og sjóði lífeyrissjóðana, hvaðan koma þeir? Í 73% tilfella þetta starfsmenn lítill og meðalstóra fyrirtækja sem borgi í lífeyrissjóði. Þeir eru notað til þess að fjárfesta í stórfyrirtækjum. Og þeir eru með sína stefnu. Stefnan mjög skýr, það bara ávöxtunarkrafa á lífeyrissjóðunum. En þeir hafa komið sér upp stefnu að þeir taki bara áhættu minni fjárfestingar. Og hvað áhættu minni fjárfesting? Það að fjárfesta í Play? Það að fjárfesta í WOW? Það að fjárfesta í Silicon? United Silicon? Hvað áhættu sem fjárfesting? Og þetta segi ég að þetta er atvinnulíf lítill og meðalstóra fyrirtækja að skapa atvinnu og iðgjöld starfsmanna þessara fyrirtækja greiði lífeyrissjóðina sem fara síðan að fjárfesta þvers og kruss í félögum inn í kauphöll. Fyrst og fremst stærri fyrirtækjum. Og hver skipar í stjórnin lífeyrissjóða? Og eru oft svona silent partners með einhverjum, við nefndum hann að Haga og fleira, ég held að lífeyrissjóðinir eigi 75% í hugum. Hver skipar í stjórnin lífeyrissjóðina sem að fjárfestingarstefnu? SA. Sem helminginn og eiginlega með neitunarvald á öllu sem gert. Þar með vitum við hvernig það virkar. Þannig við erum komið með eitthvað svona gums fjármálaveddan. Góða samsæriskenningu fyrir þig. Nei, þú veist, það svona bara sem að sumuleyti bara sjálfsnærandi. En þú ert að segja að uppbygging atvinnulífs á sér stað í litlum fyrirtækjum. Litlum meðstór fyrirtækjum, við landa allt. Bara manni eins og þér eða mér sem að vill ekki vinna hjá einhverjum öðrum og fer bara og býr eitthvað til. Já. En það er engin fókus á því að ýta undir þann lággróður. Nei. Og það hefur ekki verið hugað að því og þess vegna fór ég af stað í að stofna þetta sem að ég sé náttúrulega eftir því ég sitt upp með verkefnið og hef engan tími í þetta. Málið það, atvinnurekendur lítill og meðalstóra fyrirtækja, þeir eru allan daginn á gólfinu. Þeir hafa engan tíma til að mæta eitthvað kaffibollakjaftaði í Hörpu með vínabrauðum og kaffi og hlusta á okkur greiningar. Og haldur Benjamin á 5 milljónir á mánuði? Nei, það virkar ekki þannig. Og ég bara segja, við atvinnurekendur, við erum bara á gólfinu með okkar samstarfsfólki að finna lausnir, reyna að gera hlutina betur, hagkvæmar, reyna að finna lausnir á þessu. Við höfum ekki tíma til að kynna okkur þessi mál. Og þess vegna segi ég, við erum með einhver 300 fyrirtækin í atvinnufélaginu. Ég átti von á miklu meiri þáttöku. Allir myndu koma og segja bara, loksins. En menn gera það ekki að því að menn hafa ekki tíma til að kynna sér eigin hagsmuni. Og þetta er bara staðan. Við erum bara að vakna og sofa með áhyggjur af launatengjöldum, hvað er að gerast, ófyrirsjáanleiki í gjaldmiðlunum, ófyrirsjáanleiki í jafnvel skattheimtum, þetta er umhverfið, þannig að við höfum ekki tíma til að sinna eigin hagsmunum. Þess vegna er svo mikilvægt að það komi til þetta félag og þetta valdeflist þetta félag. Ég á ekki að þurfa að vera að forma þess. Við eigum að geta ráðið okkur formann á launum, við eigum að geta ráðið okkur starfsmenn sem sinna þessu í fullri vinnu en ekki ég og kvöldin með tannkremið einhvern veginn út á kinn að reyna saman að svefn og aukavinnu. Það er það sem þarf að gerast og það tekur bara tíma. Við erum að reyna að halda fundi, kynningafundi og það mæta kannski 5 og flott. Við höldum 5 manna fund og reynum að smita menn Þetta gengur hægar en þetta von á. En þetta félag er komið til að vera, þetta félag verður að vera, helst myndi ég vilja bara breyta reglum í SA og bara leggja niður atvinnufélagið. Bara þetta er ekki svona. Það er bara einskráning, eitt atkvæði og við tökum heildarhagsmuna ákvarðanir í stórum málunum. Skilurðu? En það er ekki raunin. Væri það munur á SA ef atkvæðin færi ekki eftir veldu, heldur eftir fjölda starfsmanna? Þú veist að segja að það var 80%. Já, nei, það er ekki munur á því. En til dæmis ef þú ert með fyrirtæki ert kannski bara með 3 í vinnu, þú ert ekki að ganga í SA að borga þar inn til þess að geta hagsmunina, er það? Nei. Þannig það eru bara stór hluti atvinnulífsins sem ekkert aðili að þau kallar þetta samtök atvinnulífsins. Já, ef þú ert hvergi aðili, þá berðir að fylgja kjarasamningum SA. Þannig þú þarft hvort sem þannig að þú þarft ekki að vera í þessu félagi. Nei, og þeir vilja heldur ekki hafa alla. Nei, þeir þurfa þess ekki. Þetta eru gríðarlega stöndu félag. Þetta eru langefnuðustu og sterkustu hagsmunafélag á landinu, það er SA og sérstaklega samtök iðnaðarins og við sjáum, ef við skoðum iðnað í hagskýrslunni minni þá er iðnaðurinn að borga töluvert minna núna til ríkisins í formi tryggingagjalds út frá veltu heldur en það gerði 97. Þannig að
öll stærstu félögin Indressa, iðnaður, fjármálastofnanir, orkufyrirtæki, sjávarútvegur eru að skila minna til ríkisins í gegnum tryggingagjaldið en þeir gerðu 97 og þar á leiðandi veistu bara að SA mun aldrei beita sig fyrir því að leggja niður tryggingagjald og taka 1,52% og allir borga En nú vilt þú halda þig fram að það sem SA segir og SA lætur eins og sem tala fyrir hönd atvinnulífsins, hvað sem það er, að þér finnst það í mörgum tilfellum, 20% tilfella, að það sé ekki hagsmunir allra sem í atvinnulífinu. Og þú nú gamall fjölmiðlamaður og þú hefur farið svona hér og þar til þess að tala þínu máli og máli smáfyrirtækja. Finnst þér að þér hafi tekist einhvern veginn að koma því á framfæri að það sem að SA segir er ekki endilega í takt við hagsmuni alls atvinnulífsins? Já, en ég þarf að rópa það á torgum víða, þú veist, eins og ég sagði áðan. Ég meina, atvinnureikendur eru bara í fullu fangi með sitt og þeir hafa ekki þennan tíma til þess að raunverulega leggjast yfir og kynna sér þetta sko. Því miður, en ég segi það tímum... Við þurfum að gera það vegna þess að það eru í gangi svona ákveðnar breytingar á skattaumhverfi sem að þjóna fyrst og fremst allra stærstu fyrirtækjunum. Já, og ég segi líka því hún nefndi fjölmiðla, sko, ég vil líka alveg segja það og að verkalýðshreyfingin, hún þarf líka að kveikja á því hvað er að gerast hérna. Það að neita mönnum að ræða kjaramál, það að neita öðrum hagsmunasamtökum sæti við borðið og vilja bara semja við SA, það er líka viðhalda þessu kerfi. Það er að viðhalda þessu kerfi og leið og menn sjá það að bara við tökum tryggingagjaldið og getum hér lækka launakostnað fyrirtækja 6,35% og tekið veltutengda gjaldið, að þá er svigrúm til launahækana hjá þeim fyrirtækjum sem eru atvinnuskapandi. Þá þarf þetta að láta SA samþykkja. Tekur eftir, sem eru atvinnuskapandi. Þá þarf þetta að láta SA samþykkja það. En Efling getur komið hérna og gert kjarasamninga við atvinnufélagið út frá umhverfinu sem við búum í þið. Af því að við verum átt okkur á því að þeir sem eru atvinnuskapandi, þeir eru í samkeppni mannafl og hæfileika. Raunheimar atvinnulífs eru þeir að ég er ekkert að fylgja kjarasamningu til að halda í góðu fólki mitt. Ég þarf að borga þeim meira en það sem kjarasamningar segja ef ég ætla að halda þeim, því það er samkeppni fólkið í atvinnuskapandi greinum. En það sem ég er að benda á er það að þeir sem fara með, og þessi hagfræðiskýrsla sýnir það, hvað menn hafa komið sér undan í rauninni launagreiðslum og undan atvinnusköpun með þessum sparnaði og skattgreiðslum við sama tíma, þeir ráða för og Efling verður alltaf að semja við þá. Við verðum, sko, ég held nefnilega að verkalýðshreyfingin og lítil og meðalstór fyrirtæki séu miklu nær sínum hagsmunamálum heldur en nokkuð tíma þessa. Af því að ég vil beina spjótum mínum aðeinu opinbera og segja, hið opinbera þarf að laga gjaldumhverfi, skattaumhverfi gagnvart litlum og meðalstórum fyrirtækjum. Ef við gera það, þá er svigrúm til launahækkana án þess að hækka vöruverð og koma verðbólgunni hérna á fullt. Ég veit ekki hvort það voru þið eða hvort það var félagið veitingahúsa eigenda sem að vildu fara að tala við verkalýðshreyfinguna að minnka eftirvinnuálag. Já, það var Sveit. Og það er samt hugmynd sem ég kom með líka. Já, þetta er svona... Ég skal segja sem fara fyrir því mjög góð rök fyrir þessu. Já, en ég bara minnst það samt svolítið skiljanlegt að verkalýðshreyfingin nenni ekki, þú veist, að byrja umræðunar út frá þessu. Við verðum að rauntengja okkur, sko. Verkalýðshreyfingin verður líka að fara að hugsa í hvaða umhverfi erum við í dag. Við erum í umhverfi í dag sem stærsta matvöruverslun heimi á ekki eina fermetri af matvöruverslun, sko. Stærsta símafyrirtæki heimi á ekki eina símstöð. Stærsta verslun í heimi rekur ekki eina verslunarmiðstöð, sko. Þú veist, þetta er allt komið, þú veist, við erum komin á ákveðin stað og mér finnst að verkalýðshreyfingi þurfum við líka aðeins að koma sér inn í 21. öldina, sko. Við erum hérna með eina stærstu grein Íslands sem er ferðaþjónusta. Hún er unnin allan sólarhringinn, hún er ekki bara unnin frá 8 til 5. Það eru margir sem að starfa í þeirri grein sem eru í hlutastarfi, jafnvel með námi. Þú ert líka með suma sem vilja velja annan vinnutími en 8 til 5. Það að ákveða það að eftir klukkan 6 á kvöldin er komið 33% álag
og það að helgar ferði 45% meira fyrir vinnustundina þeirra er allt of hátt stökk. Finnst mér það? Nú ætlum ég bara að nefna við því. Einstæð móðir sem á ekki kosta á að vinna einstæð móðir sem á ekki kosta á því að vinna á kvöldin og ekki kosta á því að vinna helgar. Á hún að vinna 45% meira heldur en úlingur sem í háskólanámi og getur bara unnið á kvöldinu og helgar. Nei, við eigum að bæta kjör hennar þannig að hún hefur örugt húsnæði og fólk geti lifað á dagvinnulaunum sínum. Ég er með betri leið. Ég talaði fyrir því og var skammaður hérna fyrir það frá vinstri armi stjórnmálanna. Ég sagði, heyrðu, þegar við ræðum núna launahækkanir, hækkum dagtaxtana á þess að hækka og minnkum þetta bil, 33% munur á þinni klukkustund fyrir og eftir 6. Spurðu einstæðu móðuna hvað hún væri til í að láta borga fyrir það að fara á kvöldin frá barninu sínu. Nei, nú ertu bara snúður. Ég er bara að segja, af hverju, hvers virði vinnustund? Þú ert að segja að einstæða móðurinn, hún er 33% minna virði því að hún getur bara vunnið til 5, heldur en 18 ára ólingur sem mætir eftir 6 og getur unnið á kvöldina því þá er hann búinn í skólanum. Hvers virði er verkamaðurinn? Þetta er mismunum gagnvart einstæðu móðurinn. Hvers virði er verkamaðurinn? Býttu fyrirgjöðu? Já, það er hann Nú er ég að nefna við bara raunhæft dæmi. Þú veit að hún framleiða sama í dagvinnu og eftirvinnu. Ok, já. Þú framleiða meiri í eftirvinnu af því að fólk mætir. En 18 ára úlingurinn sem er nýkominn á háskólanáminu hérna og fyrst 3 nokku á leiðinni og mætir til vinnu kl. 6, hann er 33% meira virði en einstæða móðurinn sem vann yfir daginn. Finnst þetta réttlátur launamunur? Nei, þú ert að stilla upp. Ég er að stilla upp raundæmi, svona er þetta í dag. Já, virði verkamannsins er það að þegar hann fórnar frítíma sínum á kvöldin og frítíma sínum á kvöldin, það er ekki að því. Einstæða móðurinn er komin heim 5. Samveru með fjölskyldunni. Einstæða móðurinn er komin heim 5 í mínu dæmi. Þú vilt þegar hún mæti til vinnu kvöldi og hún fá ekki 33% á það. Nei, það er ekki að sem ég sagði. Nei, ég sagði einstæða móðurinn getur ekki unni lengur en til 5. Hún er farin heim 5. Í staðinn kemur 18 ára háskólanemi sem að klára þess að 2 nokkuða sem ég sagði frá og mætir kl. 6. Hann fær 33% meira en einstæða móðurinn fekk 2 tímum áður. Finnst þér þetta eðlilegu munur? Viltu lækka launin hans? Finnst þetta eðlilegu munur? Nei. Mér finnst úlingurinn vera að fá of há laun meða við einstæða móðurina. Mín tillaga var að hækka dagvinnutaxtan á einstæða móðurina og segja að álagið verði ekki lengur 33, það verður í hlutfalli við hækkunum á dagvinnutaxtanum. Þannig að það verður kannski 26. En verkefnishreyfingin hefur ekki viljað ræða þetta. Og maður benda þér á í öllum löndum, Svíþjóð, Noregur, Danmörk, lönd sem við viljum kenna okkur við, sem eru með góða sömu skandinavísku samtryggingakerfin, það er ekkert land með þennan mikla mun. Ekkert land. Og þegar þú ert komið með stærstu grein á Íslandi sem að þungin liggur á kvöld og helgum, það skiptir okkur máli að við stöndum vörðum þessi verðmæti sem við eigum núna í ferðarþjónustu sem við áttum ekki hérna fyrir 20 árum síðan. Við þurfum að fara vel með þetta, við getum ekki prísað okkur út eins og við virðumst vera að gera núna. Við erum að sjá hérna að það eru önnur lönd að Noregur er alltaf físilegi kosti til norðurljósa heldur en Ísland, að við erum bara að prísa okkur út. Hluti af því er launakostnaður og það verður að horfast í augu við það. Þannig að við verðum að koma okkur inn í 21. öldin og segja, heyrðu, ok, hvernig getum við gert þetta aðeins skilvirkara og réttlátara? Því að ég get ekki fundið neitt sem finnst réttlátt að manneskja sem er bundin af því að sjá börn og heimili getur ekki unnið á kvöld og helgum sé 33% minna virði en úlingurinn sem vinnur aukavinnu á virkundugum og hvað þá 45% minna virði heldur en úlingurinn sem getur unnið helgar. Þetta finnst mér óréttlátt og mér skrýtur þetta ekki sammála. Þú finnur fólk sem er sammála því að þegar fólk er að vinna á kvöldin eigi að vera á hærri launum heldur þegar að vinna á daginn og þú finnur líka fólk sem hversu mikið hærra? 33%? 33 og 45% helgar. Finnst þetta normal munur? Finnst þetta normal munur? Já, mér ger engar athugasemdir við þetta. Nei, ég segja, mér finnst það skrítið af því að þú ert bara með fullt af fólki þarna sem er ekki aðstöðu til þess að vinna
kvöld og helgavinnu. Já, þú mætir og þetta sá hópur sem hefur það hvað verst í samfélagi. Þú mætir því með því að einstæða móðurinn geti lifað af dagvinnulaunum sínum, því að þú vilt ekki það að hún þurfa að vera að fara að vinna á kvöldin. Já, en þú sér það sjálfur að ef þú hækkar 1000 kall dagvinnu og ert komin í 1330 kall í kvöldvinnu eða 1450 kall helgavinnu, þú er búin að stúta módelinu. Hvað módelið? Bara ferðarþjónustu módelinu, þar sem að allir þunginn á þjónustu og þörf liggur í kvöld og helgar. Já. Þú verður að mæta þessu sjónarmið aðeins og þú lítur að sjá að við viljum bæta kost þeirra sem minnst erfiðast hafa það. Við erum ekki einhvern veginn fætt hérna til þess að fara að þjóna túristum á kvöld og helgar. Fætt til þess? Hvað meinar þau? Þau með alveg koma hingað. Við fætt til þess að fara og veiða fisk. Þau með bara koma hingað. Við fætt til þess að mjólka belju. Ég meina það verður ekki fætt til nokkuð skapaða hlut. Við finnum okkur farveg. Aðlaga okkur að því til þess að þau hafi. Ekki viltu loka ferðarþjónustu í Íslandi? Þú vilt ekki loka ferðarþjónustu í Íslandi? Það er ekki þörf til þess að nóga túristum inn það. Herðu, sem ég kom fekk þið til að tala skattamál smáfyrirtækja, það var mjög gaman og gaman að taka þennan auka hala í Þetta hangir allt saman sko, þetta hangir allt saman. Þannig ég óskaði bara góð skengis í þinni bara. Já, takk. Takk hjá. Og við ætlum að ræðum eitthvað allt annað mál hér við Rauðaborðið eftir augnablik. Það er komin tími á sterkari samstöðu. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það er komið að neytendahorninu og hann er hérna Benjamin Julian sem er verkefnisstjóri í Verðlagseftirliti í Alþýðusambands Íslands og Tjörnkomin. Góðan daginn. Það er hérna verið ykkur samkynni eða var fyrir ykkurum mánuðu síðan samkynni í matvöru. Já. En dreigi úr henni eða eitthvað? Nei, sko, Prís opnaði í ágúst og þau voru strax undir öllum dagvöruverslunum í öllu sem þau selja, já. Og síðan þá hefur þetta litið svona smá stöðut út en ég var bara að kíkja á þetta núna fyrir þáttinn og mér sýnist Prís vera ennþá að draga sig lengra frá bónus í lægsta verði, þannig að bilið er að brekka. Þó svo að bónus ekki elta prís? Það er alltaf í einhverju sko, en ekki öllu. Það eru sumar vörur sem þau bara komast ekki upp með elta prís í, af því að þau eru bara það ódýr þar að þau eru hljóta að vera að borga með vörunum. Og síðan svona heldina litið þá er prís mánuð fyrir mánuð búið að brekka bilið. Ok, ég var ekkert að biðja þau að búa til svona körfu vörur sem að ég geti sett á lista og farið í prís og sparað meiri pening en sem að nemur sko bíltúrnum. Já, við gáum út stuttu seinna alveg ótengt því lista yfir allar vörur sem eru talsvert ódýrari í prísan. Hversum vörur eru þetta? Þetta ég var að kíkja á bara topplistan yfir það sem er lengst bíl á milli og það eru 30 til 40% ódýrari í prís í einhverjum tilfellum. Það munar alveg þannig að muni og það var sko efstu 10 vörurnar á þeim lista, efstu 10-20 vörurnar voru bara eins og venjulega matvörukarfa. Þetta var brauð og þetta var álegg og þetta var kjötstykki og þetta er innlend framleiðsla. Já, myllubrauð til dæmis, SS skinka. Þannig að það er alveg hægt að fara þangað ef maður snýður körfuna sín rétt og þetta er núna verkefni fyrir okkur að búa til dæmikörfur. Hvaða körfu átt að kaupa í hvaða búð? Ef þú getur ekki gert þér ferð nema einu sinni í mánuði í þessa búð, hvað er það þá sem þú ættir að vera að horfa til? Og það eru körfur sem við viljum setja upp. Ja, svoleiðis körfur voru til þegar Aldi var að byrja og eitthvað svoleiðis sem að byrjuðu með takmarka vörúrval og þá var þetta gefið út svona til þess að hjálpa fólki. Akkurat. Og er erlendis tíðkast það held ég alveg að fólk fari í eina búð til að kaupa ferskvöruna og í aðra búð til að kaupa hina og svo framvegis. Þetta er eitthvað sem er alveg hægt að innleiða hér. En þessi samkeppni sem er þarna, ef það er 30% ódýrara í prís, þýðir það þá að bónus sé að taka sko 30% aukalega af mér þegar ég er að kaupa vörunar? Eða er prís að gefa þér 30% úr einu vasa? Veist þú það? Já, það er bæði hafa forsvarsmenn prís sagt að þau sé að borga með einhverjum vörum og ég hef svona grun um hvaða vörur það eru þessar vörur sem
eru almennt séð lágframleiða vörur í búðinni eins og til dæmis bara myllubrauð sem það er mikil keppni að myllubrauði sé allavega ódýrt hjá þér. Það er ódýrt að borga háa prósentur niður af því að brauðið kannski ekki svo dýrt. Hvað kostar svona myllubrauð svona? Myllubrauðsleifurinn kostar 500-600 krónur í bónus og krónunni og hann kostar hefur kostað frá opnum 300 krónur í prís og ég held að það sé þannig ennþá. Ég var að skoða áðan, það er annað brauð sem er líka þegar bilið er orðið maður gerir ráð fyrir því að sé eitthvað smáræðið þarna á milli þessara lágvöruverslana. En þegar munurinn er tvöfaldur þá er eitthvað meira í gangi. Og ég hef sagt áður að mig grunar vísbendingin að prís sé í rauninni þegar stefnumbreytingin hefst hjá þeim ef hún verður, sem að væri þá stefnumbreyting að nú þurfum þau að byrja að nýta sér stöðuna sína á markaði eða eitthvað þannig, þá fyrsta vísbendingi væri að þessar vörur myndu allavega að byrja að nálgast bónus og krónuna í verði. Það er ekki ennþá? Það er alls ekki ennþá, nei. Það er ennþá berjast fyrir svona markaðshlutdeild. Já. Netto var með eitthvað svar í þessari með, hvað hétta, eitthvað svona grænir punktar. Voru þau búin að gefa út eitthvað svar? Nei, ég veit ekki. Nei, við fundum þessa grænu punkta í búðunum, athugum hvað kostuð, þeir eiga að heita lágvöruvers vörur hjá þeim og sambærilegar við lágvöruversverslanir og það hefur bara ekki reynst rétt. Þær eru ódýrari en aðrar vörur í kjörbúðinni en þær eru langt í frá jafn ódýrari og í lágvöruverslanir. Maður á ekki að trúa kaupanum? Nei, maður á að trúa verðlagseftirliti ASÍ. Það stundum er svona skrifað á umbúðunar 50% off á einhverju keksi á ég að trúa því. Ég veit ekki alveg hvað það ætti að þýða. Það er kannski svona keks og svo er bara 1/3 er bara Já, 33% meira heitir á Íslandi þegar við erum ekki alveg svo góð að gefa. Maður veldi stundum fyrir sig að maður er inn í stórmörkuðu hvað er verið að segja manni, hvað er satt og hvað er Já, akkurat. Og ég veit líka ekki við hvað þau eru að miða. Ég meina, kannski er fólk svo vandi að kaupa þetta keks að veit hvenær 50% off þýðir eitthvað en þetta er bara orðin einhver venja að setja 30% meira á einhverju vörur. En en þið verið með verðlagseftirlit og er Netto eitthvað að aðlaga sig að því eða? Já, það sem þegar verðlagseftirlit horfði fyrst og fremst á svona 100-200 vörur og gerir samanburð á þeim, þá var tiltölulega auðvitað að laga sig á og þetta er það sem var vandamáli verðgáttina sem að einhverju muni kannski eftir sem var opin í 1 ár og þar inni voru einmitt 100-200 vörur sem voru mjög sambærilegar við körfuna frá ASÍ. Og búðirnar aðlugu sig þessu bara bang. Og þar eru allar búðirnar svipað dýrar. Nú höfum við með nýju verðlagseftirliti breikkað úrvali sem við erum að skoða, þannig að það eru 1000 vörur sirka sem eru samanburðarhæfar í verslunum ef við horfum allavega bónuskrónuna á Netto. Það eru 1000 vörur sem eru 10-falt fleiri, 5-10 sem fleiri og ég var að athuga hver verðhækkunin hefði verið milli ára því að Netto hefur verið að lækka í verði núna í ár. Þau hafa allavega síðan í júlí. Þau hækkuðu mest í júlí og síðan hafa þeir síðan þá verið að lækka. Til að lækka eins og sem þeir. Akkurat. En þeir enduðu á lægri punkti. Þannig að þeir voru ódýrari og í samanburðinu samanburðinu milli verslana. Hins vegar eru ekki allar vörur samanburðarhæfar milli verslana. Netto er með fleiri vörur heldur en eru seldar í bónus. Og heildarhækkunin bara frá í nóvember í fyrra, einshárshækkunin hjá Netto er 0,5% sem er það sama ef við bara meðaltali yfir allar vörur sem þau selja, sem er það sama í krónunni. En meðalhækkunin á vörunum sem þú finnur líka í bónus, hún er -6%. Þau hafa verið að lækka allt sem er samanburðarhæft. En það þýðir þá líka að þó þau lækki í samanburðinum hvaða búð er ódýrust á Íslandi, þau hafa verið að fikra sig niður þann lista jafnt og þétt í ár eða í haust. En núna þarf fólk að byrja að gæta sín vegna þess að á móti hefur greinilega restin hækkað. Þannig að meðalhækkunin er ennþá jákvæð þó að þau hafi verið að draga sig niður í ár á samanburðarvörunum. Þannig að eitthvað er að hækka nógu mikið til þess að sé þess verð að athuga það. Er þetta svo afgerandi að maður geti orðið svona þroskaður neytandi með því að kaupa bara vörur sem allir selja? Já. Það er haldið niður í verðinu því. En passa sig að kaupa eitthvað vörumerki sem er bara til í Netto? Ekstra held ég eitt heitið. Allavega að passa sig, sko. Síðan er annað nefnilega líka að það eru þessi sérmerki, þau hafa bara sína eigin verðtakta. Við höfum byrt núna á verðlagseftirliti.is sem er okkar mælaborð yfir hvað er að gerast á matvörumarkaði. Þá höfum við verið að byrta hvaða framleiðendur eru að hækka og hvaða framleiðendur
aftur hafa lækkað síðan í undirritun kjarasamninga þegar að fólk lofaði að halda sér höndum og allt það. Nói Sirius er sigurvegari þar, einhverju 16% hækkun á þessu ári eða eitthvað alveg rosalega hækkun. Í Skammarbekk. Já, sigurvegari nei, þetta er ekki jákvæmt að vinna þetta. Nei, er ekki hægt að kalla það á tapara heldur. Þau eru að hafa rokið mest upp af öllum á þessu ári á meðan að Gestus til dæmi sem er svona merki hjá krónunni hefur lækkað. Ekki hækkað, heldur hreinlega lækkað og hefur lækkað einna mest af þeim sem við erum að skoða. Þannig að það þarf bara að athuga vel og þetta er enn ein sko, það sem allt þetta sýnir er að verðlagseftirlitið er eitthvað sem að fólk stillir sig eftir. Fólk er að fylgjast með hverju verðlagseftirlit er að fylgjast með og það þýðir bara að við þurfum að búa til nýjar aðferðir í hverju mánuði til þess að framkvæma okkar samanburði. Kílóverð samanburði til dæmis. Nú voru að koma jólin og þá kaupir fólk eitthvað til dæmis Nova Comfort sem að Nói Sirius hefur einhvern veginn tekist að sannfæra íslensku þjóðinum að það sé ekki hægt að halda jól þegar maður verið að mitkassa þessu, svipað malt og appelsín, þetta er náttúrulega og það er maður sér bara stafla, það er bara vörubretti inn í búðunum af konfetti. Fylgist þið með þessu, hver er breytingin á milli jóla og svona hvað er þetta, ástíðabundnum vörum? Akkurat, núna eru þær allar byrjar að detta inn í búðirnar og það fer að vera tilefni til að birta fréttum þær vegna þess að einmitt, það kemur kannski engum óvart sem hefur fylgst með á þessu ári að súkkulaðið hefur hækkað mjög mikið í verði, þannig að konfekti er mikið dýrara enn í fyrra. Er það út af verðhækkunum á heimsmarkaði? Já, og svo getum við náttúrulega ekki séð inn í gangverkið hjá fyrirtækjunum á Íslandi. Við vitum að Nói Sirius hefur hækkað mun meira en hinni framleiðendurnir og ég veit ekki hvort að það sé eitthvað í þeirra maskínu sem étur meira kakó eða hvort það sé eitthvað annað. Sem við leiðast að þeir noti mikið af súkkulaði í þessu. Þetta er svona sérstakt. En svona fyrirbrigði eins og við voru fréttir af flóðum í Valencia og það er ræktað mikið af klementínum sem koma hingað. Þær eru líka á leiðin inn í búðir núna. Þær kostuðu 1.100 krónur í fyrra, ég bara er ekki búin að sjá hvað þær kostuðu núna. Þær voru ekki, ég skoðaði þetta bara í þessari viku og þær voru ekki dottnar inn hjá mér. Fleiri jólavörur, já svo er náttúrulega hamborgarhryggurinn, það er of langt í jóla til þess að geta meldt hann. Já sko, hamborgarhryggurinn mögulega kjötvörur almennt, það var það sem við sáum í síðasta mánuði. Þær hafa hækkað alveg talsvert og þær tóku dálítið stökk þarna í október og það er greinilega svona. Er það ekki afleiðingin af sameiningu afurðastöðva? Það kann að vera og við getum séð til hvort það er náttúrulega einhver skiptir ekki komin í maskínuna með það núna með dómnum gegn þeim lögum. En ég meina, sko, að einhverju leyti er verið að hlífa okkur við vondum jólafréttum með því að segja okkur vondum fréttirnar strax í október en kjötið verður dýrara jólin heldur en það var í fyrra. Og súkkulaði líka og svo var ég að sjá að á topplistanum yfir hækkanir milli ára þá eru epliðar líka, þannig að eplin eru líka orðin dýrari. Það eru verstu fréttirnar. Ég held að epli vega ekki jafn þungt inn í svona innkaupunum fyrir jólin eins og var þegar ég var barn. Fátt jafn jólulegt eins og til dæmis bakað epli með rúsínum. Og ég get alveg sagt það að þegar ég var lítill þá var lykt af eplunum sko, sem að einhvern veginn hefur dáið út. Þú þarf bara úr kvefaður. Það er kannski ástæðan. Ég finn ennþá bestu lyktina þegar ég kem heim með eplin á úrversluninni. En það er fylgst með verðlagi núna af því að það er tengist að vaxtahækkunum og kjarasamningum og öðru slíku. Það var á tímabili þá var samkeppni í mat og lækkaði en svo voru vísbendingar að væri byrjað að hækka aftur. Hvað heldur þú spá fyrir Ég þarf að geta spáð, þú getur bara að fara á verðlagseftirlitið.is og séð daglegar tölur vísitölu matvörur. Matvörur hafa hækkað milli mánaða 0,07% og það er minna heldur en að jafnaði þetta árið. Þegar hún hefur ekki hreinlega lækkað þá hefur hún yfirleitt verið yfir þessari tölu. Þannig að það eru góða fréttir í matvörunni á heildina litið. Verðbólgan er farin úr matnum. Milli mánaða. Og maturinn hækkaði meira heldur en verðlag almennt. Já. Það sem að hækkaði, þetta var sérstaklega og ógeðsleg verðbólga fyrir lágtekjufólk sem eyðir hlutfallslega meira í mat og hlutfallslega meira í húsnæði og það voru þessi tvei liðir sem hækkuðu mest. Góðu fréttirnar eru að milli mánaða hækkar hann ekki mikið. Hún hækkaði mikið í síðasta mánuð og það voru einmitt þessar kjöthækkanir sem að vóguð þungt. Og enn betri fréttir er að við munum bráðum geta byrjað að gefa út og ættum eiginlega bara geta gefið út núna árlegu matvöru 12 mánaða vísitölu en þess að við erum komið núna með 12 mánaða, meir en 12 mánaða safn af gögnum, þannig að við getum byrjað að gefa ársvísitöluna bara dag fyrir dag. Hefur þetta áhrif? Mér sýnist að sko, viðbröð verslana og samskiptin sem að
áhyggjurnar sem þær hafa af verðkönnunum annars vegar og viðbröðin eins og dæmis í tilfelli Netto hins vegar benda til þess að þau sé að fylgjast með þess að minnstakosti jafn mikið og fólk sem að reyna að spara út í búð. Herru, Benjamin, alltaf kannan að fá þig hingað. Kærar þakkir. Takk fyrir mig. En við sitjum hérna áfram við rauðaborðið og tökum fyrir næsta mál. Það komin tími á meiri samvinnu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið hætti að vera leikvellur braskara. Meira stefnuna inn á xj.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið hjartalega velkomin hingað í bókaspjall. Hjá mér góður gestur, Illugi Jökulsson, velkomin. Hvað fyrir? Nú, þú varst að gefa út nýja bók. Já. Bara rétt áðan. Bara rétt áðan. Já. Og hvers konar rit þetta? Já, það er ágætt spurning, því að þetta svona... Já, svolítið erfitt með að lýsa því hvers konar bók þetta er. Þetta er eiginlega bara það sem ég vildi sagt hafa lífið, tilveruna, fólk og í einhverjum mæli samfélagið sem við búum í. Þetta eru svona formlega síðan þá eru þetta frásagnir, örsögur af fólki, alls konar hugleiðingar, minningar frá sjálfum mér, frá æskudögum og svona nánast brandarar inn á milli. Já, þetta er bara þetta er svona það sem ég hef verið að punta þetta niður hjá mér svona síðasta áratuginn. Það var þetta byrjaði allt saman, eða þannig séð, þegar ég var í París með syni mínu ungum fyrir 10 árum síðan. Já. Og við vorum á hóteli rétt hjá Republiktorgi, þar sem alltaf gengur mikið á eins og þeir sem að þekkja París vita. Og þá fór ég að vappa þar og horfa á fólk eins og það er nú það skemmtilegast sem að gera í útlöndum. Þó ég hafi ákveðið kikk út úr rústum, þá er samt alltaf skemmtilegast að horfa á fólkið. Og ég fór svona bara meir og minna af rælni að punkta hjá mér svona hitt og þetta fólkið sem ég sá þarna. Og skrifaði, ég birti þetta voru svona 4-5 litli stuttir kaflar sem ég birti þá á Facebook. Þá var Facebook en þá svona nýlunda maður vissi ekkert hvað maður átt að gera við það eða til hvers Facebook væri nýtileg. Þetta var þegar Facebook var svolítið skemmtilegt. Já. Þannig að þá birti ég þetta þar og þetta undir heitinu á Republiktorgi rétt áðan. Og mér fannst þetta skemmtilegt form að skrifa svona örstuttar myndir, skrifa myndir af fólkinu sem ég sá þarna. Og svo bara hélt ég því áfram þegar heim var komið og fór svona að dunda við þetta. Sumt af þessu birti ég á Facebook, annað ekki og svo framvegis. En það mikið af þessu birtist að lokum og opinberlega að einhverju voru farin að taka eftir þessu og hvöttu mig, satt að segja. Margir koma að máli við mig eins og sagt er og sögðu mér að það væri kannski ástæði til að safna þessu saman og ég gaf nú ekkert sérstætt út á það. Þetta var nú ekki hugsað til þess, heldur bara sjálfum mér til skemmtunar og svona til að styrkja minnið til að ég gleymdi ekki jafnóðum öllu skemmtilega fólkinu sem ég sá. En á endanum þá svona maður er alltaf ákveðið hér að koma og ef einhver segir við mann að endilega setja þetta í bók þá finnst manni það auðvitað fínt og svo fór ég bara á endanum að hugsa þetta sem bók og bætti þá inn í þetta alls konar minningaköflum og hinn og þessu sem ég fannst passa í einhverja skrýtna heild, þessa heild sem að er núna komin út og heitir rétt áðan eftir þessum köflum þarna frá Republiktorgi. Rétt áðan er svona leiðarstef í gegnum bókina vegna þess að þannig ég meir og minna að lýsa því sem að gerðist rétt áðan. Ég er að lýsa því sem að gerist þegar ég á ferðum bæinn eða í útlöndum. Fólk sem ég rekst á í búðum, í sundi og bara hér og hvar. Þetta er sem sagt
þetta mín sín á fólk. Já, en nú þetta mjög fjölbreyttar og skemmtilegar sögur. Hvað það svona sem grípur þig þegar saga að verða til, eitt svona rétt áðan augnablik? Eitthvað svona sérstakt stef? Eitthvað sérstakt í fari fólks? Það oft börn, stundum kettir. Já, sko, það best að taka fram fyrst að sko þær sögur, eins og ég segi, í þessari bók eru svona alls konar hlutir af ýmsu tagi, en sögurnar af fólki, þær eru allar sannar í þeim skilningi að þetta allt fólk sem ég hef séð í raun og veru og hlerað. Og alveg ótrúlega mikið af því sem ég hef eftir fólkinu í raun og veru orðrétt eftir haft. Ég hef bara lagt mig fram það að svona, ef fólk segir eitthvað eftirminnilegt þá legg ég það á minnið og skrifa það niður fyrir en setna svo ég gleymi því ekki. Þannig að þetta eru svona, í grunninn eru þetta allt saman sannar sögur, en auðvitað svona, ég vel úr það sem fólki segir og vel úr fólkið og vel úr og skrifa í kringum það og svo framvegis. Ég veit ekki hvort það eitthvað sérstakt sem einkennir þetta. Þetta bara það sem mér finnst vera þegar fólk lýsir sjálfu sér í fáum orðum eða gjörðum, þá reyni ég að taka eftir því og þegar ég fór að safna þessu öllu saman þá satt að segja gladdi það mig hvað mér fannst þetta vera að stórum meirihluta fallegar sögur. Þetta eru mjög fallegar sögur. Já, þakka þér fyrir. Það gleður mig mikið vegna þess að sko, maður nú ég orðinn svo gamall sem á grönum og sjá og það allt saman og maður er að sýsla í þessu samfélagi og kannski leggja sér fram að gagnrýna það sem manni finnst og svo framvegis, þannig að þegar ég komst að því þegar ég fór að lesa þetta allt saman yfir að ég var þrátt fyrir allt greinilega ekki alveg búin að glata hæfileikanum til að taka eftir því fallega og góða, þá var ég frekar ánægður með mig, skal ég viðurkenna. Já. Þannig að meirihlutin af þessum sögum af öðru fólki eru þannig, en þannig eru reyndar líka nokkrar sögur sem eru svona frekar óskemmtilegri, en hinnar eru miklu fleiri og ég vona bara að ég vona fólk taki eftir því og þetta geti kannski, ég veit ekki hversu hátíðlegur ég á að vera, en ég vona að þetta geti svona aukið trú okkar á það að fólk sé svona að stórum hluta frekar almennlegt og hugsi frekar fallega heldur en hitt, svona oftast nær. Já, hvað hversdagsleikin fallegur í kringum okkur? Já, mér sýnist það á þessari bók. Já, mér sýnist það nefnilega líka. Nú eru æskuminningar hér inn á milli. Já. Þetta eru allt sannar sögur. Já, allt. Það engin lígi þannig á ferð. Nei, nú ég man sérstaklega eftir einni sem að greip mig svolítið, það var þessi þar sem að þú veist að fikra eftir klettunum, þú komst aldrei alla leið. Já, það er satt að segja minning sem mér dálítið mikils virði. Þá var ég í sveit þegar ég var svona 6 ára eitthvað svoleiðis, þá klifraði ég upp fjall í sveitinni sem var á Snæfellsnesi og klifraði baka til á fjallið og ætlaði að komast efst upp á fjallið og kíkja niður. Svo þegar ég var nærri komin upp á tindinn þá þorði ég ekki lengra og sneri við. Og svo 30 árum seinna þá ákvaði ég að ljúka þessari ferð og fór þá aftur upp á fjallið og fór sömu leið og ég hafði farið þarna þegar ég var 6 ára en hvað svo gerðist, það verður bara fólk verður bara að lesa það. Já, fólk verður bara að lesa það. Já, að því að þetta er einmitt, við tölum að hversdagsleikin væri fallegur. Ég heldur að þetta verði jafnvel hvatning til fólks að fara svona að taka betur eftir? Já, þegar þú segir það, þá einn af þeim sem að las þetta yfir fyrir mig og hjálpaði mér svona að velja þær sögur sem á endanum rötuðu í bókina. Hann sagði þetta einmitt, að
hann hefði staðið sig að því eftir að hafa lesið þetta allt saman að hann væri farin að taka betur eftir fólki og hvaða segði, hvaða gerði, hvernig það væri í hátt og bara hvað væri skemmtilegt. Þannig að ef þessi litla bók hefur þessi áhrif þá er ég bara snortinn. Já, ég verð að segja það bara fyrir mitt leyti að þetta svolítið svona, þetta kannski opnaði svolítið á samfélagið í kring. Maður er alltaf svo upptekinn þetta í símanum og á Facebookinu. Já, en það er svo, það er svo margt sem að sér og heyrir í kringum sig, það er margt svo fólk er, eins og ég segja, stórum hluta bæði merkilegt og skemmtilegt. Og það þarf svo lítið til, eins og þessar sögur sumar eiga að minnst að kosta sína og ég vona að þeir geri það. Það eiga að sína hvað þarf lítið til að lýsa fólki og til að maður sjálfur fá eitthvað út úr því að fylgjast með fólki. Það er kannski bara 2-3 orð sem eitthvað barn segir við mömmu sína í stórmarkaði meðan þeir eru að stimplin vörurnar. Það er bara eins og það héti í Dirty Harry myndinni, það bara made my day að bara heyra það var svo rörinni. Já, þetta er heill heimur. Já. Sem þetta var svolítið eins og að þegar ég fór að virkilega svona hugsa þetta sem einhvers konar verk. Já, þá var þetta svolítið eins og að uppgöta, já, þetta er ágætlega orðið komist, að uppgöta bara nýjan heim eins og þegar maður ef maður fer að kafa hann í sjóinn og sér þá heim sem maður hefur aldrei séð áður. Þegar ég fór að virkilega leggja mig eftir því að taka svona vel eftir öðru fólki, þá var svo margt sem kom manni oftast, en ekki alltaf, fallega og óvart. Já. En það eru, eins og ég segi, það eru þarna nokkrar frekar sorglegar sögur en það eru blessunarlega í miklu minni hluta. Hitt er allt mjög fallegt, vona ég. Þetta er bara mjög fallegt allt saman. Og en núna, já, þetta og ég myndi nú segja að þetta væri ágætis mótvægi við svona þann veruleika sem að við nú búum við. Bæði ofbeldið í heiminum, stríð og annað og svo líka bara þessi, ég ætla bara að segja það bölvuðu leiðindi sem þessi kosningabarða er orðin. Þá er þetta er svona svolítið svona ljós í því myrkri, þeim leiðindum. Já, þakka þið fyrir. Það bara gleður mig. Já, bara svo að því að við nú tala um pólitíkina, hvernig líst þér á framvindu mála? Það er svolítið erfitt að segja. Þetta er svolítið öðruvísi aðstæður núna heldur en venjulega, fyrst og fremst að því að núna gengur þetta í fyrsta sinn á minni löngu ævi ekki út á það hver verður næst stærstur Sjálfstæðisflokknum. Heldur er hann bara að berjast þarna einhvers staðar neðarlega eins og margir fleiri og það er ákveðin og mikilvæg breyting finnst mér. Sjálfstæðisflokkurinn hefur hvað sem hans grunnstefnu líður, ef eitthvað er eftir af henni, hvað sem hans grunnstefnu líður þá hefur hann lengi verið til trafala í samfélaginu bara því að hann hefur verið ofstór, notið haft mikil áhrif og svo framvegis og þannig að ef hann er bara orðin eins og hver annar venjulegur flokkur þá er það bara í sjálfu sér til bóta. Þannig að ég vona bara að hinum flokkunum takist að bara búa til eitthvað skemmtilegt því að Sjálfstæðisflokkurinn þarf að fara í frí. Það finnst mér vera alveg sjálfstætt markmið sem að mér finnst að kjósendur ættu að hafa mjög í huga. Já, það er ekki gott að sitja lengi að völdum. Nei, Sjálfstæðisflokkurinn og reyndar Framsóknarflokkurinn líka. Þeir þurfa báðir að komast í löng frí og
og geta þá hafa þá tóm og tíma til að átta sig á því hvað þeir standa fyrir annað en eitthvað svona vera valdaapparat fyrir einhverja frekar eða ansi þrönga hópa. Já, og kannski finna fegurðina í hversdagsleikunum. Einmitt, bara gefa þeim öllum eintak af réttáðun. Já, bara svona réttáðurinn ég sleppi þér. Get ég fengið þið til þess að lesa hér stutta glefsu úr bókinni? Já, ert þú með eitthvað? Ég er ekki með neitt ákveðið en því ég ætla bara að leyfa þér að ráða. Já, þú meinar það. Þá verði kannski einhvern tíma að... Já, það er bara allt svo frjálst. Það er allt svo frjálst, segir þú? Já, það er mikið mér finnst svo fallegar sögurnar af börnunum. Mér finnst að því að börn eru náttúrulega stórkostlega skemmtileg. Já, þau eru það. Það er mörg börn í þínu lífi? Afabörn? Já, það er ég hef nú lítið eftir þeim en það er ein saga þarna sem ég hef eftir einum litlum afastrák en byttu nú við ég er að reyna að velja svona eitthvað sem algjörlega steinleikur en hvað er sagan hana Phyllis? Já, það er áhugavert líka það eru auðvitað mislangar og það eru mjög mislangar sem eru bara örfá línur en aðrar eru svona 2-3 blaðsíður. Já, en þær eru bara margar hverjar bara eins og gott ljóð. Já. Gott og stutt ljóð. Mér þykir það er og oft þetta eru samskipti á milli fólks sem elskar hvort annað eða... Já, og ég rekst einmitt á sögu sem akkurat það og ekki bara lesa hana. Jú, endilega. Það eru allar merktar dagsetningum og þessi er frá 2. desember 2023. Þegar ég kom í heita pottin áðan var þar fyrir par þrítugt og letilegt nokkuð. Þau áttu 2 ung börn sem voru að leika í barnapottinum og þau kölluðu stundum eitthvað vingjarnlegt til þeirra svo börnin vissu að þau væru þarna. Annars sátu þau bara þarna 2 í síðdegisólinni, værukær og þögul. Ég var brátt líka farin nánast að dotta en veitti því samt athygli að hann hafði tilhneigingu til að snerta hana, koma við öxl hennar eða læri ofur létt og bara andartak með 1 eða 2 fingrum og þá brosti hún svolítið án þess að líta á hann. Og enn leið stund og logandi sólin var alveg að verða kvöldsól og börnin skríktu í barnapottinum og þá hallaði hún sér að honum og hvíslaði svo lágt að valla heyrðist. Ég held í alvöru að við höfum verið dæmd til að vera hamingjusum. Já. Já, þetta sagði konan. Þetta sagði konan? Já. Veit fólkið að það er í bókinni þinni? Nei, það veit það ekki. Ég bara ef það finnur sjálft sig þarna þá þykir mér svo bara gaman maður auðvitað svo fljótur að gleyma þegar ég rendi gegnum henni þá hugsa ég þetta hefði nú alveg geta verið mín stelpa eða þetta, já það getur nú verið að ég hafi sagt þetta ég fór svona að setja mig í aðstæður það sem var mjög skemmtileg ég fór svona, einmitt eigna mér þarna það er ágætt Herðu Illugi, þakka kærlega fyrir komuna Já, þakka fyrir og alltaf gott að sjá þig og ég bið ykkur hlustendur áhorundu guðir að doka við þegar það hér kemur meira bara handan við hornið. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Það er komin tími á aukna samkennd. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl, ég ætla alltaf áfram að tala við oddvita á framboðslistum Sósíalistaflokksins. Nú fyrir við Norðvesturkjördæmi og það er Guðmundur Hrafn Arngrímsson. Ertu velkominn. Takk fyrir. Af hverju Norðvesturkjördæmi? Nú, þetta er náttúrulega mitt heima kjördæmi. Ég er uppalinn í Bolungarvík. Ég fæddist nú þetta í Reykjavík og bjó fyrstu mánuði ársins á Barónsstígnum.
En svo hef ég bara búið alla tíð í Bolungarvík, að foreldrar mínir búa þar ennþá og mér finnst ég aldrei að flusta heiman, en ég fór nú svona suður á bóginn þegar ég var komin á 30-aldur og svo ég ættar úr Reykhólasveit og Hnífsdal og úr Árneshrepparströndum og þar hef ég verið meira og minna öll sumur frá því að ég fæddist. Ég skrifaði mikið nýju kirkjuna í Árneshreppi á Ströndum á sínum tíma. Já, ég man vel eftir því ævintýri og þetta var mál sem að klauf sveitina og tók langan tíma að sætta sjónarmið og svo kom annað mál stuttu ekki nokkur árum seinna upp á sem að klauf sveitin aftur eins og við munum 2017-18 með Hvalavirkjun. Þannig að það eru svona stórmálefni sem að þetta er ástríðu fólk, þetta eru veiðimenn og sem búið á harðbíli og láti ekki bjóða sér hvað sem er og eru fylgin sér. Þetta er sérstaklega gott fólk sem er úr Árneshreppi. En það er náttúrulega, þetta er svona fámennt og skiptist í tvær fylkingar, þá getur þetta orðið svolítið svona hatramt og sko fólk alltaf jáfnvel að hittast sko sem eru andstæðingar í einstöka máli og er það ekki? Jú, þetta er mjög erfitt og þetta er náttúrulega að því að þetta er fámennt og nálæðin þó að þetta sé afskekt af nálæð milli fólks mikil og það hefur alltaf verið mikil samgangur og menn hafa getað treyst á hvern annan og það hefur bara verið forsenda fyrir byggð þarna, fólk hefur þurft að treysta á hvern annan, þannig að þetta hefur verið sérstaklega erfitt og þetta hefur náttúrulega líka komið niður á bara lífsskilju þeirra sem búa þarna, bara varandi félagslíf og annað. En það er samt sem áður að fólk gengur ágætlega að taka þetta út fyrir sviga. Það er að kljást þessi ágreiningsefni bara á viðeigandi stöðum og tímum. Já, ekki sem að hittast einhvers staðar að mætast. Nei. En þetta eru fáir íbúar. Já, mjög fáir og hefur fækkað mikið. Það er búið að vera í síðustu 30 ári búin að vera eitthvað svona verkefni í gangi þar sem á að reyna að efla byggðin í Árneshreppi, að búið að lofa íbúum í Árneshreppi ótrúlegu innviða uppbyggingu, vegabátum, en það hefur ekki verið staðið við neitt að þessu. Og síðustu árin hafa bara nokkrir bændur í viðbót brugðu búi og mér telst til að séu ekki nema 3 bíli í Árneshreppi ennþá með sauðfjárrækt sem er náttúrulega bara ég man þegar að voru orðin 10 og þá hringdu við bjöllurnar og nú voru 3. Þannig að ég veit ekki það líka verið sko vandræði með samgöngunar og svo veturnar sko, með snjómokstur og fleira, þetta er náttúrulega ekki, fólk hefur ekki verið búið í lúxus. Nei, ég man að við fórum eins og á Selveiði, ég fór með föður mínum og föðurbróðir í október-nóvember held ég að vera 88 norður í Árneshrepp fyrir hringkormanefnd sem að skipaði landeigendum að grísja sellátrin og við vorum hægt hávetur og svo þegar við komum fram í sveitina og þá sagði hreppstjórinn við okkur að til þess að komast tilbaka þá þurftum við eiginlega sko að vonast eftir því að vekti stroll á einhverjum bænum að því að einu skiptin sem var mokað það var ef að dýralæknirinn frá Hólmavík til það komast þannig að við þurftum að treysta á það en það vekti þengi rolla og við tók mikil svaðir för að reyna að komast úr sveitinni hérna miðjan nóvember að því að það var ekkert moka bara fyrir að voru því sko. Já, það er svoleiðis. Já. En þú ert úr Bolungarvík? Já, ég líti á mig svona fyrsta skilgreining á sjálfu mínu að ég er bolvíkingur og ég átti frábæra æsku þar og komin af verkafólki sem að bjó bara vel okkur börnin. Pabbi vann í síldæðismunni, móður mín vann svona hlutastörf í frystúhúsinu á Rækjuvinnslunni og við náttúrulega bara vorum hálf sjálfala eins og flest börn í Bolungarvík, lékum okkur úti langt fram á kvöld og komum inn þegar vorum svöng eða köld og það voru einu skiptin sem að svona eitthvað rak okkur inn. En sko, hérna, fyrst út á Bolungarvík, að þá
sko er það ýmist að fólk sko segir Bolungarvík eða Bolungarvík. Já, þetta er Bolungarvík. Já. En hvað heitir hann aftur í Vélsmiðjunni? Hann er Finnbogi. Já. Hann segir að það getur ekki einhver eitt bólur. Þetta er Bolungarvík, segir hann. Já, en þetta er sko... En þess að stendur utan á, eða stóð, ég spurði hann aðeins mitt að því að þið komandi fyrir mörgum ára síðan, þá stóð Vélsmiðja Bolungarvíkur. Já, ég veit að þetta ég hef séð og heyrt hefur oft verið rifist þetta og ég heyrði mitt mann sem þekkti mikið til sögu Bolungarvíkur. Hann talaði þetta að það hljóta að verið fleiri en einn bolungur eða sem sagt trjástöpur í fjörunni heldur en og þess vegna ætti víkin að heita Bolungarvík en allavega hafa málverðinir þróast þannig að við tölum alltaf Bolungarvík og við verðum svolítið okkur verið heitt í hamsi ef við sjáum þetta borðið vitlega fram eitthvað staðar. Þetta er opinbera heitið er með R-inu. Já. En þetta verið en svo alveg svo Reykhólasveit hefur líka verið. Ég hef ekki verið þar, en móðurfólkið mitt kemur úr Reykhólasveit. Langafi og langamma byggur svo í Hnífsdal. Langamma er fædd í Reykhólasveit og það er nú svo skemmtilegt að langamma mín, hún var vinnukona í Þorskafirði á bæ við hliðina á bónda sem er til mynd af. Þetta er mynd af þessu bónda, hún birtist í ferðabók hjá breskum ferðamanni sem ferðaðist Barðastrandarsýslu 1890 og tekur mynd af þessum bónda sem vill svo til að býr á næsta bæ við það sem langamma mín er vinnukona og þessi maður er tvífari minn og það hafa mér margir mér mun vitrari bara staðfest að ég hljóta að vera tímaferðalangur. Ég hef séð þessa mynd og þetta er sko óþægilega líkt mér öllu leyti. Þannig kannski á ég að það fram yfir og ef það fram yfir aðra frambjóðendur í Norðvesturkjördæmi hafa verið bóndi í Þorskafirði á 19. öld. Segðu. Á þess að muna það svo grannt. Ég get alveg búið, það er minninga til sko. Ég hef oft verið í Þorskafirði og Þorskafirði er mér mjög kær vegna þess að þegar við vorum að fara vorin norður á strandir úr Bolungarvík, þá voru alltaf kerið var alltaf Þorskafjarðarheiði. Þannig að Þorskafjörður var alltaf svona þessi góði áningarstaður eftir þessa löngu heiði, það var búið að skipta allavega þrisvarsinnum með dekk og pabbi fann að öllum heimsins vandamálum og einhvern veginn kristöllust öll í því að það sprungu dekkin og ég man þetta var þannig að það var ekkert verið að skipta dekk, það var að umfelga og gera við þau í slittu og rigningu upp á heiðum í þoku og þannig voru ferðalögin sko og ferðalögin frá Bolungarvík og norður í Árneshrep voru yfirleitt þannig að við gistum á 2 stöðum á leiðinu sko. Þetta voru sko þvílík ferðalög sko. Fyrst norður Reykhólasveit eða suður Reykhólasveit og svo þaðan yfir í Hrútafjörði yfir Tröllatunguheiði og svo tók við þessi akstur norður sem var veginn þar voru náttúrulega afleiti vegir og það var sko, dekkinu við ekki verið jafn góður núna. Nei, og það var þannig að sko, pabbi átti svona Saab 90 og við vorum 3 þá sískinin og þá var náttúrulega sko öllu allt sett á toppinu sem var í gamla dag og segl yfir og svo voru yfirleitt 2-3 varadekk von á seglinu og þau dugðu ekki til vegna þess að það enda á því að pabbi var að umfelga þarna og bæta slöngurnar til þess að geta haldið áfram sko. Ég var þegar ég bjó á Akureyri þá tíma vann ég sem afgreiðslu á vörubílastöðinni. Þar voru eitthvað 5 eða 6 sko vöruflutningabílar sem fóru til Reykjavíkur og þá var oft spurningin fyrstu marga punkteringar. Já. Þetta voru ferðalögin svona og þetta mjög skemmtilegt í minningunni sko og það var líka stundum þannig á vorin að Ísafjarðardjúpið var stundum lokað á vorin þegar við vorum farið norður. Þannig að þá fórum við með Fagranesunin á Arngerðareyri og keyrðum svo inn Langadalinn og yfir Þorskafjarðarheiði. Þannig að sko þetta eru eftirminnileg ferðalög
og oft þannig á stundum þrúandi andrúmsloft í bílnum þegar að pabbi var kannski á fjórðadekkinu. Já, svolítið stress í gangi. Já. Heyrðu, en hérna, sko, ég ætla að segja eina sögu, það Sighvatur Björgvinsson, þegar hann bauð sig fram fyrir Alþýðuflokkinn í Vestfjarðakjördæmi, það voru 5 þingmenn bara Vestfjarðakjördæmi, og Vilmundur Gylfason var með honum á listanum. Þeir voru mjög ákveðnir í að meika það. Og svo komu þeir í Flókalund, það voru leiðinni vestur, sko, og fóru strax að tala pólitíkina. Og þá segir eitthvað, og heyrðu strákar mínir, þið eru ennþá í Vesturlandskjördæmi, sko. Já, þá var Barðaströndin hluti af Vesturland. Já, hvaða staðu kemur annars til Greinheldur og Flókalund? Getur verið Bjarkalundur? Já, Bjarkalundur, já, þá er það verið það, sko. Þá vissu þeir ekki alveg, sko, hvar landamæri voru, sko, og herrið, en þú ert komin í svona harða pólitík, þú ert í frambóði og þið ætlið ykkur mikið. Já, varandi kjördæma skipan núna, að Vestfirðir voru alltaf sitt eigi kjördæmi, en núna nær norðvestur kjördæmi frá Botnskála í Hvalfirði og nánast að Strákagöngum við Siglufjörð. Þannig að sko þetta eru 3 landsvæði, það er Vesturlandið, Vestfirðir og svo Norðvesturland. Og mörgu leyti svona eðlisólík og mismunandi hagsmunir. Já, og ég samþykti það núna í lok október að taka oddvitasætið í Norðvesturkjördæmi og fyrir sósíalista, jólistan, og hellti mig bara út í þetta. Þetta var svona svolítið erfið fæðing. Ég hef aldrei svona haft einhverja sérstaklega löngun til þess að gerast stjórnmálamaður að þessu kaliberi. Ég hef alltaf verið svona aktivisti. Ég var með því að stofna íbúasamtök í Grafarholtinu og barðist mikið nokkur ára bil, mikill svona alúð fyrir hagsmunum íbúan í Grafarholti. Fljótlega eftir hrunið, þar sem að Grafarholti var nýjasta hverfið í borginni þá og mikið af barnmörgum, ungum fjölskyldum og innviðirnir þar í Lamasessi ekki búið að byggja skólana og það var ekkert íþróttastarf og þess áttar og ég barðist fyrir því að það er bætt úr aðstæðum fyrir fólk þar. Nú, ég heldist á einu tímapunkti út í að berjast eða svona koma málstað sjálfstæðisbaráttu Katalóna á dagskrá hérna svona meðal stjórnmálamanna þegar var verið að fangelsa katalónska þingmenn og mér var mjög ágengt þar og svona lendi í svona hálfgerði hringiður sem að ég svona fannst alveg óþægilegt. En af hverju var það þessu? Sko, barsmóður mín er frá Katalóníu og ég var úti þegar að þeir eru að kjósum sjálfstæði í 1. október 2017 og ég verð vitni af þessu gegndarlausa ofbeldi. Þetta er svona gleðidagur hjá Katalónum, þeir eru allir hérna í sínu fínasta bussi að mæta kjörstað, þeir eru búin að berjast fyrir sjálfstæði sko frá 1714 og eiginlega samfellt frá 1820. 1714 tapaði stríði við Kastilíu og hérna missa sjálfstæði. Frá 1820 er búin að vera samfellt barátta og þetta er ríki sem hefur lýst 4 sinnum yfir sjálfstæði og náða að stofna lýðveldi einu sinni. Í það skiptið 1933 þegar þeir náða að stofna lýðveldi þá var forsetinn handtekinn og hann var lífláttinn bara af aftökusveit í miðborg Barcelona fyrir þetta eitt að reyna að stofna lýðveldi. Og ég er að fylgjast með þessum gleðidegi hjá Katalónum og verð vitna þessu ofbeldi og mér finnst skrítið að sjá íslenska fjölmiðl ekki fjalla þetta vegna þess að þarna ertu með ríki sem er spátt sem er einn af hornsteinum Evrópusambandsins sem kennir sig við lýðræði og mannréttindi og allt þar fram til götunum og mér finnst skrítið að skuli ekki vera meiri athygli á þessu heima fyrir og fyrir að tala við fjölmiðla og eitt leiður á öðru og svona. Ég kemst í samband við Puigdemont sem var þáverandi forseti Katalóníu sem var þá á flótta í Evrópu og spænska yfirvöld var búin að gefa út handtökuskipun á honum og hann var handtekinn í Þýskalandi og svo í Belgíu og ég komst í samband við hann og bauð honum hérna til landsins og setti upp dagskrá, fundi fyrir hann í þinginu og viðtöl og svona.
Svo var komið í veg fyrir það. En Katalónar tóku eftir þessar atorkvímur og nálguðist mig katalónsk stjórnvöld með að svona aðstoða sig við þetta. Hver kom í veg fyrir hann kæmi til Íslands? Það var nú þannig reyndar sko að katalónska þingi hafði komið saman hérna 2 mánuðum eftir öll þessi átök og hafði stofnað nýtt þing og þá voru sko 15 katalónski stjórnmálumenn á flótta í Evrópu, ýmist í felum og eða ferðast á milli landa. 13 þeirra hafa verið handteknu, voru komin í fangelsi. En eftir að nýtt þing kom saman í Katalóníu þá leist þeim ekki á blikuna að Puigdemont var leiðin til Íslands, hann var komið með svona gott prógram og gæti hugsanlega komið með málstað Katalóna áleiðis inn í íslenska þinginu, að þeir voru ekki með neitt plan til að bregðast við því og álitu Ísland hugsanlega vera lykil svona bandamann sinn í þessari baráttu sinni og vildu hafa eitthvað plan hvað þá gert í framhaldinu ef að íslensk stjórnvöld myndu hugsanlega taka undir kröfu þeirra að fá að ráða sínum högum sjálfur. Og það voru katalónska þingi sem biðlaði til Puigdemont að fara ekki til Íslands en sendiherra Katalóna kom svo til Íslands og við hittumst og ég fór svo nokkur sem út að hitta hana og það var hérna í öllu þessu samhengi þegar að utanríkisráðherra Katalóna kemur hérna svo til landsins á vormánuðum 2018 að þá 2019 fyrirgefðu held ég að var einmitt 2019 held ég að hann kom hérna að þá eftir eitt fund með sendiherranum að þá tveir aðilar úr leyniþjónustu Spánar inni á kaffihúsin sem við vorum að hittast á í svona hálfgerðu leyni og það var augnablik sem var mjög erfitt fyrir fjölskyldu barnsmóður minnar þegar þau fréttu á þessu að ég væri komin á þann stað að spænska leyniþjónustan væri að fylgjast hugsanlega með mér en vissi minnst að kosti hver ég væri og það var svona bara tekið að mér orðum að vera ekki að skipta mér að þessu vegna þess að þetta fólk hafði upplifað það að alast upp á Franco tímanum þegar að lýðveldi sinnar og sjálfstæði sinnar í Katalóníu hurfu bara ef þau voru eitthvað að gera sér breiða. Þannig að ég svona lét þetta frá mér í kjölfarið og annað sem ég hef svona beitt mig fyrir og áður en ég fór inn í Neytendasamtökin voru ég tók upp hagsmuni fyrir fjölskyldu mína sem á jarðir norður í Árneshrepi, jarðir sem liggja sikkur megin að Hvalárvirkjun þar sem að við töldum að það hefði verið farið rangt með, bæði leyfisveitingar og annað og ég var fulltrúi þeirra, föðursystkina minna í þeirri andstöðu og okkur varð svo mikið ágengt með þetta að virkjunaráformum var frestað. Við nýttum öll þau verkfæri sem við höfðum til að koma vekk fyrir þetta færa af stað og það tókst hjá okkur vegna þess að það var í rauninni ekki farið rétt að þessu og svo ekki bara það heldur líka voru aðilarnir á bakvið þessar virkjanaframkvæmdir voru aðilar sem höfðu verið gerst sekir alls konar misferli hérna í kringum kísilverið í Helguvík sem við munum öll eftir og það voru svo með aðilarnir á bakvið það og þess vegna leist mér ekkert á það að þessi framkvæmd fengi fram að ganga sko. Nei, en hérna, sko, nú ertu búin að fara kjördæmið. Já. Er það ekki víðast eða hvað? Ég er búin að fara nokkur sinnum á Vesturland og einu sinni vestur á Firði og svo einu sinni norður í Skagafjörð og Húnavatnssýslu. Jú, ég er búin að ná að keyra þetta kjördæmið. Þetta er eins og við sagðum að þetta er víðfemt kjördæmi, það er vetur, við lendum í hríðaveðri fyrir norðan í síðustu viku. Þannig að þetta er sko, það er ekki hlaupið að því að sinna kjördæminu sérstaklega sko, við erum náttúrulega flokkur sem er lítill og höfum kannski ekki mikið svona burði á stofnanir til þess að skipuleggja og gera og græja fyrir okkur þannig að við erum svolítið svona hlaupunum sjálf við að mæta þá fundir sem að við erum boðið á eða við vitum af og við erum að reyna að setja fundi á okkar vegum Já, þetta hefur gengið vel. Já. Það er bara eiginlega svona, við getum bara sagt Hvað brennur á fólki helst? Sko, það er svolítið mismunandi. Fyrsti fundur sem ég fór á var ungmennaþing á Vesturlandi. Já.
og það var mjög góður fundur vegna þess að þá heyrði maður frá stórum hópi ungmenna sem komu víðsvegar af Vesturlandi og að Snæfellsnesinu og Borgarfirðinum og Hvalfjarðarsveit, þar sem þau voru að tala bara hvaða áskorunir mætti þeim, og það voru til dæmis almenningssamgöngur, það voru menntamál, það var stoðþjónusta, sálfræði þjónusta og alls konar svona stoðþjónusta í menntakerfinu. Það kom mér á óvart hversu hár kostnaður hjá ungmennum sem að sækja sér framhaldsnám, annaðhvort af Snæfellsnesi, Dölunum, í Borgarnes eða Grundarfjörð, hvað það dýrt fyrir þau að ferðast. Það að segja að kostar allt upp í 300.000 krónur fyrir hvern nemanda á önn að ferðast í Borgarnes og sækja nám í fjölbrautaskólanum þar eða Grundarfirði. Og þetta eru gríðarlega fjárhæðir. Og þetta fannst mér bara strax að þarna aðstöðumunur fólks alveg gríðarlega mikið til að sækja sér framhaldsmenntunar. Og ef við ætlum að tryggja það að börnin haldi tryggð við sína heimahagi og haldi áfram að búa þar eða minnstakosti veita héruðum sínu þá gæfur sem að fylgir uppvexti einstaklingsins, þá verðum við að búa með þannig hnútana að fólk sjái hagsmunum borgið í að vera þarna áfram, af því það að reyna að halda tryggð við byggðina, það að reyna að bjóða samfélaginu sín upp á þau gæði sem að þessi einstaklingar hafa, og þá getum við ekki haft það þannig að krakkarnir þurfi að bæði það að leggja það á sig að ferðast kannski klukkutíma aðra leið í nám og þurfa svo að borga fyrir það stóra fjárhæðir að auki. Þetta finnst mér algjört lykilatriði að þetta þarf að leiðrétta. Og svo kannski við færum okkur bara eftir kjördæminu, svo komum við inn á Vestfirði. Já, á Vesturlandi finnst mér svona málefni unglingafólksins vera svolítið fyrirferðin mikið allavega í mínu hjarta, af því að það eru blómleg landbúnaðarhéruð þar sem að býr tölvöld mikið ungu fólki sem að þarf að sækja sér svona alla þessa þjónustu sem að við þurfum að geta boðið ungi fólku upp á, alls konar félagsstörf, íþróttastörf, menntun, afþreying og þess háttar. Við þurfum að huga því að lífsskilyrði bændana í landbúnaðarhéruðunum á Vesturlandi og Dölunum séu með það mæti að unga fólki sjáu sér best borgið að halda áfram að búa þar. Við erum náttúrulega með strandveiðar, sjávarútvegin á Snæfellsnesi og Vestfjörðum, og þar leggjum við áherslu á, og við heyrum það líka að íbúar þar vilja að krókaveiðar fái stærri hlutdeild og séu jafnvel þannig að fleiri geti stunda krókaveiðar. Þetta er sá veiðiskapur sem er umhverfisvænastur með besta hráefnið, mesta dreifing á auðnum, skapa mesta lífið, viðheldur byggð, og það er allt jákvæmt við þetta. Og svo komum við inn á Vestfirðina sjálfa og þar er náttúrulega fiskeldi líka. Það er það risastórt hagsmunamál fyrir Vestfirði og það er svona sett svolítið fram þannig að fiskeldi sé það sem hafi hleypt lífi í vestfirskar byggðir að nýju eftir langt hnignunarskeið. Sem er alveg rétt. Þetta hefur haft alveg gríðarlega jákvæð áhrif á svona efnahægin í samfélaginu, þó að dreifingu auðsins sem verður til og fer í gegnum hafnirnar sé ekki með þeim hættir sem við sósíalistar viljum sjá. Við viljum sjá miklu betri dreifingu auðnum, og það að arðurinn af nýtingu svo auðlinda, arðurinn af verðmætasköpun sem verður til í höndunum af fólki verði eftir í héruðunum og standi undir bæði þjónustu og innviðum sem þar eru og þurfa að vera. Á Norðvesturlandi, þar eru samgöngur aftur líka orðnar eins og á Vestfjörðum. Það var náttúrulega þessu stórum málum Vestfjörðum er náttúrulega samgöngunar. Það vantar að gera nokkur jarðgöng vegna þess að við vitum að landslægið á Vestfjörðum er erfitt og veginni þar eru margir hverjir bara stórhættulegir, og það þarf að fara í það alls saman, og líka að góðar vegarsamgöngur Vestfjörðum tryggja það að það sé hægt að vera með áframhaldandi atvinnuuppbyggingu og verðmætasköpun. Það er líka þannig á Norðvesturlandi og svo Vatnsnesinu, þar eru slæmir vegir og bændur kvarta mikið undan því. En þar eru náttúrulega aftur komin í svona þessi landbúnaðarhéruð sem að þar eru sömu hagsmunir eins og á Vesturlandi, þar sem að við erum að huga unga fólkinu og huga því að bændur og lífsskilyrði þeirra
séu góð. Þannig að þetta eru nokkri málaflokkar sem að eiga við á mismunandi landsvæðum og stundum það þannig að hagsmunir eins landsvæðins innan kjördæmisins stangast á við hagsmuni annars landsvæðis og þarna þurfum við náttúrulega við sem stjórnmálamenn og við sem erum frambóðið fyrir kjördæmið að reyna að hlusta eftir öllum sjónarmiðum sem eru uppi af því þetta eru alvöru sjónarmið og hagsmuni fólks og finna skurðarflutin þar sem að einhver sátt. Það alltaf einhver skurðarflutur þar sem að hagsmunir eins og hagsmunir annars þeir skerast alltaf einhver staðar og þar hlýtur að vera svæði þar sem að við getum fundið sáttina. Það svo heldur áfram í Skagafjörðin þá eitthvað allt annað líka. Já, Skagafjörður gríðarlega blómlegt landbúnað hérað og útgerðabæ líka. En það náttúrulega, það kannski svona öðruvísi stemning í Skagafirði. Við vitum öll áhrif og umfang og hversu umleikis eitt fyrirtæki í öllu mannlífi þarna í Skagafirðinum, Kaupfélag Skagfirðinga. Mörgum þykir nú nóg bara svona hvað bröltið á þessi fyrirtæki, hvernig það og það birtist til dæmis bara í því að Kaupfélag Skagfirðinga hefur keypt hérna upp fjölmarga veitingastæði á höfuðborgarsvæðinu og að færis út í alls konar óskyldan rekstur. Morgunblaðið. Og Morgunblaðið. Þannig að ég finn alveg fyrir því að tala við fólk í Skagafirðinum og í nágrenni Skagafjarðar að svona stærð og umfang og svona hvernig Kaupfélag Skagafjarðar orðin eins konar reglíf yfir meira og minna alla athafnasemi á þessu svæði að fólki finnst það óþægilegt þó að það finnist ekki ógnað þá finnst öllum það óþægilegt bara vitandi af því að það eru hagsmunir svífandi yfir þeim sem geta mjög auðvitað að kipta undan þeim lífebrauðið ef að fólk eitthvað fer í einhverja andstöðu eða kannski fer út úr einhverju munstri sem þeim ekki þóknarlegt bara vitandi af því það mjög svona erfitt fyrir frelsiselskandi einstaklinga oftar einu sinni og oftar en tvisvar hafi fólk þaðan hringt í mig til að sem blaðamann bara til að segja mér frá lífsklukkunni þar Já. Og það einmitt þetta þú veist hvar dóttið þín vinnur Já, þetta víðar þetta ekki bara í Skagafirði ég veit að þetta víðar við á Vestfjörðum og ég veit að svona þó að fólki sé ekki fá ekki beint skilaboð að haga sér að þá eru mörg óbeint skilaboð og svona hátternið sem að kemur þessu skilaboðum mjög áleiðis þá kemur svona þrælsótti Já, kemur þrælsótti og fólk þorir kannski ekki að segja það sem því finnst heldur fyrir mjög leynt með það og vill helst ekki ræða það opinberlega og ekki láta aðra vita af því og svona En svo á móti kemur að héraðið blómlegt Héraðið blómlegt og þetta náttúrulega og í skjóli í Kaupfélagsins það svona Já, það stórkostlegt fyrir bæ eins og Sauðárkrók að hafa Kaupfélag Skagfirðinga sem að rauninni bara stendur undir öllum reka matvöruverslun og byggingavöruverslun og það rauninni svolítið hressandi fyrir okkur sem að verslum alltaf við sömu verslanirnar, Húsasmiðjuna, Bíkó það sama hvort við förum á Selfoss eða Ísafjörð eða Egilsstaði, þetta allt saman eins það bónus og krónar, svo kemur maður í Skagafjörð þar eru bara byrja verslanirna bara allt önnur nöfn og þetta mér finnst þetta hressandi að koma inn í þessa búðir en það hins vegar óeðlilegt að mörgu leyti að eitt fyrirtæki að því að þetta fyrirtæki þó þetta sé að ég heita svona samvinnufélag eða kaupfélag sem eigu íbúana allavega held ég að séu 1800 íbúar sem eiga þetta held ég eða eitthvað álíka að þá þetta rekið eins og bara alvöru markas á kapitalist fyrirtæki og það óeðlilegt að svona fyrirtæki skuli í rauninni halda á öllu fjörreggi heils héraðs
það standi og allt falli með einu fyrirtæki og jafnvel sko þeim einstaklingum sem það stjórna og hvernig þeir sko meta bæði sko einstaklinga eða önnur fyrirtæki nýsköpun eða frumkvæði einstaklingana virðist eins og stundum að það þurfi þá bara að vera annarkot samþyktið ekki af þessi fyrirtæki sko. Ég og konan hefum tvisvar farið í golfferð til Sauðárkróks og sko, það mjög fínt golfvöllur á þeim. Bakarið mjög gott í morgunmatinn og svo eru fíni veitingastæðir þarna. Já. Þetta nefnilega sko hluti þarna af Sauðárkróki sko, það bara svona eins og þessi miðbær bara það alveg matsölustaðir bara sikkur með göttuna og Já, þetta stórkostlega fallegu bær líka og það sem ég dáðist að og ég nú komið oft á Sauðárkrók og alltaf dáðst að því hvað þeir hafa haldið til dæmis götumyndin í aðalgatan sem gengur hérna þvert í kringum bæinn, þannig eru fullt af gömlum húsum og ég saknaði svolítið að sé ekki fleiri bæir á Íslandi sem líta svona út, þar sem sýna okkur svona byggingasöguna frá byrjun síðustu aldar og mér finnst þetta sjarmerandi bær og afskaplega og það þróttur í bænum, það líf í fólkinu og hugur en fyrir mann eins og mig sem sósíalistur sem kann ekki við svona fyrirtæki sem starfar eftir svona eftir svona miklu markaðslögmálum ríki yfir héraðinu. Svolítið yfir þyrmandi. Já, þetta eitthvað sem það svona að klára mér á svona stöðum sem yfirleitt svona fyrirtæki gera sko. Á Akureyri var það náttúrulega lengi vel KEA sko, þeir voru alls þar. Og Samherji það í dag. Já. Já, maður sko, fólki kaupir nú ekki matinn hjá Samherji en kaupfélagi var með verksmiðjurnar og var með allt sko. En heyrðu, sko, atvinnumálin eru ólík. Þetta of stórt kjördæmi. Já, það ekki? Mér finnst það. Mér finnst þetta skrítinskipting og þetta ekki gott fyrir kjósendur í kjördæminu. Af því að þeir, ég upplifa svolítið þannig að kjördæmyndur á landi, þau kjósa svona minnstakosti stór hluti íbúana kýs svolítið eins og séu að kjósa í sveitarstjórnarkosningum. Það mikið spurt einstaka atriði, einstaka þætti, einstaka framkvæmdir. Ég verið var við það hérna á höfuðborgarsvæðinu meira rætt sko pólitíkina, reksturinn á ríkisbákninu og almennt stefnumörkun í starfsemi ríkisins og löggjöf og þess háttar. Það ekki svo mikið spurt að því út á landi. Það meira spurt forgangsröðin í vegaframkvæmdum og liðkun fyrir ákveðinni starfsemi og þess háttar. Ég skilda mjög vel. Já, þannig að sko þess vegna ef það á að vera kjördæmaskipan á Íslandi sem ég styð þá þarf að minnstakosti haga því þannig að kjördæmi séu skipt þannig uppi að hagsmunir kjördæmisins eða landsvæðin innan kjördæmisins séu ekki í andstöðu hvern annan. Það finnst mér eiginlega bara fyrsta forsenda að það sé ekki andstæðir hagsmunir sem eru kannski mjög ríkir eins og til dæmis var við í Húnavatnssýslunni þar sem að sko stór hluti landbúnaðar bújarða hefur tekjur af laxveiði. Laxveiði samfélagið í mikilli anstöðu við laxeldi í sjó sem að svo Vestfirði lifa á. Þarna ertu með tvo algjörlega andstæða hagsmuni sem að eru í sko annars vegar með sko svona bara hálfgett svona ultimatum sko. Laxveiði samfélagið sko vill ekki sjá laxeldi í sjó og vill það hætti bara upp á land og sem eru bara lögmætt sjónarmið en á meðan að laxeldisfyrirtækinu Vestfjörðum segja að það sé frumforsenda fyrir því að þau geti starfað og þar leiðandi orðið þetta lifibrauð fyrir samfélögin þannig að það ertu komið algjörlega andstæða hagsmuni og þetta held ég að sé ekki gott fyrir kjördæmina að hafa sko.
Nei, ég bjó í 10 ár á Snæfellsnesi og ég á 10 vetrarverð þegar að bægi frá Ólafsvík og Rifi. Það búið að vera nokkuð svona stabilt í langa tíma. Já. Það har að menn varir svolítið að kvótinn færi burtu. Já, ég hef tekið eftir því að bara til dæmis að koma á Rif og Hellisand. Mér finnst þess að þeir hafa náð að viðhalda svona samfélög, auðvitað náttúrulega hafa þau orðið fyrir fólksflótta, en mér finnst þess að þessi samfélög hafa einhvern leyti geta viðhaldið sér. Ég kann ekki skýringar á því hvort það sé eingöngu það að þeir útgerðarmenn sem að starfa þarna og sumir hverju orðin mjög stórir, þeir hafa haldið tryggð við sín bæjarfélög. Þetta náttúrulega nála við gjöful fiskimið sem að hefur náttúrulega orðið til þess að Ólafsvík hefur alltaf svona svolítið haldið sér, en svo líka þannig að þetta ólíkt sveitarfélögum Vestfjörðum að sveitafélag á Snæfellsnesinu eru í þægilegri fjarlægð frá höfuðborginni. Þetta þannig að þú krakkarnir sem að alast upp á Snæfellsnesi, þau gátu sótt skóla á Akranes, það var ekki nema 2 tíma akstur til Reykjavíkur, meðan að verandi á Vestfjörðum þá var þetta rísa ferðalag. Það var valkostur var að sá að flytjast í burtu til að sækja sér nám eða til þess að komast í einhver aðþrengingu. Þannig að það svona eðlismunurinn á sjávarþorpunum á Snæfellsnesi og annars vegar og svo hins vegar á Vestfjörðum. En þessar byggðir hafa alla samt þurft að verjast, eins og þarna á Snæfellsnesinu, það svona bátaútgerðin ennþá. Og þessum bátarnir vissu stækka frá þessi áður var, en það eru svona bátar og svona dagróðrabátar og löndun við höfnina og allt eitthvað að gerast. Og þeir hafa svona varið sinn kvóta og sami Grundarfirði náttúrulega. Og en svo það aðri sem voru svona togarabyggðir eins og Þingeyri, Flateyri, Súgandi, og Bolungarvík sem þú þekkir. Já, voru öll sveitafélög á Vestfjörðum voru með flest með 2 togara, mörg með 3 og eins og Ísafjörður með 5 togara. Þannig að þetta voru mikla togarbyggðir og þetta voru allt ísfisktogara sem komu allir fullestaðar af ferskum ísfiski í land sem var svo unnin í landi og það voru mörg 100 mann sem var unnu við þetta. Eins og í Bolungarvík ég held að vera hátt í 200 mann sem var að vinna bara í fiskstúsinu heima. Og svo voru þarna 2 stóri togarar og svo var þarna loðnuskip á tímabili og svo fjölveiðiskip og þarna voru stórir línubátar, stálskip. Þannig að þetta var náttúrulega gríðarlega mikil uppgangur og ég segi oft að þarna var í rauninni þetta efnahagsundur sem að Vestfirðingar hafa gengið í gegnum, að þarna voru útgerðarmenn sem að bjuggu í samfélagunum og deildu kjörum með sínu fólki og létu auðinn sem var til seytla allt samfélagið. Það fundu allir fyrir því og það var á þeim tíma að hvaða verkamaður sem var og nánast í hvaða stöðu sem var gat þá að þeim tíma bara upp á 20 og farið að byggja sér hús vegna þess að þarna voru góð laun og nóg að gera og það var staður fyrir alla og mikið og gott samfélag og blómlegt félagslíf. Þannig að þetta var undrið sem að Vestfirðingar gengu gegnum og því lauk svona eiginlega bara upp á 1990. Og Vestfirðir gengur gegnum bara mjög erfitt skeið, hnignunaraskeið, þar sem að togarar bara hurfu úr flestum þessum plásum, kvótinn hvarf og það var mjög erfitt. Ég man eftir þessu bara foreldrar mínir, þetta var mjög erfitt. Ég bara kendi mjög mikið brjóst þau, hvernig var komið fyrir þeim. Ég bjó nú ekki þarna sjálfur á þessum tíma, en þetta var hrikalegt svona niðurlægingaskeið. En svo kom að því aftur að útgerð hófst með svona blómlega útgerð hófst í Bolungarvík. En þar líka útgerðarmaður sem að svona einn af þessum sem að við kannski myndum segja að væri svona einn af þessum fasteignabröskurinn sem að
notar svolítið mikið af auðnum sem verður til og fer í gegnum höfnina í Bolungarvík og verður til í höndunum á vinnandi fólki í Bolungarvík, notar þennan auð til þess að fjárfesta í fasteignum heitir Reykjavík og fjárfesta í alls konar óskyldum iðnaði eins og í böngum og tryggingafélögum og þess háttar. Þetta til dæmis gerðu ekki gömlu kapitalistatir hérna á síðustu öld. Eins og Einar Guðfinnsson og fleiri. Geir og Guggunni, allir ríki og bara allir þessi kallar. Ég ekki að segja að auðvitað náttúrulega var sagt helvitis kapitali þegar ég var krakki sko. Og það var nú bara út af því að sko þar var misskipting náttúrulega í bæjarfélögunum. Þar voru sumir sem höfðu það bara rosa gott og þar voru betri borgarar og það var lagskipt samfélag og allt svoleið sem við sósíalistar reynum að vinna gegn. En þar var að minnstakosti það göfulindi kannski eða það siðferði sem svona bæjarkóngarnir höfðu þá var að auðurinn varð eftir í samfélaginu og samfélagið naut þess og það sást á öllum innviðum, það sást og fannst í öllu bara allri athafnasemi fólks. Það þýðir ekki að dreifa í dag, bara þvert á móti og langt í frá. Það fer kannski að fara meiri auðafi í gegnum vestfirskar hafnir á síðustu árum heldur nokkuð tíma fyrr, en samt sjáum við innviði í bæjunum. Það ekki búið að viðhalda eða laga innviði í mörgum þorpum kannski í 30-40 ár. Við sjáum ekki hag eða lífsviðurværi verkafólksins taka einhverjum stökkbreytingum. Við sjáum ekki þá fólksfjölgun sem við ættum að sjá með þann auð sem verður þarna til. Fólksfjölgun á Vestfjörðum miklu minni heldur en hún hefur verið á landinu öllu. En hún hefur tekið viðsnúning að því að fólki fækkaði Vestfjörðum alveg til 2016 og 17 en hefur farið að fjölga aftur sem gott. En ef að það að kalla kann maður segja efnahegin eða á Vestfjörðum einhvers konar efnahagsævintýri, þá ættum við að sjá það á bæjarfélögunum. Við ættum að sjá það á yfirborðinu, innviðunum og í aukunni fólksfjölgunum. Það erum við ekki að sjá. Nei, þegar varst að tala þá sá ég fyrir mér sko hvað Bolvíkingar hafa þá verið sko framsýnir eða á hvernig þeir byggðu einhverja flottustu sundlaug á landinu á þeim tíma. Til dæmis sko. Það var ekki til spara, þetta bara falleg sundlaug. Já, bara og byggðu íþróttahús og þarna var íþróttastarf með miklum blóma, góð sundlið sem að urðu Íslandsmeistarar, voru þarna Bolvíkingar urðu Íslandsmeistarar, skák meira að segja. Þarna voru fjölmörg félagsamtök og ég tala alltaf ákveðinni nostalgíu Bolungarvík sem algjörlega réttmætt. Ég sé ekki Bolungarvík í einhverju rómantík, þetta var bara raunveruleikinn. Þrátt fyrir alla þá bresti sem að samfélag getur búið yfir, þá var þetta ofsalega gott samfélag og ég held að eins og sem ég segja að þátt fyrir þetta hafi ekki verið fullkomin samfélag, þá vorum við mjög góðri leið og þarna held ég hafi orðið til svona fyrirmyndar ákveðin fyrirmyndar samfélag sem fyrir þann tíma en því miður eftir innrás nýfrjálshyggjunnar og þessar vandræði með framsals á kvóta 1990 og árunum þar eftir að þá var það eiginlega bara til algjöra hörmunga fyrir Vestfirði sem að Vestfirðingar eru svona sko vonandi fara að eiga það að þetta breytist í framtíðinni en miðað við hvernig haldið er á hlutunum og varðandi sko hvernig arðurinn af vinnuframlagi fólks þarna, arðurinn af sameiginlegri auðlindanýtingu, hvernig hann fer í svo miklu mæli í gegnum hafnirnar og gegnum hendurnar á fólki til örfárra sem að ráðstafa auðnum oftast nær bara annar staðar heldur en í heimahjörðunum að þá held ég að það verður svolítið langt að bíða að Vestfirðingar upplifi aftur þetta efnahagsævintýri sem var alveg fram undir 1990 nema við náum að snúa þessu við. Það að segja að tryggja það að arðurinn af þessu auðlindum, arðurinn af vinnuframlagi fólks verði eftir heimi hérðan og standi raunverulega undir uppbyggingu innviða og grunnþjónustu.
Já. Það sko frjálsa framsalið sko kifti í Bolungarvík kifti lífsviðið væri undan mörgu fólki. Já, og fleiri, já, þegar við vorum að tala um Bolungarvík, já, og þá situr fólkið eftir, kannski var í góður í atvinnu, ágættur launum, situr svo í húsinu og ekkert að gera. Það breytir svo mikið til þess bara í Bolungarvík. Nei, bara því vorum að tala þar. Já, sko, Bolungarvík svona, ég ætlum ekki að segja þessi miðjan í kjördæminu, miðjan í mínu lífi en ekki í kjördæminu, en samt sem áður landfræðilega séð þetta hornið og miðjan, landfræðilega miðjan einhvern veginn í kjördæminu svona Bolungarvík, og þetta líka ágætis dæmi bara hvernig ákveðin hagstjórn getur farið með bæjarfélag og þetta, eins og segja, þetta voru hörmungar sem að gengu þarna yfir bæjarfélagið íbúafjöldi fór úr að vera næstu í 1300 íbúi, ég held að það var 1290 íbúar hérna í lok 8. áratugarins, 9. áratugur segi ég, og fór í 700, ég held mér að það farið undir 700 á tímabili. Það var höga aftur. Já, þetta er komið upp í 1000 aftur og hefur verið að svona hæg og sígandi fjölgun hérna alveg síðustu 15 árin eftir að útgerð hófst þarna nýju en við sjáum það hins vegar sko að sveitafélagið stendur ekki sko allan að minnstakosti ekki það vel. Ég man eftir umræðum það að þegar það var sett rennibraut í sundlaugina heima í Bolungarvík að það fór bara mjög illa með bæjarfélagið. En þegar ég að vaxa á grasi sko, þá var verið að helluleggja allar gangstéttar og það var verið að málbyggja og bæta við götum og það var verið að byggja íþróttahús og það var verið að gera fótboltavöll og leiksvæði og byggja nýja leikskóla og það var byggja heilsugæslustöð og það var verið að bæta við flotbryggjum og það var allt bara í gangi. Sem að sýnir okkur bara hvernig það sveitafélagið sem slíkt hafði naut góðs af þeirri athafnasemi sem var þarna í svo miklu mæli að það gat staðið í allir þessum framkvæmdum og sinnt þessari þjónustu, en þetta geta sveitafélagin ekki afvisturum ekki í dag. En þú er búin að taka þér að reyna að breyta þessu eins og mögulegt er? Ég bara er búin að heita kjördæminu minn tryggð og hollustu við að reyna að sko færa ákvarðanatöku á Alþingi í þá átt að þegar að kemur að því að ákveða bara alla þætti þjóðfélagsins að ákveðan taka sér alltaf út frá hagsmunum almennings en ekki fjármagnsins. Því það er fjármagnið sem rekur svolítið pólitíkin í dag. Við sjáum það bara, það er mjög glöggt að sjá það bara í gegnum fiskeldið. Það eru sko fjárhagslegir hagsmunir þeirra sem að eiga atvinnutækin í fiskeldinu sem hafa rekið pólitíkina í fiskeldinu og ekki bara pólitíkina, heldur líka stjórnsýsluna. Það er að segja að hún fer eitthvað að högta undan þrýstingnum sem að stjórnvöld láta undan og þá er stjórnsýslan, hún er veik, hún er ekki tilbúin og þeir svona vaða yfir þetta og svo verða til alls konar slís sem verður til þess að fiskeldið, bara sem atvinnugrein, færa sér bara mjög vondan og neikvæðan stimpil í hugum flestra landmanna. Það eru meirihluti landsmanna sem hefur einhvers konar neikvæða svona sýn eða tilfinningar eða skoðun á fiskeldi í opnum sjókvíum og þetta er afleiðing af þessari svona öfgafullri undanlátssemi gagnvart fjármagninu og þetta munum við sósíalistar aldrei láta líðast. Þetta er frumforsett okkar, það er að taka á stórkapitalinu og leyfa því ekki að ráða förinni. Herri, gangið vel með það, Guðmundur, og takk fyrir að sitja hérna með mér. Takk fyrir mig. Og Rauðaborðið heldur áfram að vörmu spori. Það er komin tími til að breyta stefnunni. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Sælverið eftir og velkomin hér aftur að Rauðaborðinu. Hjá mér eru góðir gestir í Radio Gaza að þessu sinni, Valgeir Skorri, Hjálmtýr Heiðdal, Snæbjörn
og Gíja Sara. Verið velkomin. Takk. Það hefur margt gengið á og það eru engin lát á ofbeldinu á Gaza og í Líbanon og Sýrlandi og ég meina þetta er bara virðist vera sagan endalausa og kannski svona áður en að við förum hérna í svona aðra sálma þá þetta efst á baugi í dag handtökuskipan sem gefin var út af hérna glæpadómstólnum hérna í Haag. Hafið þið einhverja trú á að nú muni Bandaríkin ekki aðili að alþjóða glæpadómstólnum og þeir munu passa på sinn mann. Ég hef trú á því. Já. Þetta sé ekki til neins? Jú, þetta hefur náttúrulega mikið að segja sko alþjóðlega og gagnvart þeim ríkin til dæmis að Bretland og fleiri ríkir eru búin að lýsa yfir þegar ætla að lúta þessum úrskurði og það þýðir það ef að Benjamin Netanyahu og hann Gallant fara í frí og mæta þarna þá bara berðum skylda til þess að handtaka þá. Hvort þeir gera það síðan sko, það er alltaf hægt að búa til einhvern til þess í Bretlandi, þeir eru að finna örugleikur hólur sko, eða smugur ef hann skildi fara sko, eða mæta. Já, halda sér bara í ameríska sendiráðinu? Spurning. Já. Þegar haldið þið að hérna, við séum að fara að sjá okkur breytingar hér á ástandinu? Ég bara stór það. Því miður. Mér finnst það bara alltaf að vera allt sem er alþjóðlegt hefur bara ósköp lítið að segja í dag. Já, ég bara því miður bara ekki ná sérfróður til þess að tjá mig það sko. En ég er nú samt svona sæmilega bjartsýnn að á einhverjum tímapunkti hlýtur eitthvað að breytast. Ég held að það geti ekki annað verið. Þannig að allavega almenningsálitið á Vesturlöndum er allavega fyrir löngu síðan búið snúast gegn Ísrael og það skila sér alltaf á endanum. Já, hvað heldur þú? Já, ég veit ekki, þú veist, ég er alltaf einhvern veginn að fara í hringi með þetta og þú veist, og kemur bjartsýni náttúrulega á ákveðnum köflum og síðan dettur maður í pittin, þú veist, bara hringa til hring, þú veist, þetta er bara einhvern veginn þreytandi og lýjandi að horfa upp á að þetta séu viðbrögð og alltaf þegar maður heldur að það sé komið að línunni að þá færist hún í kjölfarið og mér finnst við löngu komin á eitthvað tímapunkt þar sem að inngrip er bara einaði stöðunni en það bara einhvern veginn virðist aldrei gerast. Það virðist vera bara Bandaríkinu mitt sem að vítóðu í gær sem betur neitunarvaldi. Svo er alltaf stóra spurningi með Trump. Því hann er alltaf ólíkindað tól og hann síðast þegar hann var forseti þá sem sagt flutti hann sendiráð til Jerúsalem sem engin ríki hefði gert þá. Hann samþykkti að Ísrael innlimaði Gólanhæðirnar, það sem er sneiða í Sýrlandi og nú eru mjög sterk öfl í Ísrael sem er að vinna því að innlima Vesturbakkann og þau eru reyna að hreinsa til á Norður Gaza og ætla sig reynilega ekki að fara þaðan. Já, ég held að ég hafi séð tölurnar, það varu tæp 100 sem voru myrt í Norður Gaza, svo voru það á Vesturbakkanum voru 40 manns. Þannig að þetta er... Já, en þessir ráðherrar sko, sem kom úr þessum ultratrúar hægri flokkum, þeir eru opinberlega núna að boða þetta að næsta skref sé að yfirtaka Vesturbakkann og innliman og þá náttúrulega sko Ísrael náttúrulega einangrast við slíka aðgerð en hvort það hafi síðan einhver áhrif á þeirra stöðu, þeirra business og þeirra sérstöðu sem er við að hafa þetta mikla friðhelgi, það er ekki gott að segja til það sko. Nei, þetta er auðvitað þetta er náttúrulega ekki það að mannréttindi séu pólitík en þetta er auðvitað hápólitískt mál líka hérna heima. Hvernig finnst ykkur hérna svona flokkarnir hafa staðið sig og bara stjórnmálafólk almennt í að hérna ég bara tala hlutina eins og þeir eru, tala þjóðamorð og hérna og bara koma þessu einhvern veginn að svona finnst ykkur við vera að gera nóg? Þessi stjórnmálafólk vera að gera nóg? Núna finnst mér eins og þessi eitthvað breyting. Það er líka kosningar og það er líka hávara raddir sem er bara raddir sem er mjög mikilvægt. En hingað til hefur mér fundist þetta að vera alveg bara fáralegt að sjá stjórnvöldin okkar. Við erum alveg rödd
Það var svona, mér varst áberandi sko í forsetakosningunum, þá notaði stjórnmálafólk orðin svo þjóðamorð, þannig að meirihlutið að gera það og meira sé að núverandi forseti sagði það í einum kappræðunum að það sem var í gangi væri þjóðamorð. Ég hef ekki heyrt Höllu segja það eftir hún var kjörin hins vegar. Nei. En þú veist, það er kannski spurning hvort að forseti eigi að tjá sig sko andstætt stefnu ríkisstjórnar. Það er örugglega fólk með alls konar skoðun á því en það er örugglega töluvert öðruvís að heyra í fólki eftir 30. nóvember heldur það að heyra í því núna, gæti ég trúað. Já, það virðist vera og í auðvitað fleiri málum, það er loforð víða og sparibrósið uppi. Það eru mjög skýr ákvæði í þessum samningum sem að Ísland er aðili að og Ísrael og bara þeir sem eru í Sameinuðu þjóðunum að það þegar að annarkvart að ríkisstjórn verður vör við að það er mögulegt þjóðarmorð í uppsiglingu eða það er skollið á, þá ber þeim að gera eitthvað. En það er náttúrulega þessi leikur að segja sko, það er ekki búið að segja þetta sem þjóðarmorð. Það er þarna ákveðnir kaflar sem þarf að fylla í sem er reynda búið að gera og ríflega það. En samt sem áður að því að Alþjóðadómstóllinn er ekki búin að segja, hann segir þetta er mögulegt þjóðarmorð, að þá eru ennþá margir sem segja bara ok, við erum að bíða, við ætlum ekki að kveða upp úr það. En það alltaf blasir í hverjum einasta hugsandi manni að þetta er þjóðarmorð. Ég þekki svo lítið til í svona alþjóða lögum og dómstólum. Hvað þarf til þess að Alþjóðadómstóllinn þá ert þú heppin sko, það er að koma út blað Ísland, Palestína það eru 3 greinar sem útskýra þetta allt saman. Það eru prófessor í lögum íslensk og síðan eru það útlendingar og það eru ítarlega greinar sem stemur að fjalla þetta meðal annars hvað dómstólarnir eru að gera og hvaðir þeir leggja á aðildarþjóðir eins og Ísland sem undirritaði sko 1948 minnum mig samningin sem fjallar núna þjóðarmorð. En þetta er ekki eins og þetta er ekki eins og Sameinuðu þjóðanna sem að það er svona einhvern veginn fulltrúar þjóðanna kjósa og svo einhvern veginn meirihlutinn ræður og svo er Bandaríki með neitunarvald eða eitthvað svoleiðis. Ekki þegar dómstóllinn ekki dómstóllinn. Hvernig er það með dómstóllinn? En er hann skipaður? Já, það eru fulltrúar ríkja og sko Bandaríkin eru með í Alþjóðadómstólnum en ekki með í Alþjóðaglæpadómstólnum og meira segja sko fulltrúi þeirra, hann var með í þessum meirihluta sem voru held í 15 móti 1 í margir ótrúlega meirihluti. Ég vissi það að margir sem þekktu til sko Palestínumálsins, þeir voru bara vissir það fyrirfram að það er séð til þess að Alþjóðadómstóllinn kæmist að annarri niðurstöðu. Svo bara kom þessi svakalegi meirihluti og menn bara verður mjög hissa. En allavega þá er þetta ákvæðlega skýrt þó svo sko íslenska ríkisstjórnin hún hefur ekkert fjallað þetta mál á þeim nótum sko að þeir hafi einhverja kvaðir. Þeir harmaði það og allt það og porðdæma jafnvel og eru mjög óánægð en það vantar allt sem heitir aðgerðir og það eina sem hefur kannski verið að gerast er að það kom fram á þingi tillaga að Ísland hefði forgöngu að fá Norðurlöndin með í viðskiptabann. En það dó náttúrulega því að þingi listist upp. Akkurat. Já, allt frá ríkisstjórnin. Hver laði það til? Það hún Þóra Vinstri græn, það voru reyndar frá Samfylkingunni Vinstri grænum Pírötum og sem stóða og Viðreisn, jafnvel? Nei, ekki viss. Ég var ekki viss. Það var allavega sko ágætis hópur sem stóða þessu en málið er það að Ísland er búið að sko vera í skammakróknum vegna þess að sko 2012 þá er lögð fram tillaga á þingi að banna eða merkja vöru frá landræningjabyggðunum. Hún er búin að vera í skúffunni á Alþingi síðan 2012 og þetta var náttúrulega stórt skref og það er öll Norðurlöndin, allt Evrópusambandið búið að taka þetta skref, ekki Ísland. Nei, merkilegt. Nei, það var einmitt, ég man eftir því þegar að borgin tók þetta skref og það var þegar tók það aldrei. En tók það aldrei, þegar Björk Vilhelms var að hverfa úr borgarstjórn og þá var þetta svona hennar síðasta mál að fá í gegn og það væri þetta að innkaupa stefna borgarinnar væri í samræmi við BDS-hreyfinguna og vilja fólksins á Palestínu með sniðgöngu.
og hérna, ég meina þetta nú ekki flókið í framkvæmd, þetta var nýri aðalega því að kaupa ekki appelsínur frá Ísrael og þú veist, þetta voru nokkru hlutir. Það þurfti ekki mikið að laga til í innkaupum borgarinnar. Þetta einhvern veginn kvisast út eftir samþykkt og það verður rosa hörð viðbrögð. Og það hérna, hérna hvattir sniðgöngu einmitt hérna í ferðaþjónustuna af því að hér sé svo miklu gyðingahattarar og hérna þetta sama stef og þegar ferðaþjónustuna allt í einu komin upp á móti borginni og það komin hérna einhverjir hagsmunir að bítast þá hérna einmitt þá verða mannréttindum stundum undir. Ég þekki nú marga aðalögur ferðaþjónustunni og enn og sjálfur inn í ferðarstunni en ég veit alveg að það eru margir í þeim geira sem eru ánæðir eða þurftu ekki að díla við kúnna frá vissu landi svona með þá reynslu sem þeir hafa haft að þeim Já, þetta hérna, það var samtal þetta eitthvað staðar, ég rak augun í það einmitt, þetta hérna hversu langt eigi að ganga í að hérna bara sneiða hjá Ísrael og hvort að það sé réttmætt að sneiða hjá fólki þú veist því að þetta ekki allt fólk ríkisstjórnin sín þó að mörg séu það. En það má segja að almenningur á Íslandi hafi tekið vel í þetta mál þegar að við hófum herferðina gegn Rapid og við leitum gera skoðanakönnun sem sýndi það að 65% vildu ekki eiga viðskipti við fyrirtæki sem notaði Rapid og einhver örlítið minnihluti vildi endilega fá viðskipti gegn Rapid og það hafa fleiri hundru fyrirtæki yfirgefið Rapid, þetta er mjög sniðgönguherferð og síðan til dæmis þetta fyrirtæki sem heitir Teva lyfjafyrirtæki Teva, það er í eigu Ísraela og það er margt fólk sem segir í apótekinu átt ekki eitthvað annað og þau verða vör við það það er ekki sterk hreyfingu sem Rapid. Nei. Það er kannski flóknara einhvern veginn, lyfjapakkar líta svona öðruvísi út, þetta er smæra letur. Já, ekki bara það heldur, eru sum lyf bara ekki til nema í gegnum þetta því miður. Hvernig gengur ykkur að sniðganga bara svona í daglega lífinu? Nú það gengur ýmsu á heimilum og fólk á mismikið pening og allt þar fram eftir götunum. Við búum líka bara á eyju hérna út í Norðurhafi eitthvað staðar alein og sjálf og hér er ekki mikil framleiðsla. Við reiðum okkur á mikið af innfluttu. Gengur ykkur alveg upp á 10 að sniðganga? Ég myndi nú ekki segja það persónulega að það ganga upp á 10 en maður hefur vissulega tekið ákvarðanir sem að snúa að þessu sérstaklega eins og Rapid bara því að það var eitthvað svo mikið hittamál og maður svo meðvitaður það en ég held að það snúi kannski meira hversu meðvitaður maður er í rauninni bara hvaðan við erum koma og þú veist og hvort að maður sé alltaf í þessu appi þarna þú veist að skoða hvert einasta strikamerki og eitthvað svona en maður auðvitað þetta hefur áhrif á mann alveg klárlega Það er alltaf erfitt að sniðganga til dæmis fyrirtæki eins og Nestle en það eru ákveðin fyrirtæki sem að BDS-hreyfingin situr í skottgluggan og það er ekki svo flókið að sniðganga þau og ég held að það muni sem sagt bara aukast eftir því sem að þetta ástand versnar og fólk sér ekki að það sé verið að gera neitt af þessu svo kallega alþjóða samfélagi að þá náttúrulega er þetta komið í hendur almennings sem er náttúrulega vissulega það er mikil hreyfing í gangi og Ísraelar hafa náttúrulega síðunistir sem stýra Ísrael þeir hafa áhyggjur af því og þess vegna berðist það svona hart við til dæmis eins og gerist í Amsterdam þar sem komið þarna 2000 sem kallaðir fótboltabullur og byrjuðu bara daginn áður með alls konar læti og svo var fólki ofboðið og það var andstaða við þá
og þá kom bara línan frá Ísrael, þetta væru gyðinga ofsóknir og þeir bregðast svona hart við við sáum nú bara RÚV og Vísi held ég taka þetta bara beint upp af sem var merkilegt í ljósi þess að nú voru þessi stóru miðlar úti, þeir fóru nú ekki alveg þessa sömu leið en það var bara beinlínis fjallaðum bara einmitt gyðinga ofsóknir. Það frá Ísrael kemur þessi sterka lína og hún á svo góðan aðgang að megin fjölmiðlum og þeir bregðast alltaf svona hart við gyðingahatur, gyðinga ofsóknir og það þessi eilífi tónn sem maður fær að heyra. Það líka var ekkert það auðvelt að finna eins og ég fann bara á Instagram, ég man ekki hvað hann heitir sem var lögreglustjórinn í Amsterdam sem var að fjalla þetta og talar hvað Maccabi fótboltabullunar voru að gera. Það var ekkert svo auðvelt að googla og finna nóg mikið þetta. Ég hugsaði líka hvort það sé bara þannig að fólk fyrst og fremst ekkert að skoða meira og það kannski það mikið í boði. Það virðist vera svona, það ákveðin upplýsingaóreiða og það slagsíða. Nú veit ég til þess að það var gerð svona, það var gerð könnun á því, það var sérstætt hvaða slagsíða væri í rauninni, hvort það væri slagsíða, hvernig væri fjallað Ísrael annars vegar og Palestínu hins vegar og hvernig orð voru notuð, hvort það væri talað þú veist að deyja og versus að vera drepin. Það hópur núna upp í háskóla sem vera rannsaka. Svo heyrði ég af því í gær. Ég hef ekki séð neitt frá þeim en ég fengi svona smá einsýn og það mjög greinilegt að þarna orðanotkunin í þágu hún hvað getum við sagt, hún hallast að því að gera hlut Ísraels betri. Mér þykir alltaf einhvern veginn varðandi fjölmiðla og sérstaklega í dag þar sem að fjölmiðlar eru reknir í rauninni á traffík, söluvara, að mér þykir það bara vera eitthvað svo hættulegt format á fjölmiðlum að því að þetta snýst að gera eitthvað krassandi, eitthvað neikvætt og þú færð meiri bara umferð með því að fá fólk til þess að rífast og vera með eitthvað af því að þú veist ef það sé eitthvað jákvætt að þú veist það yfirleitt lítil traffík á því. Þetta þarf alltaf að vera eitthvað neginn. Og það gerir svo mikil og var ég að vinna á stóru fjölmiðli og vefmiðli og það gerir svo rík krafa framleiðslu af því að þú þarft eiginlega að vera á undan samskiptamiðlunum. Þannig að þú þarft að vera bara í einhverjum svona gír allan daginn og þú þarft eiginlega bara að taka hluti upp beint. Því að þegar ég byrjaði blaðamennsku þá var það þannig þá var manni kennt að maður þurfi alltaf að vera með eina frumheimild aðra þú veist sem segir heldur ykkur fram aðra önnur svona mótrök og svo eitthvað sem styður heimildina þannig að þú veist þetta er svona eins og þríhyrningur Ég ekki upplifað að það sé þetta nefnilega svolítið horfið og það gefst ekki rými í þetta en það sér maður að fjölmiðlarnir eru svolítið bara þessi sagði þetta þennan og svo næsta frétt og þannig þú veist hægt að svona bara blóðmjólka eitthvað Facebook rifrildi og síðan þú veist kannski eitthvað frétt uppfærð en það ekkert allir sem að lesa það aftur Íslensku miðlunum náttúrulega einhver leyti vorkunn að þeir eru ekki í stöðu til að kafa endilega ofan í einhverjar erlenda fréttir þetta rosalega mikið bara þýtt af Reuters endurbyrt en mér finnst samt svona að því að tala frumheimild, við erum núna með Bísan frá Gaza, við erum með Montage, við erum með fullt af fólki sem á staðnum, sem að segja hvað í gangi og að láta mann vita það sem að gerast, það frumheimild og það einhvern veginn litið alveg fram hjá því að því þetta á netinu, þetta ekki þannig sé blaðamennska eins og við erum vön að sjá hana. Ég geti nú bara sagt frá því ég fór og tók viðtal og ég spurði útvarps fréttastjóra RÚV bara aðeins út í þetta og hann talaði mitt þetta að þau þurfti að reiða sig á Reuters og ég bauð honum hreinlega að koma honum í samband við blaðamenn á Gaza bara beint samband sem gæti unnið efni fyrir RÚV en hann var ekki alveg til í það eða þú veist, þetta var svona það einhvern veginn svona, það eitthvað
það er eins og fjölmiðlar séu svo fastir fyrir. Sko í stóri fjölmiðlum í Bandaríkjunum þar til dæmis bara skipað blaðamönnum sagt sko ekki nota orðið þjóðarmorð, ekki nota orðið hernám, heldur segir þetta og blaðamenn hafa gert sem sagt uppreist gegn þessu, reynt að gera það, en maður sér alveg sko að það sem sagt þungi á þeim sem sagt að þeir eru undir pressu að tala þannig að fólk rauninni sjá ekki þennan nakta sannleika. Það reynt svona potlokk ofan á eitthvað. Einhverjum hagsmuna aðalum. En það alveg Haaretz til dæmis sem ísraelskur fjölmiðl. Það alveg oft þannig að mér finnst þess að þau sé alveg á einhverjum réttum nótum að segja eitthvað frá og eins og þú segir að stjórnvöldin ekki fólkið og maður að fá kannski smá innlit inn á aðra hugmyndir. Ég áskrifandi semst að netútgáfu Haaretz og Haaretz svona eitt af elstu dagblöðum Ísraels og það þannig að ritstjórnin myndum við segja svona tiltölulega frjálslynd en samt mjög margir blaðamenn sem alveg greinlega síonistar en það nægilega margir aðrir eins og Gideon Levi sem að segja aðra sögu og Amira Hass og fleiri sem að segja okkur þau fara á Vesturbakkann og þau fylgjast með og þau að segja og fá að segja það og sem sagt þannig að hluti af sannleikanum hann kemur þó það frá Ísrael. Já, og hann virðist hann kemur sko einhvern veginn svona hann bara svona hreinni og beinni og þú veist eins og að tala þjóðamorð og annað, ég meina nú stendur bara þú veist í Haaretz bara þjóðarmorð og þessi orðir sem að RÚV að veigra sig svona við og aðri fjölmiðlar og vestræn fjölmiðlar veigra sig við að nota þau eru sannarlega notuð af ísraelskum fjölmiðlum og fólki. Já, það líka til dæmis sko þessi mikla saga sem að gekk það að Hamas menn hefðu afhöfðað börn, settu í bakarofna og ég meina Birgir Þórarinsson þingmaður gekk og var allstaðar að segja þessa sögu. Það eru ísraelsk blöð sem að báru þetta tilbaka eftir rannsókn. Ég alltaf bara svo forvitin hvað þau sáu í þessu myndefni, löppuð út og segist það var séð alls konar. Ég hugsa, þau bókstaflega að taka upp tómt rými og segja hér voru börn í bakrofnum. Þetta bara svo styrlað. Nei, það bara sögur. Og þeir sem eru heimildamennir sko, það hópur sem svona hópur sem kemur á vettvang, það sem hafa orðið einhver slys og árásir og þeir sögðu þessar sögur í upphafi og menn löftu það upp en svo bara við nánar rannsókn það komu ljós að þeir voru alltaf ekki að segja satt en þeir höfðu hagsmuni af því til þess að mála upp þessa mynd og hún gekk alveg heiminn og gengur enn sennilega. Já, ég held að kollegi minn Stefán Einar hafi nú bara farið mikinn þetta bara í síðasta þættinum sínum. Já, talaðum ekkert hann. Þú veit ekki aðdóðandi. Ég aðeins lendi í hún. Það nú samt einhverjir fjölmiðlar á Íslandi sem hljóta að nota orðið þessu þjóðamorð, menn ekki heimildin Jú, sko, nú RÚV til varnar, þá hefur svona aðeins verið að lagast þar. Það og ég veit bara fyrir víst að fólk hefur verið mjög duglegt, bara aktivistar, að senda RÚV ábendingar. Bara, heyrðu, hér þurfum við að gera betur, hérna önnur heimild og svona. Fólk farið að vinna, sko, bara sjálfboðavinnu fyrir blaðamenn sem að hafa bara allt og lítinn tíma greinlega. RÚV hefur oft byrst alveg fínar fréttir. Það ekki hægt að segja annað. Sko. Þau hafa ekki verið að ritskoða mjög grimmar fréttir frá Gaza. Það svo líka alveg óháði hvað maður heyrir og hvort að Hamas hafi gert eitthvað eða ekki þá myndi það aldrei réttlæta stríðsklæpi frá hinni hliðinni eða það þjóðamál sem í gangi þannig að maður svona oft, þú veist þetta sér oft stilt fram eins og þetta sé einhvers konar réttlæting en það í sjálfur sér það ekki atriði, sko, það þjóðamál að eiga sér stað núna og Ísrael að fremja það og það bara þá gerir það að aukatriði svolítið hvað var að gerast rétt áður en þjóðamálið hófst. Já, og þetta auðvitað Bandaríkinu einmitt, það
bara núna liggur fyrir að Bandaríkin eiga bara beinan þátt í því sem að gerast á Gaza og í Líbanon og fleiri stöðum og þetta lætur mann spyrja sig alls konar spurningar svona aftur í tíman en haldið þið að í framtíðinni þá þegar við einhvern veginn svona náum að komast yfir þetta tímabil í sögunni og við förum að gera þau upp að við eigum eftir að sniðganga Bandaríkin? Jú, ég held að það verði svona BDS-hreyfing í kringum? Nei, það held ég ekki. Nei, ég hef það stórlega sko, persónulega. Það náttúrulega miklu meiri möguleikar á því að það verði innan Bandaríkjanna uppreist gegn þessu. Það ekki í Ísrael í dag. Það gegn sírt það þjóðfélag af kynþáttahyggju og þessum síónisma sem að telur að þeir hafi sérréttindi og sem eru með þessi bundin í lög. En Bandaríkin eru náttúrulega dýnamískara þjóðfélag og eins og bara oft vitnaði hvað gerist þegar Víetnamstríð stóð sem hæst. Sú hreyfing, hún kom það sterkt út að á endanum þá gátu þeir ekki haldið þessu stríð áfram og það náttúrulega svo lengi sem að hernám Ísraela á Vesturbakkanum og svo á Gaza svo lengi sem að þeir, fólkið í landinu finnur ekki bara fyrir því í buddunni sinni að þá erfitt að fá fólk sem alið upp frá barnæsku í síónismannum að það erfitt að fá það til þess að breyta skoðun en buddan hún býtur í. Já, en þið eruð að vinna í því að fá fólk til þess að breyta skoðun. Þið eru öll hér nú að skipuleggja viðburði sem eru helgina og eftir helgi. Kannski, svo ég byrji bara á þér, Gía, hvað eru þið að gera? Við erum að fara að halda góðgerðatónleika í Tjarnarbíó 8. desember og þar, vildum vera með eitthvað svona smá jólastemningu. Það jólastemningu. Það er útrúlega eitthvað súrt að segja það. Nei, ég meina þetta samt svona, það rosa mikið á jólatónleikum og það einhvern veginn, þeir ganga allir út á að græða rosa mikið af peningum og það frábært að jólin eru rosa búbót fyrir tónlistafólk en við hugsuðum með okkur að svona kannski mest í anda jólana að láta einhvern veginn gott að sér leiða og þess vegna eru við mitt með styrtar tónleika. Já. Og hver koma fram? Já, það meðal annars Páll Óskar, Svala Björgvins og Ellen Kristjánsdóttir. Þetta eru bara stórstjörnur jólana. Þetta er mjög svona maður segi slettið, mjög generous af þeim á þessum tíma árs. Gefa vinnu af því að maður veit að þessi mánuður er alveg ótrúlega mikilvægur fyrir tónlistafólk. Já, þetta er ákveðin vertíð. Já, þetta er vertíð en maður, þú veist, ég veit að þau náttúrulega mörg brenna fyrir þessu málefni. Ég til dæmis alveg rekist á Pál Óskar að syngja með kór fyrir framan ráðuneyti á mótnana. Hann hefur alltaf verið tilbúinn semst að koma. Hann var á tónleikunum í Gamla bíói sem við vorum með í fyrra. Já, og það voru samstöðu tónleikar bara í Háskóla bíó fyrir ekkert svo löngu síðan sem sumir af þessum tónlistamönnum komum fram. Systurnar og foreldrarnir. Já. Systurnar og foreldrarnir. Fjölskyldan. Já, stórfjölskyldan. Það var líka í fyrra ég bað mömmu að gefa mér kaffi í jólagjöf og hún sagði að það hefði verið svo brjálað að gera á Ísland-Palestínu básnum. Það hefði bara verið allt uppselt og bara brjálað að því fólk vildi líka bara kaupa þaðan og mér fannst það svo fallegt og það líka, þetta er kannski það sem við viljum halda í að fólk vill gefa gott af sér og Félagið er sem strekið með annars vegar félagsgjöldum og hins vegar hagnaði af sölu og það bara Þorláksmessusalan sem við erum alltaf með á horninu og Skólavörðustíg og Laugavegi, hún svoleiðis sprakk út í fyrra og við vorum ekki alveg undirbúin. Það myndiðist bara raðir upp eftir Skólavörðustíg. Ég kom að það með því ég trúði ekki einn augum. Og við áttum, það kláraðist eins og segir og svo vorum við á stórfundunum í Háskólabíó 5. í fyrra að þá fylltum við bíóið og vorum með sölu og það bara er allt rifið út og núna erum við framundan er Þorláksmessa og það er framundan fundurinn á mánudaginn og fleiri aðgerðir og við erum búin að held ég að
undirbúa okkur mjög vel. Já. Kannski má nefna, ég verði að gera það því að nú er leikurstjórinn, þannig að staðsetningin Tjarnarbíó er svolítið, já, að mánudagsfundurinn, eða ekki svona talum, og þetta tónleikarnir líka. Já. Svo maður sé að auglýsa það. Já, nei, það er bara gott að koma því að því að það eru ekki öll fyrirtæki og hérna öll svona menningabatterí sem eru tilbúin til þess að hérna veita málstæðnum skjól. Já, en ég get hérna aðeins farið yfir dagskrána á mánudagsfundunum. Já, einmitt, það væri fínt að heyra meira af honum. Það er nefnilega þannig að þar mæta fulltrúar frá stjórnmálaflokkunum og hún Þóra hérna Arnórsdóttir, hún er fundarstjóri og leggur fyrir spurningar sem við höfum verið að safna saman frá fólki fyrir þessa fulltrúa og það eru Framsóknarflokkurinn sendir Ásmund Einar Daðason, Vinstri græn, það er Guðmundur Ingi, Píratar, það eru Þórhildur Sunna, Samfylkingin er Þórunn Sveinbjarnar og Sósíalistaflokkurinn er Karl Héðinn og Viðreisn er Sigmar Guðmundsson. Það vantar Sjálfstæðisflokkin, Miðflokkin og Lýðræðisflokkin. Já, þau svöruðu þau ekki. Og Flokk fólksins er það ekki, vantar hann ekki líka? Flokk fólksins. Já, Flokk fólksins, já. Þetta er svona... Það var merkilegt nokk, sama slagsíða hérna hér í þessum ágæta þætti er Radio Gaza, þessu þáttarbroti já, það voru sömu flokkar, sömu ungliðar, við vorum ungliðana. Svo verður myndbandsávarp frá honum Mats Gilbert lækni sem er búin að vera á Gaza og kom hingað til Íslands, fylgdi Háskólabíó og Greta Gunnarsdóttir sem er yfirmaður sendiskrifstofu UNRWA Palestínahjálparinnar í New York. Hún verður ávarpa fundin í gegnum vídeo. Já, og talandum UNRWA, það er nú eitt mál sem að hérna, við höfum ekki einhvern veginn gert upp þegar Bjarni Ben tekur hérna, bara skrúfar fyrir fjármagn. Já, hann náður reyndar ekki skrúfa fyrir það vegna þess að það var ekki neitt í pípunum, en það átti að fara í pípunum. Nei, það stóð til, en það er einmitt að því að við vorum að tala um svona, þú veist, að sína ábyrgð og hérna leiðrétta og allt þetta, þá er þetta eitthvað sem að hefur ekki verið. En að hlaupa svona upp eins og ríkisstjórnir gerðu og Bandaríkisstjórnir eru ekki ennþá byrjuð aftur að borga til UNRWA, ég held ekki, að það náttúrulega sýnir þessa afstöðu eins og Bjarni Ben, hann stígur hérna fram og vill bara í krafti einhverjar sögursagna frá Ísraels her sem er náttúrulega síðasta heimildin sem þú treystir á og þá, þannig að viljin er þetta til staðar að vinna má segja skemmdarverk en það lukkaðist ekki. Svo við víkjum okkur aftur að fundinum, húsið opið öllum, köfum að miða? Nei, þetta er bara opið hús. Opið hús og það er hægt að spyrja þennan fulltrúa? Já, það er fyrirfram spurningar en ég hugsa verði nú leiðar spurningar og svar úr sal, segi og einhver tónlistaratriði. Já. Ég er ekki alveg sá sem er mest í að skipuleggja það. Já, merkilegt nokkuð veit ég heldur ekki hvaða tónlistaratriði en já, það eru 180 sæti og húsið er opið og bara hægt að koma. Er ekki sitt í stígunum líka? Jú. Já, tónleikarnir má taka börn? Ég hugsa það er samt aldrei kannski seint fyrir börn, ég veit það. Já, þeir eru klukkan 8. Ég myndi að segja úlingar er alveg klálega. Eða börn sem fara seint að sofa. Já, svo mitt bara. Já. Börn sem eru bjömanneski. Björn unglingar. Ég þekki bjöbörn. Já, það hérna kannski talandi börn, þá ert þú nú að vinna svolítið með börnum. Já, ég sem sagt var nú að hætta á leikskóla eftir 3 ár sko, en búin að vera þar og er núna helgina að halda sem sagt svona tónlistarsmiðju fyrir börn á Lemmi í Austurstræti sem er bara opinn öllum á sunnudaginn næstkomandi. Já, það er mjög cool rockbar. Já, þetta er svona alvöru dive stemning sko. Já, er það barnvænt? Já, það er fiskabúrðana og kókopöfs og það var candyfloss og það eru spilakassar, svona gamlir arcade. Þetta er smá alveg svona leikvöllur sko og verður þarna í garðinum og þar sem að krakka fá tækifæri til þess að koma og bara prófa og mér finnst svo mikilvægt einhvern veginn að
bara reyna að kveikja áhuga fyrst og fremst, að því að nú þú veist, var ég eitthvað í tónlistskóla og svona, en og var einhvern veginn að kenna trommur og svona, og ég einhvern veginn með svo litla fræði að mér finnst baku mig eitthvað svona klassíska, en fór bara að gera, og mér finnst svo mikilvægt einhvern veginn að einblína oft ekki á eitthvað mikið brjóta reglur, bara gerða það sem að þér þykir flott, að því að það skiptir engu máli ef að barnið hættir næsta vetur. Þannig að, og mér finnst líka bara svo mikilvægt í einhvern veginn heimi þar sem að við búum í svo eldfimu samfélagi, og mér finnst eitthvað svona einstaklingsframtak gagnvart samfélaginu svo mikilvægt, og að búa til eitthvað þar sem að það snýst að gera eitthvað skemmtilegt og fallegt fyrir náungan frekar en að vera alltaf í einhverjum leðjuslag, og mér finnst þetta einhvern veginn samfélagsmiðla dæmi, þetta snýst allt tvístrun, snýst allt einhverja polariseringu, við erum aldrei að tala saman fyrir utan, við upplifum eins og við segjum að tala saman, en mér finnst og tölum kannski svona svolítið yfir börnunum okkar og bara yfir hvora öðru í rauninni sem að einmitt hefur komið í ljós að eru ekki alveg jafn glöð og þau ætti að vera. Og mér þykir það bara svolítið sorglegt, og mér finnst einhvern veginn mikilvægt að miða á fallegra samfélag í rauninni, bara í grunninn, og það tónlistin náttúrulega góður ísbrjótur, gera eitthvað skapandi, og því mér þykir líka öll sköpun vera bara æfing í sjálfstæðri hugsun í rauninni, af því að hvað finnst mér, og fær fólk kannski til þess að kann eitthvað sem að hefði ekki gert annars. Opna hugan, prófa nýja hluti. Lærið þið á hljóðfæri sem börn? Nei, ég lærði sem unglingur. Já, það þrúandi þögn. Það er enginn tilbúin að vikna. Ég lærði blokkflautu. Ég kann eitt jólalag og blokkflautu. Það var rosalega flott hjá mér. Kemur fram á jólatónleikunum. Það að koma Ég skal koma fram á jólatónleikunum. Einu sinni á ári kemur Marja fram. Ok, loforð. Já, það er fyrsta. Má ég auglýsa meira? Já, hvort þú mátt. Hér erum við bara með open mic. 28. nóvember, þá verður atburður sem við köllum matur og menning, og við erum búin að halda hann nokkrum sinnum, við erum að sleppa hann reynda í COVID-inu. Það er sem sagt að þá er það palestínskur matur sem að fólk getur keypt sig inn og smakkað. Besti matur í heimi. Mjög góður matur, og það er sem ég segi, það verður 28. en staðsetningin er ekki alveg klár vegna þess að við vorum búin að finna stað, en hann reyndist ekki nógu vel útbúinn, og svo viljum við að minnstakosti að koma svona 100 manns í sæti minnstakosti. Og eru svona margir sem mæta? 100 manns? Það seldist upp síðast, það komst ekki um 80 í salin. Vá, æðislegt. Þannig að það er atburður sem að menn ættu að... Og þetta var hvenær segirðu? 28. Já. Það er bara næsta vika. Það er ekki komið nánara, það er ekki bara að auglýsa þetta. Það er þetta að fylgjast með. Þurfum við þá einhvers konar eldhús stort? Já, það er nefnilega, við fundum stað sem er með öllu, sko. Það er hinn staðurinn sem við vorum búin að, sem er mjög fínn, kólaportið. En það er ekkit þar, við þurfum að koma með svo mikið að það bara hefði orðið stór biti. Og svo ætla ég að auglýsa það, sko, nú er blaðið Frjáls Palestína það fór í prentur í morgun. Til hamingju. Já, til hamingju. Það kemur út semst einu svona ári, því miður kom ekki út í fyrra því það var svo mikið að gera út af því ástandi sem var það. Það var bara, náði ekki. Og það er sneisa fullt af mjög áhugaverðu efni. Og eins og ég segi, ef þú vilt kynna þér. Já, þetta er bara dæmi, sko. Lyftaði upp. Og flotta myndina Júlíu. Já, myndina Júlíu er hérna í forgrunni, segi. Hún er nú aðeins búin að bæta við hana. Já, það komið hérna, það er svo, hún var svo breið, það er næst ekki. Já, einmitt. Það sem hún hérna svona vekur máls á hérna myrtum blaðamönnum sem er náttúrulega og það átti að vera sem sagt við vorum að reyna að fá blaðamannafélagi til samstarfs en þeir treystu sér ekki til þess og það kannski út frá svona pólitísku ástandi kannski hægt að segja að það sé skiljanlegt að þeir vilja ekki taka þátt í
atburði sem skipulegar aðilum sem umdeildir eins og félagið náttúrulega þó að sé nú reyndar 73% Íslendinga sem að styðja Palestínu og ekki nema 9,5% sem styður Ísrael, þannig að það er mjög óvenjulegt, það er sennilega ekki land í allir Evrópu sem að getur státað þessu ástandi, en það er allavega að þeir sem sagt það var ekki af þeirri aðgerð. Nei, ég veit til þess, þekki suma persónulega sem að sögðu sig úr félaginu í kjölfarið. Það er auðvitað, fólki þykir erfitt að vera í hagsmunafélagi sem að gætir ekki hagsmuna allra í sömu stétt. Þetta er náttúrulega rosalegt mál að það var bara þessi fjöldamorð á blaðamönnum og fólki sem starfar í heilsugæslu. Þetta er markvisst. Þetta er bara hlutur sem að menn standa frammi fyrir sem hefur bara ekki gerst áður. Það er aldrei gerst. Þetta er bara... Og heldur áfram. Já. Og allt þetta, þessi læknar og hjúkrunarfólk sem þeir eru búin að drepa, þetta er alveg... segir semst okkur hvað er að gerast. Hver tilgangur það er að eyðileggja, gera Gaza óbyggilegt. Koma þessu fólki sem að þessum rúmum 2 milljónum helst eitthvað annað eða króað af út í ykkur hodni og hérna það er eins og heimurinn ætla ekki að bregðast við því. Nei, það er eins og heimurinn ætla ekki að bregðast við. Heimurinn sé einhvern veginn svona að reyna alltaf eitthvað svona aðeins en aldrei nóg. Ég meina það, þú veist, einfaldast, maður hefði séð fyrir sér og ég hugsa bara, ég meina nú hef ég verið meðvituð málefni Palestínu í mun lengri tíma en ár, en fyrir ári síðan þá má svolítið segja að fótunum hafi verið kippt undan okkur og því að þessi hlutir sem að við trúðum að myndu grípa okkur eða grípa bara bræður okkur og systur á jörðinni sko, ef að eitthvað hryllilegt kæmi upp á þetta bara er eitthvað kerfi sem að virkar ekki. Við erum alltaf 2 dæmi hérna, við höfum Vestmannaeyjagosið og Grindavík þar sem að alltaf bara gengið í málin vegna þess að það er fólk í húfi og þeirra líf. Þannig að er hægt að slátra fólki í stórum stíl og þeir sem að geta bröðist við gera það ekki. Nei, og þeir aðeins og þeir hafi líka sko markvisst bara reynt að gera öfugt. Nú veit ég að þú dælir vopnum til þessum að drepa fólk. Akkurat. Þá ertu náttúrulega ekki að taka rétta afstöðu. Og svo er það líka bara okkar eigin stjórnvöld sem að eru núna búin að þrengja og útlendingalögin, þau eru búin að taka Palestínufólk úr forgangi fyrir fjölskyldusameiningar. Það hefur ekki komið kvóta fólk hingað frá þessum heimsluta síðan hvað 2008. Já, 2008. Það kom hingað konur sem fóru á Akranes. Já, bara, en ég skil ekki hvers vegna við getum ekki stutt kæruna frá Suður Afríku. Það myndist það eitthvað svona ákveðið lágmark, alveg óháð því hvað þú ert til í að leggja fram að peningum eða taka móti fólki, en ég meina þetta er svona, já, ég meina styðja ekki að máli færi þá allavega í þá þú veist, lögfræðilegu farvegi sem er til alþjóðlega. Finnst það var eitthvað sem næsta ríkisstjórn gæti kannski gert. Það er svolítið skakt líka svona í ljósi þess að við erum bara með fyrir ríkjum til þess að viðurkenna Palestínu sem ríki. Já, fyrsta Vestur-Evrópuríkið sem 2011 og svo er annað sko að það hefur verið umræða í sambandi við viðskiptaþvinganir og mögulega þáttöku í að kæru Suður Afríku að þá stjórnmálamenn segja ef við getum fengið Norðurlöndin með okkur. Það er eins og Ísland hafi ekki sjálfstæða aðþarna getið í þessu. Þó svo að 2011 þá gerist þetta að Ísland brýtur blað. Og síðan hafa nokkur ríki fylgt eftir. Það er eitthvað 4-5 Evrópuríki sem búin að ganga sömu braut. Til dæmis Spánn og Svíþjóður og Noregur Írland. Og við erum alltaf að klappa okkur á baki fyrir það að hafa einhvern tímann einu sinni viðurkennt sjálfstæði Eistlands, Lettlands og Litáen á undan öðrum Evrópuþjóðum sko. Það og lifum mjög lengi á þeirri fornu fræði sko. Það er Íslandsstræti
í Litáen eða Íslands torg og í öllu þessum þremur löndum. Já, ég sitti við Íslands torg. Og Jerúsalem Íslands stræti, en það út af því að Ísland studdi tilurð Ísraels. Já, við erum mjög duglega að viðurkenna sjálfstæði, sko. Já, það er okkar stein. En svo bara þegar svo gerum við lítið fyrir fólk eftir það. En ég meina í heimi, sko, maður heyrði oft tala það í sambandi við Úkraínustríð og okkur við ættum að vera stið við Úkraínu náttúrulega það í heimi þar sem að þeir sterku geta vaðið yfir þá sem eru minni þá eiga lönd eins og Ísland voðalítinn sen sko og við reiðum okkur rosalega mikið á það að þetta alþjóðakerfi virki skilur því ég menna á 19. öld þá hefðu þorskastríðið náttúrulega bara farið þannig að Bretar hefðu bara plaffað okkur niður með sínum sjóherr og málið hefði voru sögunni en við reiðum okkur á það í dag að það séu svona alþjóðalög virt og alþjóðasamningar virtir. Það er hún utanríkisráðherrann hvað heitir hún? Þórdís Kolbrún. Já, Þórdís Kolbrún með langa nafnið. Já, hún er búin að segja alveg syngt og heilagt í alls konar bæði hér að heima og annar staðar að lítið land eins og Ísland verður að reiða sig á það að alþjóðalög og alþjóðasamningar haldi. Það er alveg rétt hjá henni. Já, bara hálf rétt, en svo þegar það kemur til kastana og þú þarfst að gera eitthvað til þess að framfylgja því að þessi lög séu virt og þessi sáttmálar, þá gerir ríkisstjórnin ekki neitt. Nei, það virðist ekki, það er ekki sama hver er. Nú sá ég aktivista, gjörning við Ráðhúsið, svo nú reynda bara myndir að þessi gær. Þar sem að það fóru nokkru skelegir trúðar og tóku á bakvið Ráðhús Reykjavíkur eru tveir Úkrænufánar sem blakta þar við hún bara betur í framann og þessum ágætu trúðum fannst vanta palestinska fánan og ég meina ég veit til þess að þetta hefur verið rætt í borgarstjórn, þetta hefur verið tekið fyrir Sanna sósíalistaflokknum, hún lagði fram ályktunum að þetta er gert bara fyrir ári síðan. Það hefur ekkert gerst hins vegar, en trúðnir fóru og tóku niður með mikilli virðingu einn Úkrænufána og settu palestinskan í leiðinni upp í staðinn. Þetta fekk ekki vera lengur uppi en 5 mínútur. Hvers vegna haldið þið að þú veist, okkar stjórnvöld bara og ég meina og borgin sem hefur verið alveg leiðandi í alls konar mannréttindabaráttum sko og staðið sér vel í eins og málefnum hinsegin fólks og Úkraínu. Hvers vegna ætli þessi bara þú veist þessi hverju eru þau svona rök? Hafið heyrt einhvern rökstuðning frá borginni? Af hverju Úkraínufáninn er uppi en ekki Palestínufáninn? Ég veit að trúðarnir sögðu að þau held að þetta væri fyrir stríðshrjáð lönd þannig það hefði verið gott að bara taka og skilja trúðarna og bara skella fáninu upp en það er engin ás. Já, ég ætla kannski bara að taka fram svo þessi skýrt að trúðarnir voru ekki okkar vegum. Það er oft trúðar inn í Tjarnarbíó og trúðarleikar og svona sko og þó að við kannski könnustum sem á trúðunum þá voru þetta ekki trúðar á okkar vegum en eins vegar get ég sagt það að ég hef skrifað borginni og óskað eftir því allavega að þann 8. des þegar sko jólatónleikarnir fara fram það hef ég beðið það að á þeim degi fari Palestínufáninn upp og rökstudda með því að það sé nú oft í tengslu við listahátíðir eða sérstakar viðburði settur upp fánar, þannig ég óskaði eftir því svona fyrir okkar hönd að fá þann fána. Ég reynda fekk bara eiginlega alveg strax svar og bara borgarritari skrifaði mér og þakkaði mig fyrir að hafa sendin erindi með svona góðum fyrirvara og þetta er allavega tekið til skoðunar og ég er mjög bjartsýnn á það að þið getið séð af einum sunnudegi. Annars ringir bara í trúðana. Já, ringir bara í trúðana. Nei, þeir eru ekki á mínum vegum. Ég þekki þá. Ég skal láta að fá númerið. Já. En mér skilst að þessi líka bara brota á fánulögum að hafa ekki íslenska fánan við hliðin á Ráðhúsinu, bara svo það sinni. Já. Það er kannski hægt að vera það er 2 stangir á það.
Ég held þessi 3. Nei, það er bara 2 þarna megin. Er bara 2. Já, svo er svolítið margar svona einmitt á brúnni. Það eru alveg tómar. Já, þar voru settur upp palestínufánar. Já. Það var einn aksjón. Að víða flaggað, í Ólifi. Fólk verður rosalega pirrað þegar það er gert. Já. En hver eru rök borgarinnar að vera ekki uppi með palestínska fána? Hafið þið heyrt einhver rök frá þeim? Ég segi bara að þetta þurfa að fara einhverja leiðir sko. Það þarf að taka þetta fyrir á borgarstjórnarfundi. Það er einmitt það sem að Er þessi hafnað einhver staðar? Já, þessi var þegar Sanna lagði fram þessa ályktun fyrir ári síðan og hún hefur gert það nokkru sinnum sko, síðar þá hefur þessu verið vísa frá yfirleitt bara, og það verðist ekki fylgja því neitt rökstuðningur, þetta sé bara ekki tímabært eða eitthvað svoleiðis. En þessi mannréttindi eru samt svo áhugaverð. Ég á bald sem er í svona réttindar ráðskóla. Það var gert rosalega mikið fyrir Úkraínu og bara allir mjög sátti við það. Svo kemur bara algjörð þögn. Og þetta er því vorum að tala um börn, þetta er mjög stressandi fyrir krakka að sjá þetta. Já, þau greina ekki á milli. Nei, og af hverju þetta landa af hverju ekki hitt og svo eru vinir mínir frá einhverju landi lítið út og svo þessu sem eru þetta er rosa mikilvægt að við tökum líka þetta samtal. Þú veist, af hverju bara fyrir krakka, bara fyrir fólk almennt, af hverju svona mikill mismunur sem veist, ég sé það sem náttúrulega bara rasisma og hagsmunir. Það var mjög flott aðgerð í Hagaskóla. Þau söfnuðu vel á aðra milljón þeir söfnuðu 3 milljónum og helmingurinn fór til fallastrengs og helmingurinn fór til barnanna á Gaza. Það voru krakkarnir sem gerðu. Það voru krakkarnir sem völdu krakkarnir sem að þú ætlar að vera að bútkampa næsta helgi. Ég var bara að fyndi að segja frá því að ég var einmitt í ferð með elstu krakkarnir í leikskólanum mínum í Alþingishúsi þegar að þessi mótmæli úr Hagaskóla voru í gangi. Þannig að þetta var áhugaverður dagur sko. Hvernig fannst þeim að sjá svona stóru krakkana? Þau voru kannski ekkert allt of vör við þetta sko. En þannig að kannski kom ekki mikið spurningum þá sko, en ég held að þetta hafi nú áhrif á þau sko. En þú svona sem fagmaður. Fagmaður, já. Ég er nú ekki með kennarréttindi eða eitthvað þannig bara svo við höfum það á hreinu. En fagmaður einhver síður. Hvernig myndur þú tækla svona samtali eins og Gíja var að tala um Gagnvart börnum. Þetta ég veit ekki alveg, nú á ég ekki sjálfur börn sko, því ég held að þetta sé líka svolítið svolítið mikið í kringu börn. Já, en sem sagt kannski umræða heima fyrir og líka skiluru í menntastofnunum okkar er náttúrulega, þú veist, menntastofnunir snúa orðræða þar fer að mestuleyti fram varðandi einmitt bara samstöðu sem sagt með þeim sem að minna mega sín og bara almennt þetta, þú veist, mér finnst þetta bara í grunninn alltaf vera, þetta er svo mikið svona grundvallar dót, skilur við erum að kenna þetta í leikskóla, þú veist, þetta er undirstaða samfélags, að við búum saman í þessum heimi og við eigum öll að njóta sömu réttinda. Þú veist, þetta er svo borðleikjandi að þú veist, mér þykir þetta bara alltaf vera svo ótrúlegt að við séum komin hingað og þú veist, í upplýstu samfélagi, þú veist, það er þessi upplýsinga áreiða vissulega og þú veist, og við búum í einhverjum heimi þar sem að er komin með eitthvað samfélagsmiðla sem er unglingur, skilur þú veist, það er ekkert lengra síðan, við erum ennþá að læra inn á þetta batteri, bara hvernig við hagræðum okkar samfélagi með þennan nýja veruleika og síðan náttúrulega tæknin alltaf að þróast og ennþá meira og það er einhvern veginn hættan að það er þetta hagsmunafólk sem að heldur utan að þetta og varðveitir þetta að því að það meika sens fyrir þau og þetta sama, þú veist, og hvernig við útskýrum það fyrir börnum ég veit ekki að lífið sé ósakert og þú veist eitthvað, ég veit ekki, þú veist, mér finnst einhvern veginn mikilvægara bara að reyna þá einhvern veginn að miða á framtíðina með bjartara viðhorfi, skilurðu, og búa til einhvers konar grunn þar sem að það getur blómstra en þú veist ekki í stað þess að það sé drepið. Þetta dreymdi menn eftir heimsstyrjöldina síðustu og sáttmáli Sameinuðu þjóðanna, hann byrjar á þessum orðum að allir eigi að búa við
réttindi, mannréttindi og lífsákomu. Það bara fyrstu setningar þeirra þeim. Og mér þykir líka áhugavert að því ég velti stundum svona fyrir mér eins og bara, þú veist, 1960 og það var allt svo, fólk var svo bjartsýnt einhvern veginn á framhaldi því að við vorum að, einhvern veginn, heimurum var að koma úr þessu styrjöld, mikið að tækniframförum, allt einhvern veginn að gerast á meðan núna maður bara vellega að loka augunleiku við en maður veit ekkert hvað maður er að gera. Sem einstaklingur annað en bara að reyna að nýta rödd sína, skiljum. Þannig að ég veit ekki. Já, bara hvað, ég bara hringi. Já, ég veit það er ekki og trúðu mér, ég fer svo margar hringi með svo mörgum hérna við þetta borð og við auðvitað hefum við þetta hringborð já, og það er einhvern veginn aldrei neinn lausn en jú, lausnin samt sem áður þarna bara að mannréttindi séu virt að allir fái að lifa við fyrir og njóti sömu réttinda allt fólk. Bara basic. Þú veist, það er alltaf einhvern veginn hérna, ég er bara þú veist, það er hringi og þú veist eins og ég vakna við útvarpi á morgnana og mér þykir það alltaf ógeðslega næs eitthvað svona að vakna við eitthvað svona tal eitthvað svona og svona sólarljósklukku þanga til að maður svona vakna nægilega til þess að klukka hvað þau eru að tala af því að það er alltaf það bara þetta sama þú veist, þetta bara það ljóta sem maður gerast í heiminum og maður er bara ég veit ekki hvort það sé holdt fyrir mann eða ekki. En ég held samt á einhverju tímpúti mun sagan bara að segja þú veist að það mun koma einhvers konar doomsday eða svona ekki doomsday svona hvað er það? Já, svona eins og uppgjör. Við náttúrulega hérna hljómsveitin mín Selefs keppti þarna í söngkeppni með þeim með doomsday dancing þú veist alveg rétt. Og það snýr einmitt viðfangsefni snýr einmitt að þessu að maður er einhvern veginn sko eitthvað það lína frá bróður minni sem eitthvað dance floor is sickening babe but I ain't got another solution þú sem bara þú veist að snýst einhvern veginn að bara brotna ekki gjörsamlega saman að maður nái einhvern veginn að standa og bara og þá berjast einhvern veginn að maður stundum þarf einhverja útrás á öðrum vinklum af því að þetta verður yfirþyrmandi. Og það verður ykkur tímpunktur þar sem það kemur allt í ljós og það verða þættir og bíómyndir og við segjum öll ég vissi þetta og það er bara líka mikilvægt að maður standi einhvern veginn og fatta með sem það er merkilegt sko að þegar það er verið að bralla með að koma Ísrael á koppinn hjá Sameinuðu þjóðunum þá er fullt af mönnum í utanríkisþjónustu Bandaríkjanna sem segja þetta verður nú aldeilis slæmur hlutur þetta mun ekki leiða til neins nema ófarnaðar og þeir bara skrifa skýrslu og þeir segja frá svo CIA, leyniþjónustan, hún segir ekki samþykkja stofnun trúaríkis þarna á landi í rauninni annara. Nú síðan, bara þetta mörgum árum seinna þá sjáum við alltaf að ástandi er alltaf vestna og það er náttúrulega til byrjunin strax eftir heimsstyrjöldina og það náttúrulega eru gyðingar með rosalega mikla samúð en hún sem sagt leiðir meðal annars til þess að þetta lendir á saklausu fólki og það er það sem við erum að sjá í dag en varðandi bjartsýni þá hef ég alltaf verið voðalega bjartsýn en ég reyna líka að vera svona hugsa einhverjum skynsemisnótum og ég held ekki að ég er nú að vera 80 ára gamall að maður ná að sjá þetta mál leysast nema að eins og ég segi það eru öfl í Ísrael sko sem gætu leyst úr læðingi vegna þess að það er mjög dýrt fyrir að það standi í þessu og það gæti komið að því sem ég var að segja á þann að það ástand kæmi upp að fólki í landinu fyndi svo mikið fyrir þessu að það væri ekki forsvaranlegt að halda áfram þessu hernáminu og þessari kúun og þessum drápum en það er spurning sko meðan við höfum Bandaríkjunum sérstaklega við erum að fá Trump að þá erum við mögulega þá er kannski eru reglurnar að breytast. Þú veist að minna mig á það aftur maður. Ok, á bjartsýnisnótum þá eru nú margir sem að vilja meina að þetta kannski þó að það verði ljótt þá muni það ganga hraðar fyrir sig með Trump við stjórnvölinn. Eins og við segjum meðan að Palestínumenn gefast ekki upp það gefast við ekki upp og á þessum orðum skulum við bara loka borðinu hér í kvöld. Takk fyrir. Takk fyrir komuna Gíja Sara, Snæbjörn, Hjálmtýr og Valli.
þið eruð frábæri gestir, alltaf velkomin að Rauðaborðinu og við þökkum fyrir okkur í kvöld og sjáum ykkur bara strax aftur á morgun og ég vil líka minna okkar góður hlustendur og áhorfendur á að á vefsíðunni samstöðin.is er hnappur þar sem hægt að koma í áskrift og er slíkt vel þegið auðvitað en líka til þess að við getum haldið þessi góða verkefni hér áfram og náð til breiðari og stærri hóps en takk fyrir okkur í kvöld. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.